Эн доҕотторуҥ маҥнайгы төгүлэ бастакыта. Түүн үөһэ лаппа ааста быһыылаах. Хаҥас диэки соҕуруокка кэтэҕэр дьукаахтар утуйан муннулара тыаһаабыта ыраатта. Көмүлүөк оһох уота дьайҕаран барда. Балаҕан иһэ уу чуумпу. Арай аһыыр остуолга иһит сууйа турар Өкүлүүн эмээхсин кэтэҕириин ороҥҥо сытар уолун Иван диэки көрөн кэбиһэ-кэбиһэ дөрүн-дөрүн үөһээ тыынара иһиллэр. Иван Барахсанов утуйаары хараҕын быһа симэ сатыыр да уута кэлэн быстыбат. Кини бу төрөөбүт балаҕанын оһоҕун сылааһыгар иттибэтэҕэ, бу сыттыкка тэллэххэ сыппатаҕа төрдүс сыла. Төрдүс сыла буолла кинини педучилищены бүтэрбит уолчааны атырдьах ыйын чаҕылхай сарсыардатыгар аҕалаах ийэтэ тэлгэһэлэригэр тахсан ыраах айаҥҥа таара хаалбыттара. Иван Токо Токо оройуонугар икки сыл учууталлаабыта, онтон сэрии буоллаҕын сайын армияҕа ыҥырыллыбыта. Кини аан маҥнай Москва таһынааҕы сэриигэ сылдьыбыта. Онно кини чааһа кыргыһыы кырыктааҕа буола турдаҕына тиийбитэ. Ол тиийэн кини столица аттыгар фашистар сэриилэрин урусхаллааһыҥҥа уонна арҕаа утаарыыга сылдьыспыта. 1942 сыл күһүнүгэр Иваннаах дивизияларын Сталинградка бырахпыттара, балаҕан ыйын ытыс таһынар ыас хараҥа түүнүгэр Волганы туораабыттара. Улуу өрүс хараара будулуйар урсуна сэрии уотуттан күнүскү курдук сандаара олороро. Транспортнай борокуот тула өттүгэр буомбалар, снарядтар түһэн эстэннэр, уу фонтаннара мотуордар тыастарынан орулуур халлааҥҥа өр оргуйан тахсаллара. Сол түүнтэн бааһырар күнүгэр диэри Иван түптээн утуйа олоро түспэккэ быыстала суох кыргыһыы үөһүгэр сылдьыбыта. Дьиҥэр өрүс уҥа биэрэгэр тыыл диэн суоҕа Куорат бүтүннүүтэ инники кирбиэтэ. Онно хас биирдии дьиэ, хас биирдии хос, хас биирдии метр сир иһин үгүс хаан тохторо. Иван взвода түөрт түүннээх күн кыргыһан, фашистартан үс мэндиэмэннээх үлтүрүйбүт дьиэни былдьаан ылбыта. Өстөөхтөр абатыйан ол дьиэ үрдүгэр тыһыынчанан тонна буомбаны, снаряды, минаны саба куппуттара. Ол үлүгэртэн биир даҕаны тыынар тыыннаах ордон хаалыа суоҕун курдуга. Фашистар да ол курдук саныыр быһыылаахтара танкаларыгар хаххалатан саба сырсан киирэллэрэ оччоҕо дьэ күөрэ-лаҥкы түспүт таастара эмискэ самнарыылаах уотунан уһуура түһэллэрэ. Иван саллааттара ол күннэргэ фашистар төһө төһө атаакаларын төттөрү охсубуттара эбитэ буолла. Күнтэн күн балаһыанньа ордук кытаатан испитэ. Дьиэни былдьан былдьаппыттарыттан ылата фашистар ордук кэрээннэриттэн тахсыбыттара. Бу күн кинилэр Иван взводун хайаан да суох оҥорорго, дьиэни төттөрү ыларга быһаарыммыттар быһыылааҕа. Биир атаака төттөрү охсулуннаҕына, ол кэнниттэн даҕаспытынан атаака иккис долгуна саба халыйан кэлэрэ. Онтон үһүс, төрдүс, онус Киэһэлик өстөөх саллааттара субу ыкса чугаһаабыттара. Кинилэр өлөллөрүн тиллэллэрин кэрэйбэккэ, иирбит курдук хабарҕаларын муҥунан хаһыытаһа-хаһыытаһа, сирэйэ-хараҕа суох иннилэрин диэки кэлэн испиттэрэ. Ыксал тирээбитэ, мүччүргэннээх мүнүүтэлэр буолбуттара. Маннык түгэҥҥэ сөптөөх быһаарыныыны түргэнник ылына охсор наада этэ. Иван эмискэ автоматын өрө ууммутунан хаххатыттан ойон туран «Миигин батыһыҥ, атаакаҕа!» диэн хаһытаабытынан өстөөхтөргө утары ыстаммыта. Кини кэннин хайыһан да көрбөтөҕө. Кини бэйэтин байыастарыгар эрэлэ ол курдук күүстээх, ол курдук бигэ этэ. Кини алҕаһаабатаҕа. Аҕыйах хаамыынан хаамыыны атыллаатын кытта кэннигэр уонунан куоластар суостаах «Ураа!» хаһыылара дуорайбыта. Ол кэмҥэ эмискэ Иван уҥа түһэ ньир гына түспүтэ. Доҕотторо фашистары төттөрү үүрэн баран таас үлтүркэйдэрин быыһыттан командирдарын булан сир аннынааҕы мэндиэмэҥҥэ көтөҕөн киллэрбиттэрэ. Тымныы цементнэй муостаҕа көхсүн даҕайаат Иван өйдөнө түспүтэ. «Хайаатыгыт?» диэн ыйыппыта кини хараҕын аһаат. «Үүрдүбүт, табаарыс лейтенант, кыһаллыма, тыыннаахпыт тухары манна фашист атаҕа үктэниэ суоҕа». Иван байыастарыттан истибит тиһэх тыллара итилэр этэ. Кини эмиэ өйүн сүтэрэн кэбиспитэ. Төһө элбэх бириэмэ ааспыта эбитэ буолла, Иван биирдэ хараҕын көрө түспүтэ прожектордар ураҕас уоттарынан быһыта курбууламмыт аһаҕас халлаан анныгар сытара. Тула өттүгэр сэрии тыаһа, ууһа ньиргийэн олороро. Иван маҥнай утаа тугун-ханныгын кыайан өйдөөбөтөҕө. Тоҕо манна сытабыный? Туох-туох буолла этэй? Онтон дьэ өйдөөн кэлбитэ, тиһэх хардары атаакаҕа киирбитин, онно бааһырбытын. Ол сытан Иван аттыгар сылайбыт, аҕылаабыт киһи тыынан сурдургуурун истибитэ. Кимҥиний диэбитинэн кини сэрэх хоту салгыны харбаабыта, илиитэ пилоткалаах хойуу уһун баттахтаах төбөҕө иҥнэ түспүтэ. «Катябын, санитаркабын» диэн хардарбыта нарын бобуллаҕас куолас. Ханна баарбытый? Мин эйигин полковой чаас санчааска таһааран иһэбин. Аргыый саҥарыма, өстөөхтөр чугас бааллар. Иван пистолетын туппутунан ойон туруох киһилии эмискэ өндөс гыммытын уонна сонно тута алдьархайдаах ыарыыттан туймаарыйан тэлгэнэн сытар плащ палаткатыгар сэниэтэ суох түспүтэ. Кини нөҥүө күнүгэр өрүс уҥуор лазаретка сытан эрэ өйдөммүтэ. Ол санитарка Катя кинини хайдах санчааска тиэрдибитин, Волганы хаһан хайдах туораабытын, түөһүн тыҥатын курдаттаан баран ойоҕоһун уҥуоҕар иҥнибит булдьаны лазаретка хайдах операциялаан ылбыттарын букатын даҕаны билбэт этэ. Аҕыйах хонон баран Иваны ыраах тыылга Куйбышев куоракка эвакуациялаабыттара. Госпитальга биир палаатаҕа сытааччылар Иваны армияҕа сулууспалаан бүппүт киһинэн ааҕаллара. Инники олох туһунан кэпсэтии буоллар эрэ кинини кытта эн дойдугар бараҥҥын диэн саҕалаан кэпсэтэллэрэ. Иван буоллаҕына өһөспүт курдук биир кэм мин чааспар төнүннэхпинэ диирэ. Онуоха табаарыстара сонньуйалларын көрө-көрө кини иһигэр кыһыйа саныыра. Эн Тыҥа тэһэҕэс киһи армияҕа наадаҥ суох диир буоллахтара, бэйи, көрүөхпүт. Иван үтүөрэн госпитальтан тахсар күнэ кэлбитэ. Бу күн кини медицинскэй комиссияҕа көрдөрүөхтээх этэ. Онно кини дьылҕата быһаарыллыахтааҕа. Хайдах эмэ адьас муус өлүөр киһи курдук көстүбүт киһи дии саныы-саныы Иван комиссия хоһугар сыыдамнык туттан киирбитэ. Напрасно, напрасно дии тоһуйбута хаччахай төбөлөөх, барчыстыбыт сирэйдээх кылаабынай врач уонна Иван ыарыытын историята суруллубут кумааҕытын илиитин таһынан киэр илгэн баран ачыкытын үрдүнэн эҕэлээхтик көрүтэлээбитэ. Лейтенант Барахсанов, чэ, төһө да хоодуоттук тутта сатаа, син биир чааска төннүөҥ суоҕа. Хайдах? Иван соһуйан саҥаллайа түспүтэ. Очень просто. Доруобуйаҥ сөбө суох, диэн баран кылаабынай быраас сөмүйэтинэн уҥа түһэн баттаабыта. Өскөтүн строевойга олох сөбө суох буоллахпына мин саатар штабной үлэҕэ туһалаах буолуом этэ. Иван ууга тимирин эрэр киһи оттон тутуһарыныы ыксаан соччо сөбүлээбэт да үлэтигэр анатарга бэлэм этэ. Баҕардар штаб да үлэтэ буоллун, төһөтүн да иһин фронт буоллаа дии. Сатаннаҕына онтон строевойга да барар дөбөҥө чахчы. Ханныгын да иһин мин офицер буоллаҕым дии. Суох, суох, врач төбөтүн быһылгы истибитэ. Табаарыс военврач первого ранга мин эн саныырыҥ курдук ыарыһах буолбатахпын ээ. Мин доруобайбын. Доруобайбын. Главврач ситэ саҥардыбатаҕа. Иваны үөһэттэн аллараа көрөн түһэрбитэ уонна остуол уһугар олорор эдэркээн сиэстэрэ кыыс диэки ыйбыта. Ити киниэхэ эдэр барышня доруобайгынан киһиргэн. Кинини албынна. Оттон миэхэ ити туһунан этэ да сорунума. Следующий! Сарсыныгар Иван сиэбигэр үрүҥ билиэттээх госпиталь олбуоруттан тахсыбыта. Көмүлүөк оһох уота умулунна, иһийэн турбут хараҥа улам хойдон ыаһыран истэ. Иван симириктии умайар чүмэчи сырдыгар ийэтин одуулаһа сытта. Ийэтэ эрэйдээх кырдьыбыт даҕаны. Түөрт сыллааҕыта кини Токоҕо учууталлыы барарыгар онон-манан кылбайан көстөр аҕыйах маҥан баттахтардаах, аҕамсыйа барбыт хоһуун дьахтар этэ эбээт. Оттон билигин төбөтө төрүт муус маҥан буолбут, сирэйигэр аата ахсаана биллибэт элбэх сурааһыннар түспүттэр. Мэктиэтигэр көхсүлүүн нүксүйбүккэ дылы буолбут. Бу дьылларга элбэхтэ эрэйи көрөөхтөөтөҕө, үгүс да харах уутун тохтоҕо. Өкүлүүн эмээхсин уола одуулаһарын сэрэйбит курдук кини диэки хайыһан сүрдээх сылаастык мичээрдээн кэбистэ. Утуй таайыым, утуй, сылайаахтаатаҕым буолуо. Иван хараҕын быһа симэн утуйбута буолан ийэтэ иһитин-хомуоһун хаҥас диэки долбуурга илдьэн уурталыыр, остуолун сотор тыаһын иһиллии сытта. Эмээхсин үлэтин бүтэрэн оҕотун аттыгар кэлэн төҥкөйөн туран аргыый эттэ: «Хараххын симэ сатаҕын да утуйбаккын дии. Уум кэлбэт. Ийээ, кэпсээ эрэ хайдах туох олордугут бу сылларга? Аҕам Иван улаҕа диэки халбарыйан ийэтигэр миэстэ биэрдэ. Иккиэн саҥата суох олорбохтоотулар, тукаам оттон дьон кэминэн олордубут туох кэлиэй, сэрии дьылын сиэринэн, бэйэм да мантан антах көрөн билэн иһиэҥ буоллаҕа дии, диэтэ эмээхсин аргыый. Аҕаҥ ааспыт дьыл ахсынньыга өлбүтэ, кураан дьыл буолан холкуос сүөһүтэ сүөһүтүн үүрэн Хандаа үрэх баһыгар от сии тахсыбыттара. Аҕаҥ онно от тиэйэр этэ. Ол сылдьан тымныйан, сэбиргэх дьаҥар ыалдьыбыт. Аҕыйах хонон эрэ хаалбыт. Ыалдьыбыт сураҕын истэн мин мантан тахсаары олордохпуна тоҥ киһини тиэйэн киллэрбиттэрэ. Онон хараҕым да саппатаҕым, тиһэх да тылын истибэтэҕим. Тыына быстаары өй-мэй буола сытан оҕобуттан Уйбаантан сурук кэлбит үһү дуо диэн ыйыппыт этэ. Иван сүрэҕэ ытырбахтаан ылла, күөмэйигэр туох эрэ кытаанах кэлэн бүөлүү анньан кэбистэ. Кини ийэтин хатырбыт уҥуох-тирии буолбут илиитин имэрийдэ. Ийэлээх аҕам кырдьар саастарыгар сынньалаҥнык олордум дии саныырым, онтум ханна баарый? Аҕам эрэйдээх көһүппэтэх. Кэбис ийээ, хаһан да хайыахпытый? буолар буолбутун кэннэ. Өкүлүүн эмээхсин умса туттан олорон ити аргыый этиллибит тыллартан уһуктубут курдук оҕотун диэки көрө түстэ, одуулаһан олорбохтоото. Үүт-үкчү аҕаҥ курдуккун, эдэр эрдэҕинээҕитин курдуккун. Эмээхсин ытыһынан уолун баттаҕын имэрийбэхтээтэ. Оо, иҥэлиитэ төһө да көрдөххө хатыр, түтүр курдугун иһин сымнаҕас да, сылаас да буоллаҕа. Тукаам, бааһыҥ ханан баарый? Манан, Иван уҥа түөһүн ыйда. Ээ, үтүөрбүтэ ыраатта букатын ыалдьыбат, баастаахпын да дии санаабаппын. Ийэтэ уолун ырбаахытын уолугунан илиитин укта бигээн көрө-көрө аргыый аҕай сыҕарытан иһэн тарбаҕын төбөтүнэн баас чэрин даҕайаат кыһыл чоххо таарыйбыт кутуйа эмискэ суулбут тардан ылла. Хайдах бааһырбыккыный? Иван Сталинградка хайдах сэриилэспитин, хайдах баарбытын быһыта-орута бэркэ сымнатан кэпсээтэ. Эмээхсин ону да олус долгуйан, сирэйэ-хараҕа уларыйан олорон иһиттэ. Кэлин Иван өстөөхтөр төгүрүйэн эрэр дьиэлэриттэн кинини санитарка кыыс сүгэн-көтөҕөн таһаарбытын туһунан эттэ. Ол кыыс аата ким диэн этэй? Өкүлүүн аргыый ыйытта. Катя. Ката. Кэтириис диэн буоллаҕа. Оттон араспаанньата ким диэний? Билбэтим ээ. Ол барахсан билигин ханна буолуой? Дьэ билбэтим. Бааһырбатах уонна Иван өлбөтөх дии сыһан баран тутунна. Ыалдьыбатах буоллаҕына сэриилэһэ сырыттаҕа буолуо. Эмээхсин ол санитар кыыс араспаанньатын ханна баарын билбэтин сэмэлиирдии уолун диэки көрдө, онтон суорҕанынан лаппа сабан баран эттэ: «Чэ, утуй, түүн ыраатта». Иван улаҕа диэки хайыһан сытан ийэтэ остуолтан тайанан аа-дьуо турбут тыаһын уонна уйадыйан сибигинэйэр саҥатын иһиттэ: «Каата, Кэтириис, таҥара дьолу биэрдин барахсаҥҥа» Иккис Саха сирин кыһына эгэлгэ да көстүүлээх, үгүс да өрүттээх буолар ээ, хотугу дойдубут аан-даам тымныылаах аҕыс ыйдаах кыһыҥҥы кэмэ. Ардыгар тоҥ хаарынан ыһыахтанан, дохсун буурҕанан улуйуо, ардыгар курупааскы кынатын тыаһа биэрэстэлээх сиртэн иһиллэр гына чуумпуран, иһийэн туруо. Сорох күн хабыалас тымныынан быһыта хаарыйбахтыа. Сарсыныгар буоллаҕына былытыран сымныы түһүө, аа-дьуо хаардаан намылытыа. Бу сарсыарда халлаан халлан, бөлүүн буурҕа силлиэ буолбутун букатын мэлдьэһэн кэбистэ. Арай аҥхайдарга дьукку охсуллубуттара эрэ түүҥҥү тибиини хаһыыны санаталлар. Эһиллээ иһиллээбит курдук уу чуумпу алаас кытылларыгар баар балаҕаттар үөлэстэринэн буруолар көбүүс көнөтүк үөһэ супту сурулаан тахсан сүтэллэр. Иван Барахсанов алаас саҕатын кэрийэ, илин диэки барар чигди суол устун хааман истэ. Кини сыгынньах иэдэһин, моонньун дьыбардаах сарсыарда тымныы тыына хаарыйбахтаабытыгар, тохтоон бэргэһэтин кулгааҕын түһэрэн, шинелин уолугун тимэхтэнэн кэбистэ уонна алаас иһин эргиччи көрө турда. Кытара кыыспыт кыһыҥҥы күн илиҥҥи саҕах тииттэрин үрдүнэн өҥөйбүт, күн сырдыгар хаар кыырпахтара эҥин араас эгэлгэ өҥнөрүнэн кылабачыһа оонньууллар. Бэҕэһээ киэһэ Иван кэлбит сураҕын истэн кыараҕас дьиэ туоларынан чугастааҕы ыаллар мустубуттара. Түүн хойукка диэри олорбуттара. Холкуостаахтар сэрии фронт туһунан кэпсээ диэн хаайаннар Иваны сэһэргэтэн тахсыбыттара. Онон кини холкуоһун дьонун-сэргэтин олохторун туһунан сирийэн ыйыталаспакка хаалбыта. Хаһан эмэ тыл кыбытан ыйыталаһан көрдөҕүнэ дьоно кэммитинэн олоробут диэн уопсайынан күдээрин эппиэттээбиттэрэ. Дьэ ол иһин билигин Иван ыалларга күүлэйдии, кырдьаҕас урууларын аймахтарын кытта сэһэргэһэ, бииргэ үөскээбит үөлээннээхтэрин кытта көрсө баран иһэр. Сотору буолаат хаҥас диэкиттэн тумул, чаллах тииттэрин быыһынан буруо бургучуйан көһүннэ. «Бэйи эрэ, итиннэ кимнээх олороллор диэтилэр этэй?» дии санаата Иван. «Ээ, арба, Дьаакап оҕонньордоох уонна медпункт. Яков оҕонньор кини аҕатын үөлээннээҕэ этэ. Иван киэҥ суолтан туораан буруо тахсар сирин диэки омоох суолунан хаама турда. Бу кэмҥэ Яков Тимофеев хайыы үйэ күнүскү чэйэ буолан дьиэтигэр кэлэн соҕотоҕун чэйдии олорбута. Кини дьиэтин кэргэнэ диэн кыыһынаан Мариналыын иккиэйэхтэр эрэ. Марина бу сайын Дьокуускайдааҕы фельдшерскэй-акушерскай оскуоланы бүтэрэн тахсан, манна төрөөбүт холкуоһугар баар медпууҥҥа соҕотох фельдшер, бэйэтэ бэйэтигэр сэбиэдиссэй буолан олорор. Кинилэр олорор дьиэлэрэ таһырдьаттан киирэр икки ааннаах. Илин өттүнэн медпууҥҥа, онтон арҕаа диэкинэн оҕонньордоох олорор өттүлэригэр киириллэр. Бу өттө икки хостоох куукуна уонна түгэх хос. Оҕонньор куукунаҕа утуйар, иһирдьэ хос Марина хоһо. Киирэр аантан дьиэ түгэҕэр тиийэ барыҥы барыга барытыгар кыыс оҕо ыраас, чэбэр, намчы илиитэ уурбута-туппута биллэр. Оҕонньор чэйдээн бүтэн эрдэҕинэ кылгас болтуоһунун саҕатын өрө туруорбут кубааҥка бэргэһэлээх уҥа илиитигэр полевой суумкалаах эдэр киһи киирэн кэллэ. Кэпсээ, кэпсээн, суох, киирбит киһи хапсабар быһа баттаан эттэ. Көр эрэ биһиэхэ кэнсэлээрийэҕэ муус наада, ону этээри таарыйдым. Мин фермаҕа, фермаҕа кэнники илдьээр. Киирбит киһи тахсыах курдук эргиллэн иһэн тохтуу түстэ. Ээ, арба, Тимофеев оҕонньор маннык баар. Ки киһи олоппоско олордо уонна үтүлүгүн устан суумкатыттан тугу эрэ ылыах курдук тиэрбэһин төлөрүтэн иһэн ыһыктан кэбистэ. Эн ити чолоҕор уолаттары онон-манан иирдимэ, бэйэҥ билэҕин, билигин ол-бу дойҕоҕунан дьарыктанар кэм буолбатах. Хайдах? Оҕонньор чааскытын остуол ортотун диэки халбарыччы анньан баран өрө көрө түстэ. Хайдах да, оттон ол-бу быһыт туһунан дойҕоҕу төрүттээбит эн буолбаккын дуо? Уонна билбэтэх буола олороҕун. Бэҕэһээ комсомол тэрилтэтин секретаря Мэхээлэ өссө былаан бырайыак оҥорон киллэрэ Бу үлүгэр ыһыы бэлэмэ үлэтин бэлэми үлэтин саҕана ол халлаан дойҕоҕунан дьарыктаныахпыт үһү. Бэҕэһээ биһиги кинини дэлби мөҕөн саҥаран ыыппыппыт. Дьэ, онон эн аны ити туһунан олох саҥарыма. Хайдах саҥарыам суоҕай, саныырбын саҥарыам эбээт. Бу кэмҥэ тас аан тыаһа суох аһыллан баран сабыллыбытын дьиэҕэ олорооччулар айдааннарыгар буолан өйдөөн истибэтилэр. Саҥарыам даа, эдэр киһи кыынньа түстэ. Оттон инньэ гынан ыһыы бэлэмин үлэтин тохтоттоҕуна ким эппиэттиэй? Мин дуо? Суох эн эппиэттиҥ. Аны ол-бу быһыытын быһыы быһыытынан уолаттары эмиэ ииртэххинэ үлэни сабас сабатаастаабытынан көрөн суукка биэриэхпит. Билигин байыаннай бириэмэ. Дорооболоруҥ, таһыттан киирбит киһи аан күлүгүттэн иһирдьэ диэки атыллаата. Дьиэтээҕилэр көрө түстүлэр. Оҕонньор туран хараҕын симириктэтэ-симириктэтэ одуулаамахтаата, онтон дорооболоһуох курдук чугаһаан баран саҥа аллайда. «Оо, Уйбаан эбиккин дуу, көр, нэһиилэ биллим ээ, дьэ харах да харах, дорообо, дорообо!» «Дорообо!» бастакы ыалдьыт туран илиитин уунна. «Иван Барахсанов, истибитим, истибитим, офицер. Мин Бечехаппын, Георгий Феоктист Товичпын, суотчуппун уонна ыһыыга уполномоченнай кэриэтэбин. Дьаакап оҕонньор Иваны хапсабар сыгынньахтаары гыммытын анарааҥыта кыбыстыбыттыы чэ, бэйи бэйэм диэмэхтээт, тэлэгириэккэлээх шинелин холбуу устан көхөҕө ыйаан кэбистэ. Бырастыы гыныҥ, мин ыксыыбын диэтэ Бечехов. Оҕонньор, тиэтэйэр эрэ. Онтон Иваҥҥа хайыста мичээрдээтэ, көрсүөххэ диэри, биһиэхэ кэнсэлээрийэҕэ кэлэ сылдьар инигин диэт тахсан барда. Ити ханна кэлбит киһиний? Ээ, ким билэр, били Дьөгүөссэ уол армияҕа барбытын кэннэ кини оннугар суотчутунан ыыппыттара, оройуонтан. Оҕонньор аата эрэ харата хардарда. Дьэ, Уйбаан, хайдах-туох сырыттыҥ, кэпсээн кэбис, көрсүбэтэхтэр аатта. Сылабаар оргутуллан иһиллиэр диэри Иван сэрии иннинэ хайдах үлэлээн испитин уонна фроҥҥа баран хайдах-хайдах сылдьыбытын быһыта-орута кэпсээн бүтэрэ охсон кэбистэ. Этэҥҥэ эргиллэн кэлбиккин, эдэр чэгиэн киһи ол бааһыҥ даҕаны үчүгэйдик үтүөрүө буоллаҕа дии, диэтэ оҕонньор бүлүүһэлээх чэйин үрэ-үрэ. Билигин тугу ханнык үлэлиэм дии саныыгын? Кэлэн иһэн оройуоҥҥа үөрэх салаатыгар инспекторынан үлэлиэх буолан кэпсэттим. Ээ, дьэ аны эн кэпсээн кэбис, Иван модьу-таҕа тарбахтарынан хап-хара хойуу баттаҕын өрө анньынан кэбистэ. Эн билигин даҕаны идэҕинэн болуотунньуктуугун дуу? Ээ, суох доҕоор, оҕонньор көхсүн этиттэ. Аны мин манна Дьиэ таһыгар үлэлиибин, уу баһабын. Хайдах? Иван соһуйда. Отто доҕуһунан. Оҕонньор Иван соһуйбутун көрдө. Эн бадаҕа кырдьыктаммаккын дуу, кырдьык ээ. Аны мин болуотунньук буолбатахпын, уу баһааччы оҕобун, тупсаран эттэххэ, бодобуоспун. Ол оҕо-дьахтар ууну Аны уу баспат, муус көйбөт буолтара дуо? Ээ, доҕоор, эн быһыыта уруккунан охсоҕун ээ, билигин иһэр уу да туһа кытаатан турар, аны ууну үрэхтэн баһар буолпут ээ. Ол тоҕо? Иван дьиктиргээтэ. Эн олох билэ-көрө илик эбиккин дии, оҕонньор үөһэ тыынан кэбистэ. Ээ, биһиэхэ кураан дьыллар буолтарын истэ иликкин дуо? Истэрин истибитим да төһө да кураарбытын иһин, Ээ, инньэ диэмэ, эн адьас билбэт эбиккин. Бу кэнники үс сылга улахан курааннар буоллулар, кыра күөллэр, элгээннэр, дүөдэлэр бары бүттүлэр. Бэл диэтэр бу Арыылаах улахан күөлүгэр тэлгэһэ оннун эрэ саҕа уу хаалла. Билигин сүөһү уулуур сирэ диэн Ол эрэ ордон турар. Аһыыр уубутун үрэхтэн баһынабыт, оҕонньор умса көрөн олордо. Дьэ онон бэрт бөрүкүтэ суохтук олоробут диэххэ сөп. Даа, дьэ буоллаҕа. Иван оҕонньор эппититтэн бэркэ диэн соһуйда. Кини дойдутугар кураан буолбутун урут да истэрэ ол гынан баран маннык киэҥ далааһыннаах кураан буолбута буолуо дии санаабат этэ. Ол иһин даҕаны кэпсэппит дьонум барыта бу туһунан сэһэргэһиэхтэрин баҕарбат эбиттэр дии санаата. Оттон мантан ата хайда олоруоххутуй? Көһүөхпүт дииллэр дии. Ханна? Уулаах сиргэ. Инньэ да гынарбытыгар тиийдэхпит уута суох сиргэ хайда олоруохпутуй? Иккиэн чочумса саҥата суох чэйдээтилэр. Бэйэм мин олорон хаалаар гынным ээ, оҕонньор хапсабар туран иһитин остуолун ортотугар чөмөхтөөн кэбистэ. Уйбаан эн билигин ханналыыгын? Илин ыалларга дуо? Оччоҕо аргыстаһыах мин муус тиэйэ киирэрдээхпин. Оҕонньордоох Иван таҥнан тахсаары гынан эрдэхтэринэ аан аһылла түстэ. Маҥан саал былаат бүрүнүүлээх тэлэгириэкэлээх, оҕуруо оһуордаах да ситэрбэстээх кыыс киирэн кэллэ. «Аҕаа, чэйдиэхпит» диэн иһэн кыыс Иваны көрөн тохтоон хаалла, кырыарбыт кыламанын быыһынан хап-хара харахтара соһуйбуттуу чоҕулуһа түстүлэр. «Иван Петрович, кэлбиккин дуу, дорообо, дорообо, Марина Яковлевна. Бу дьоннору доҕор, туохтарын эмиэ Бөтүрүөбүһэй Дьаакыбылабытынатай диэн оҕонньор күлэ-күлэ, диэтэ оҕонньор күлэ-күлэ. Үсүһэ. Иван дьиэтигэр кэлбитэ аҕыс-сэттэ хонно, элбэх ыалга сырытта, элбэх киһини кытта кэпсэттэ, колхуос олоҕун-дьаһаҕын үлэтин-хамнаһын туһунан кураан аҕалбыт содулларын туһунан саҥаттан саҥаны билэн-көрөн истэ. Ол эрээри колхуостаахтар кинини кытта син уруккуларын курдук бэйэлэрин олохторун туһунан аат эрэ харата кэпсэтэллэрэ ааһан биэрбэтэ. Иван сэттэ уонча саастаах Алексей оҕонньору кытта кэпсэтэригэр ити туһунан эппитэ. Онуоха оҕонньор сонньуйан кэбиспитэ. Сөп буоллаа дии, ким кыһалҕалаахтык олорунан кэпсэ кэпсэнэ сатыай. Сорох дьоҥҥо курааҥҥа бас бэринэн кэбиспит курдук санаа баара Иваны ордук мунчаарпыта. Икки хонуктааҕыта кини Яков оҕонньордуун аргыстаһан иһэн Андрей диэн аҕамсыйбыт киһи дьиэтин таһынааҕы сүрдьүгэс күрүөнү кэрдэ турарын көрбүттэрэ. «Хайа бу тоҕо күрүөҕүн кэртиҥ?» диэн Иван киниттэн ыйыппыта. «Уокка оттоору, син биир көһөр буолан баран, таах хаалыаҕынааҕар сатаатар туһа буоллун» диэбитэ Андрей. Онтон сүгэтин ууран баран мас үрдүгэр олорбута. «Кэпсээҥ, туох сонуннааххыт?» Иваннаах суох диэн баран ааһа турбуттара. Балачча өр саҥата суох хаамсан испиттэрэ, онтон оҕонньор тииһин быыһынан сыыйан аргыый эппитэ: «Ити дьүһүлэнэ турдаҕын». Иван кини диэки көрө түспүтэ. Оҕонньор ыга кыыһырбыт быһыылааҕа. Бүгүн Иван уонна эмиэ Яков оҕонньор көрсөн хаһан сололоҕуно сололоноҕунуй алаастарбытын көрө сылдьыахпыт этэ диэбитигэр анарааҥҥыта үөрүүнэн сөбүлэннэ сарсын барыах буоллулар Сарсыныгар кыра алаастарга сылдьыталаан баран күн дьайыыта Иваннаах Дьаакып оҕонньор Дьаакып оҕонньор Арыылаах алааска киирдилэр. Бу колхуоска саамай улахан алаастара. Оттуур, ходуһа, бурдук ыһар бааһына үгүс өттө манна баар. Бу алаас ыаллар түмсэн олорор Буор диэн кыракый төгүрүк алаастарыттан балтараа биэрэстэ холобурдаах, Арыылаах устата сэттэ, туората түөрт биэрэстэ. Иваннаах ынах сүөһү чаакылаабыт орох суолунан алаас ортотунан диэки киирдилэр. Кэнники сайыннарга буолбут курааннар, хаһыҥнар тустарынан оҕонньор быыстала суох кэпсии истэ. Иван кэпсээҥҥэ аралдьыйан суолун аанньа көрбөккө туох эрэ аҥхайга үктээн умса баран түстэ. Һук! Сэрэнэн хаама эрэ, диэтэ оҕонньор, Иваны хонноҕун анныттан ылан туруора-туруора. Атаххын өлөрбөтүҥ ини? Һоох, Иван хаарын тэбиннэ. Эргэ ойбон үүтүгэр үктэнним дуу тугуй? Ээ, суох. Сир хайа хаппыта дии. Сир да. Көрбөккүн дуо, бу бара турда. Иван оҕонньор ыйбыт сирин диэки көрдө, сир хайа хаппыта, хаара оҥхойон киһи хараҕын нэһиилэ ыларынан дьураа буолан бара турбут. Кини алаас сир маннык улаханнык хайыта хаппытын урут көрө илигэ. Дьэ буолар да эбит, урут манан сорох сылга киһи эрдиинэн түгэҕин тургуппат дириҥ сир этэ ээ. Ааһа баран истилэр. Оҕонньор суол кытыытынааҕы хаары батар үктээтэ. Эт эрэ, манан туох буолуо дии саныыгын? Урут манан күөл ортото этэ дии, муус ини, оҕонньор хаары хаайбытыгар Иван өҥөйөн көрбүтэ хара сир этэ. Тыый, оттон күөлбүт? Күөл дуо? Барыах. Тиийиэхпит. Хас даҕаны ойбон аллаһыллыбыт сиригэр тиийэн оҕонньор тохтоото. Бу баар. Га кэриҥэ иэннээх сири төгүрүччү ыйан көрдөрдө. Уонна Иван соһуйда. Урут манна түөрт биэрэстэ төгүрүмтэлээх дириҥ бэйэлээх күөл баара. Буоллаҕа бу. Өссө мантыбыт даҕаны быйыл эрэ кыстатара буолуо. Аны сайын эмиэ кураан буоллаҕына бу эн үктэнэн турар сириҥ дьэбэрэнэн көрөн тахсыа. Ама дуу, ардахтаах дьыл буоллаҕына. Оччоҕо да саарбах, төһөлөөх үлүгэр ардах тоторуой, нүөлсүтүөй маннык бэйэлээх сири уонна ол ардах уута эбиллэ да сатаабытын иһин бу күөл уолара тохтуо суоҕа. Тоҕо? Барыах эрэ оҕонньор күөл кытыытын диэки хаамта, онтон сүрдьүгэс үүтүн саҕа дьөлө хаһыллыбыт сиргэ тиийэн тохтоото. Дириҥ, уолбат уу түгэҕэ хаһан даҕаны тымныы сытар буолааччы. Сайын өгүрүк куйааска үгэнигэр даҕаны сөтүөлүү сылдьан уу түгэҕинээҕи бадарааны батары үктээтэххинэ муус тымныы буолар ээ. Мин бу күн уолбут күөллэр анныларын хаһан көрбүтүм онтукам быдан ыраахха тиийэ дириҥник ирэр эбит. Көр эрэ бу маны оҕонньор хааллыбыт сири ыйда. Бу маны мин эмиэ хаһан көрбүтүм да тоҥор тоҥор тиийбэтэҕим, ириэнэҕэ бара турар. Өйдөөн көртүҥ дуо, ойбон аллаһыллыбыт сирин мууһа чарааһын? Ити эмиэ бу күөл аннын буора ириэнэҕиттэн. Дьэ онон бу күөл тобоҕо уоларын аны туох да кыайан тохтоппот. Оттон оччоҕо Иван ыгылыйбыттыы ыйытта. Оччоҕо дуо оҕонньор көхсүн этиппэхтэтэ. Оччоҕо биһи колхуос биир даҕаны таммах уута суох хаалабыт. Дьэ, уонна манна бу биһиги колхуоспут олорор сиригэр киһи да, сүөһү да сатаан кыайан олорботугар тиийэр. Ону утары эһиги туох дьаһалы ылан эрэҕитий? Билиҥҥитэ суох, уулаах сиргэ, үрэх эҥэригэр көһүөхпүт дииллэр дии. Ходуһаҕыт бурдуккут сирэ. Саас үрэх уута тахсар толооннорун кэрийэн көрөрбүт буолуо. Бэл урукку үчүгэй дьылларга кинилэргэ туһам мат этигит. Бу толооннор билигин туһаны биэриэхтэрэ дии саныыгын дуо? Ким билэр, саарба саарбах соҕус буолуо ээ. Дьэ уонна хайдах олоруоххутуй? Ким билэр? Ким билэр буолан, оҕонньор хайдах эрэ оччо кыһаллыбатахтык холкутук эппиэттиириттэн Иван кыһыйда. Эт эрэ, эһиги холкуостаахтар туох дии саныыгытый? Айылҕа тугу биэрэрин көһүтэн, айаҕа атан баран олорор сөп буолуо дуу, эбэтэр кураанаҕы утары охсуһан туруулаһан көрөр сөп буолуо эбитэ дуу? Охсуһан көрдөр ордук буолуо этэ. Оттон оччоҕо эһиги тоҕо ээл-дээл сылдьаҕытый? Иван оргуйа түстэ. Хайдах инники олоххут кэскилгит туһунан кыһаллыбаккытый? Кыһаллыбат үһүбүт дуо? Оҕонньор өһүргэммит курдук буолла. Онтон тохтуу түһэн аргыйа эттэ. Дьон барыта биирдик санаабат ээ. Хайдах? Сорох курааны утары охсуһуохха наада диир, сорох наадата суох, син биир кыайтарбат суол диир. Кимнээх инньэ дииллэрий? Чэ, холобура, холкуос салалтата да буоллун. Но Петр Егорович эмиэ оннук санаалаах дуо? Оннук. Оттон эһиги холкуостаахтар хайдах охсуһар туһунан практическай этиилэри киллэрэн көрөҕүт дуо? Эбэтэр үрдүттэн курааны утары охсуһуохха баар этэ диэни диэнинэн муҥурданаҕыт дуу? Этэн көрүллэрэ. Ону? Ону да. Ээ, ону салалтаҕыт туох диирий? Истибитиҥ дии бэйэҥ. Хаһан? Үнүрүүн, суукка биэриэхпит эйигин диэбитэ дии били суотчут. Арба кырдьык инньэ диэн эрэрэ. Ити туох иһин эппитэй? Ити дуо, Дьаакып Иван диэки көрө түстэ уонна соруйан сөтөллүбүтэ буолан баран суол диэки хаамта. Ээ, көннөрү санаабытын эппитим иһин, чэ хата барыах эрэ, күн киэһэрдэ. Иван оҕонньор кэпсиирин көһүтэн сэргэстэһэ хаамта Дьаакып төбөтүн умса туттан тугу эрэ толкуйдуурдуу саҥата суох истэ. Ол курдук балачча бардылар, Иван тулуйбата. Оҕонньор, эн ол туох диэн эппиккиний? Мин дуо? Оҕонньор хааммытын бытаарта, онтон аргыый аҕай эттэ. Мин быһытта быһыахха баар диэбитим. Быһытта да? Иван соһуйбут курдук улаханнык ыйытта уонна өйдүү түстэ. Ээ, арба бу Дьаакап оҕонньору Быһыт Дьаакап диэн хос ааттыыллар этэ дуу? Былыр эдэр эрдэҕинэ кини ходуһа сирин сыыһын өҥсүтээри икки төгүл быһыт быспытын иккиэннэрин халаан уута илдьэ барбыт. Онтон сылтаан кини иитимньитэ эстибитэ, дьон күлүүтэ элэгэ буолбута буолбута уонна Быһыт Дьаакып диэн хос ааттаммыта үһү. Ол аатыттан урут бадаҕа олус өһүргэнэр этэ дии. Ол иһин даҕаны ити нэһиилэ саҥарбыт эбит буоллаҕа. Оҕонньор Иван санаатын таайбыттыы кини диэки көрөн кэбистэ уонна аргыый аҕай иккиһин эттэ. Быһыты. Хайдах? Ханна? Чэ, холобур, манна даҕаны оҕонньор хотулуу-илин диэки ыйан кэбистэ. Бу биһи үрэхпитигэр табыллыбыт сылыгар баһаам элбэх уу кэлэн туох да туһата суох ааһар. Өскөтүн үчүгэй быһыт оҥорон, ол ууну өрө халытан бу алааска таһаарар буол. Үрэхтэн алааска дуо? Ырааҕа бэрт буолуо суоҕа дуо? Ырааҕа суох. Үрэх быһыттаныах сириттэн бэрт чугас сиэн киирэр. Ол сиэн төрдүттэн хоруута хаһыахха сөп, дьулаҥ үрүйэтигэр диэри. Ол икки арда муҥутаатаҕына балтараа икки биэрэстэ буолуо. Дьулаҥ үрүйэтинэн бу алаас күөлүгэр тиийэ былыргы хоруу омооно баар, ону хаһан дириҥэтэн биэрдэр уу туох да иҥнигэһэ суох бу алааска түһүө этэ. Ону хаһан оҥоруохха сөбүй? Сибилигиҥҥиттэн, күнү-дьылы ыыппакка эрэ. Тоҥ буору дуо? Буоллун. Кытаанаҕа үлэтэ бэрт буолуо суоҕа дуо? Буоллун. Чэпчэкитик хантан ууну ылыаххыный? Халлаантан дуо? Оҕонньор сүргэтэ көтөҕүллэн тыла-өһө сытыырхайан хамсанара эрчимирэн барда. Кырдьык кытаанах да эрэйдээх да буолуо. Ол оннугар санаан көр, хайдах курдук туһалаах кэскиллээх буолуо этэй. Саас ахсын бурдукпут сирин ходуһабытын халаан уутунан угуттатыа этибит, бу күөлбүтүн урукку оннугар түһэриэ, өссө уруккутунааҕар киэҥ, дириҥ оҥоруо этибит. Дьэ оччоҕо биһиги кураан да дьыл буоллар син биир нүөл сирдээх буолуо этибит, оччоҕо көһөр, уу көрдүүр кыһалҕата диэни билиэ суох этибит. Туох аатай доҕоор, ууну батыһа сылдьар диэн. Оҕонньор кэнники тылларын кыйаханан эттэ. Иван бу үтүө ыралаах дьикти кэпсээни ис-иһиттэн улам долгуйан иһиттэ. Кини эмиэ санаата көтөҕүллэргэ дылы буолла. Оттон холкуостаахтар ити туһунан туох дии саныылларый? Эҥин араас, сорох сирэр, сорох сөбүлүүр, сорох ити эн этэриҥ курдук үлэтэ күчүмэҕэйиттэн дьулайар, сорох быһыт туһалыа диэн букатын да итэҕэйбэт. Хата эдэрдэр сөбүлүүллэр. Хомсомуол тэрилтэтин сэкирэтээрэ Мэхээлээҕэ эппиппин бэркэ сөбүлээбитэ, өссө ити туһунан тыл көтөҕөбүн диэн бэйэтэ да мөҕүллүбүтэ, миигин мөхтөрбүтэ. Миигин да мөхтөрбүтэ. Иккиэн биир санааны саныы саҥата суох хамсатан хаамсан истилэр, им сүтэн, барык-сарык буолан барда. Олорор буор алаастарын кытыытыгар киирдилэр. Уйбаан, оҕонньор аргыһыар эргилиннэ, эн ити туһунан туох дии саныыгын? Ким билэр, Иван саарбахтаата, толкуйдаан көрүөххэ наада. Онтон тохтуу түһэн баран хардары ыйытта: Эн итини чахчы кыайтарыы дии саныыгын дуо? Кыайтарыы этэ, оҕонньор эрэллээхтик эттэ. Баҕа, дьулуур эрэ баар буоллун. Көр эрэ мин бу күһүн сир харатына ханан-ханан хоруу хаһыахха сөптөөҕүн бэлиэтээбитим ээ. Уйбаан, иллэҥ буоллаххына ону мин эйиэхэ көрдөрүөм этэ. Мин билигин иллэҥ бөҕө киһи буоллаҕым дии. Чэ, оччоҕо хаһан барыахпытый? Хаһан баҕарар. Өйүүн син дуо, чэ үчүгэй, көрөн итэҕэйиэҥ. Иван дьиэлиир суолунан туораан оҕонньор кэпсээнин туһунан саныы истэ. Өскөтө барыта кини кэпсээбитин курдук буолара буоллар, хайдах курдук үтүөкэннээх дьыала оҥоһуллуо этэй? Кыайтаран оҥоһуллуо эбитэ дуу, суоҕа дуу? Суох, бу дьыаланы үчүгэйдик үөрэтэн, билэн, иккиттэн биирин быһаарыахха наада. Өйүүнүгэр Иваннаах оҕонньор үрэҕи быһыахха сөптөөх уонна хоруу хаһыллан үрүйэ хоруутун кытта силбэһиэхтээх сирдэрин кэрийэн көрөн баран төннөн истилэр. Иван бэҕэһээ саарбахтаабыта, итэҕэйбэтэҕэ мөлтөөн-ахсаан, аймах-билэ дьонугар абыраллаах суолу хайы-үйэ булбут курдук сананан үөрэн, чэпчээн истэ. Суох, бу оҕонньор улахан мындыр санаалаах, дириҥ толкуйдаах оҕонньор эбит. Кини бу быһыт туһунан өртөн санаабыт быһыылаах. Хоруу ханан төһө дириҥнээхтик хаһыллыаҕар, ханан токуруйуохтааҕар тиийэ быһаарбыт эбээт. Алдьархай киһи Иван иһигэр сөҕө-махтайа санаата. Колхоз салайааччылара маны тоҕо кэрэхсээн, ырытан көрбөтөх бэйэккэлэрэй, бука бу оҕонньор туох толкуйдаах эппит үһү, эмиэ былыргытын курдук халлаан тойҕоҕун эрдэн эрдэҕэ диэн бүк сэнээн кэбистэхтэрэ буолуо. Суох, быһыт оҥоруута Хоруу хаһыыта холкуос дьоно бука бары биир киһи курдук туруннахтарына хайаан да кыайтарар суол. Итини бүтүннүүтүн быһааран, кэпсээн, өйдөтөн биэрдэххэ, бырабылыанньа даҕаны ама тоҕо ылыммат буолуой? Оттон Дьаакып оҕонньор Иван сөбүлээбититтэн, биһирээбититтэн үөрдэр даҕаны бэйэтин баҕа санаата чахчы олоххо киирэригэр оччо эрэммэккэ иһэр. Чэ сөп, үчүгэй, Иван биһирээтэ, дии саныыр оҕонньор. Ол эрээри кини даҕаны оччо туох быһаарыылааҕы оҥоруоҕай, чэ холобура сарсын баран бырабылыанньаны кытта кэпсэтиэ, оттон бырабылыанньа биллэн турар аккаастыаҕа, онон бүтүө. Иван өйүүн оройуоҥҥа үлэтигэр барыа, ити итинэн хаалыа. Хата түмүгэр тиийэн мин өссө улаханнык мөҕүллэрим буолуо. Дьэ, онон оҕонньоор, быһыты оҥорор туһунан этии киллэрэн санаабыт санаабытын тиһэҕэр тиэрдэргэ мөккүһэн көрдөхпүт дии. Инньэ гыннар үчүгэй буолуо этэ. Итини үчүгэйдик быһааран кэпсээтэххэ бырабылыанньа даҕаны ылыныа. Ким билэр, ким билэр буолбатах, ылыныахтара. Арай ылыматыннар, Ылымматыннар, оҕонньор Иваҥҥа хайыста. Суох, ама хайдах ылыныахтара суоҕай, үлэ дьиҥнээхтик саҕаламмытын илэ харахпынан көрө иликпинэ, мин мантан барыам суоҕа, Иван кытаанахтык эттэ. Эн манна хаалаары гынаҕын дуо? Оҕонньор тохтуу түстэ. Дьэ бу сөп. Дьэ бу үчүгэй. Кини Иван үтүлүктээх уҥа илиитин икки илиитинэн бобо туппахтаата. Баһыыба тукаам, мин тылбын кэрэхсээбиккэр. Сорохтор төрүт кумаардаабаттар даҕаны. Ол наһаа кыһыылаах. Эн буоллаҕына уопсай дьыала иннэ диэн туох эмэ туһалаах санааны тобулаайамый диэн кыһалла-мүһэллэ сатыыгын. Кинилэр буоллахтарына ылымматтарын ааһан өссө туормастааччынан, сабатааччынан, сабатаастааччынан ааттыахтара. Оҕонньор кыһыйбыт, атаҕастаппыт санаата түмүллэн бөтө бэрдэрэн ах бара түстэ. Арыт күнүс тугу саныырбын барытын түүн үүт-үкчү түһүүбүн ээ. Бу эбэбит барахсан күөлэ уунан туолан, харах ылбатынан көҕөрө мэндээрэн турар буолар. Ходуһалар үүнүүлээх баҕайы хойуу отунан долгуннурар, бааһыналар саһара буспут куолаһынан күөгэлдьийэр буолаллар. Уһуктан баран хомойон ытаабаппын эрэ. Оҕонньор тыын ылардыы үөһээ тыынан кэбистэ. Чэ, Уйбаан, Михайланы кытары кэпсэтээр эрэ, кини эйигин көрсүөн баҕарар этэ. Сөп-сөп. Мин көрүстэхпинэ кинини эйиэхэ ыытыам дуо? Ыытаар. Суол арахсыытыгар тиийэн кэллилэр. Дьэ онон оҕонньоор быһыты оҥоробут, Иван илиитин уунна. Туруммутунан бардахпыт дии. Турунан бөҕө буоллаҕа дии. Оҕонньор үөрэн-көтөн түргэн-түргэнник хардыылаан, атаҕын тыаһа чигди суолга хаачыгырыы турда. Иван кинини кэнниттэн таптаабыт хараҕынан көрөн хаалла. Үтүө да бэйэлээх дьоннордоохпут, үтүөкэн да кырдьаҕас. Суох биһиги билигин даҕаны элбэх дьыл хаарын сүгэн көхсүлэрин өрүйбүт, баттахтара кыырыктыйбыт кырдьаҕастарбыт тылларын болҕойон истэргэ үөрэнэ иликпит. Үксүгэр биһиги уоспутугар уоһахпыт куура илик орой уолаттар кинилэр тылларын сүбэлэрин аанньа ахтан истибэппит. Ээ, түөһэйбиттэр дойҕохторо диэн дэһээхтиибит. Олох олорор боростуой суол буолбатах, кырдьаҕастарбытын ытыктыахха, кинилэр муударай сүбэлэрин, олохторун баай үөрүйэхтэрин туһаныахха наада. Киэһэ Иван сынньана сытан устунан нуктаан иһэн «Уйбаан баар доо» диэбит хатан куоластан уһуктан кэллэ. «Баарбын» Иван оронугар олордо уонна кыраһыын лаампа сырдыгар эдэр уолчаан турарын көрөн баран итэҕэйбэтэхтии ыйытта «Эн Мэхээлэҕин дуо?» Иван Михаилы урут кыра эрдэҕинэ манна нэһилиэгин оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан көрөр этэ. Оччотооҕуга бөһүөлэктээҕи эһин буола илигинэ Михаиллаах колхоз кииниттэн көс кэриҥэ ойуччу алааска олороллоро. Михаил киниттэн хас даҕаны сылынан балыс, онон Иван кинини кытта соччо бодоруспат билсиспэт этэ. Кэнники Иван куоракка үөрэнэр сылларыгар сайын дойдутугар тахса сырыттаҕына да, кинилэр түбэһэн көрсүспэттэр быһыылааҕа. Михаил дьонун кытта ыраах учаастактарга оттуур буолара. Иван билигин дойдутугар кэлбитэ аҕыйах хоммутун устатыгар Михаилы сирэй бэйэтин көрсө илик да буоллар, эдэр да кырдьаҕас да колхуостаахтар бэрт ытыктабыллаахтык Мэхээлэ инньэ диэбитэ, Мэхээлэ онно барбыт дэһэллэрин үгүстүк иһиттэ. Эдэр оҕо киһи үйэлэрин тухары үлэҕэ-хамнаска эриллэн үөскээбит кырдьаҕас колхуостаахтарга ити курдук таптатара, ытыктатара кытаанаҕын Иван үчүгэйдик билэрэ. Иван Михаилы субу диэн дьүһүннээн үчүгэйдик билбэтэр даҕаны кини аатын иһиттэр эрэ санаатыгар тоҕо эрэ бөҕө-таҕа көрүҥнээх, сытыы-хотуу быһыылаах эдэр киһи көстө түһэрэ. Бу билигин кини иннигэр бэйэтин сааһынааҕар быдан эдэр көрүҥнээх, сэмэй дьүһүннээх уолчаан симиттибиттии бэргэһэтин илиитигэр кум-хам туппахтыы турар. Мин, Мэхээлэбин, диэтэ уол аргыый аҕай. Михаил сэттис кылааһы бүтэрэр сылыгар аҕата өлөн, салгыы үөрэммэккэ икки сыл холхуоһугар үлэлээбитэ, онтон 1901 сыллаахха сэрии буолан хаалбыта. Иван утары хааман кэлэн илиитин биэрдэ, «Дорообо». Кини илиитин уолчаан намчы илиитэ буолбатах, эр киһи модьу-таҕа баппаҕайа эрчимнээхтик ыга тутта. Төрдүһэ. Бу сарсыарда бөһүөлэк ыалын кимтэн төрүттэммитэ биллибэт сонун тилийэ сүүрдэ. Ордук эмээхситтэр, дьахталлар ити сураҕы кэрэхсээтилэр, бэйэ-бэйэлэригэр тиэрдистилэр, сибигинэһэн дьүүллэстилэр. «Хайа, эн саҥа онуну иһиттиҥ дуо? Тугу?» Иван бэҕэһээ киэһэ ийэтэ эмээхсиҥҥэ оройуоҥҥа билигин барбаппын, хойутуу барарым буолуо диэбит. Онно туох баарый? Туох суох буолуой? Иван маҥнай кэллэҕин киэһэ манна уонча эрэ хонуох буолбут сурахтааҕа. Билигин буоллаҕына хойут барыам диэбит. Ол тоҕо? Тоҕото биллэр буоллаҕа дии. Чэ-чэ-чэ. Иван кэллэҕин сарсыныгар Дьаакап оҕонньордооххо сылдьыбыт. Бэҕэһээ эмиэ Дьаакап оҕонньордоохтон кэлэн баран барбаппын диэбит. Ээ, ол Дьаакап оҕонньорго тоҕо наадыйдаҕай? Эс суох тоҕо, сэрэйбэтиҥ да бэртэ. Ол Дьаакап оҕонньорго наадыйар диэтэҥ дуу, арыый атын киһиэхэ ини. Кимиэхэ? Кыыһыгар! Марыынаҕа! Ээ, дьэ оннук, хата сыбаайба арыгытын иһэргэ бэлэмнэнэ сырыт. Тугун түргэнэй ол? Түргэн буолумна, иккиэн да саастарын сиппит оҕолор тоҕо бытаарыахтарай, хайа уонна байыаннай бириэмэҕэ байыаннайдыы буоллаҕа дии, иккиэн да бэйэ-бэйэлэригэр ананан төрөөбүт курдуктар, бэрт сөптөөх дьон. Баарыын мин оҕонньору фермаҕа уу баһан аҕала сырыттаҕына көрбүтүм, уруккута буолбатах, санаата көтөҕүллүбүтэ, оонньуута-күлүүтэ сүр. Дьэ ити кэпсээни киһи бары иһиттэ-биллэ, арай уоллаах кыыс уонна Дьаакып оҕонньор эрэ билбэтилэр. Иван. Колхоз председателин Петр Егорович Николаевы көрсөөрү күнүс кэнсэлээрийэ хаста да кэлэ сырытта да, таба ылбата. Онон кини киэһэ бырабылыанньа мунньаҕар кэлэн көрсөргө быһаарынна. Киэһэ аһаан баран кини эмиэ кэнсэлээрийэҕэ барда. Тиийбитэ хайы-үйэ мунньахтаан ортолоон эрэр эбиттэр, уонча киһи остуол тула олорбуттар, остуолга кыраһыын лаампа симириҥнии умайар, сэбирдэх табах хойуу буруота дьиэ иһин ыһаарбыт. Аан аһыллыбытыгар мунньахтыы олорор дьон көрө түстүлэр. «Оо, Уйбаан, Иван Петрович, дорообо, кэпсиэ, бэйэ тохтоон, сынньана түһүөҕүҥ». Мунньахтааччылар үмүөрүһэн кэлэннэр Иваны тула олорон кэбистилэр, сэрии, фронт туһунан ыйыталаһан бардылар. Иван ыйытыыларга быһыта-орута хардаран истэ, ити курдук сүүрбэччэ мүнүүтэ ааста. «Мунньахпытын салгыахпыт дуу?» диэтэ Петр Егорович. «Чэйиҥ-чэйиҥ олус хойутуохпут. Мин истэрим син ини» диэтэ Иван председательгэ. «Син буолумуна. Иван остуол тула олорооччулар эргиччи көрөн кэбистэ. Остуол уһугар колхоз председателэ Петр Егорович Николаев олорор. Кини бу аҕыйах сыл иһигэр кырдьыбыт даҕаны, Иван мантан барарыгар аҕамсыйан эрэр киһи этэ. Аҕамсыйан эрэ эрэр киһи этэ, оттон билигин оҕонньор буолбут, мэктиэтигэр көхсөн үксүйбүт. Бу сэрии ыарахан дьыллара хаарыйдахтара дии. Маннык ыар бириэмэҕэ бүтүн колхуоһу салайыы, бүтүн колхуос үлэтигэр барытыгар эппиэттээһин дэлэ түбүктээх, эрэйдээх дьыала буолуо дуо? Председатель аттыгар сэрии дьылларыгар ферма сэбиэдиссэйэ буолбут Татьяна Яковлевна быычкайкаан лоскуй кумааҕыга элбэх сыыппаралар суруллубуттарын одуулаһа олорор. Татьяна урут сэрии иннинэ фермаҕа ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Оччотооҕуга хайа да ыанньыксыт сүөһүтүттэн кини сүөһүтэ эмис, кини ньирэйдэри төрөлкөй, кини ынахтара үүттээх буолаллара. Талба-талба Татыйаана тарбыйахтаабыт тарбыйаҕа таарбаҕаҥҥа холоонноох, талба-талба Татыйаана ынахтаабыт ынаҕа ыаҕаһынан үүттэрдээх диэн ити кини туһунан ырыа оҥостон ыллыыр эбит буоллахтара. Онон Татьяна колхоз ферматын сэбиэдиссэйэ буолбутун, үлэтигэр бэркэ хайҕанарын Иван дьиктиргээбэтэҕэ, хата сөпкө да анаабыттар дии санаабыта. Татьянаны кытта сэргэ Ыстапаан оҕонньор былыргы тимир хамсаттан табахтарда олорор. Кини бу колхоз төрүттэн иэҕиттэн Бырабылыанньа чилиэнэ. Бырабылыанньа састааба хаста-хаста уларыйбыта эбитэ буолла, ол ахсын саҥа састаапка кини киирэн иһээччи. Остуол анараа өттүгэр Михаил аттыгар биригэдьиирдэр Гаврил Варламов уонна Василий Петров олороллор. Варламовы Иван үчүгэйдик билэр. Кини аҕамсыйан эрэр суон, төрөл киһи, бука хараҕа куһаҕанынан армияҕа барбатаҕа буолуо. Варламов уруккуттан хараҕынан ыалдьара, онон кини хаһан даҕаны киһини кытта сэргэстэһэ хаампат эбэтэр бастаабат идэлээх. наар киһини кэнниттэн батыһан иһэр үгэстээх. Остуол бэтэрээ өттүгэр мунньаҕы истэ кэлбит хас даҕаны колхуостаахтары олороллор, председатели утары олорор Бичеховка Иван хараҕа иҥнэ түстэ, анарааҥыта суруйан харалатар. Иккис вопроспут диэтэ председатель, бөһүөлэги көһөрүү былаанын дьүүллэһии. Ити туһунан дакылааттыырга Бичеховка тыл биэр барар. Суоччут туран гимнастеркатын курун көннөрүннэ, харандааһын остуолга ууран баран тарбахтарын адаарчы тутан баттаҕын өрө анньынан кэбистэ. «Дьэ, табаарыстар», диэн саҕалаата кини, «кураан биһиэхэ соҥнообут содулларын эһиги бэйэҕит билэҕит, ону мин билсэ билигин сиһилии кэпсии барыам суоҕа. Биир тылынан эттэххэ, конечно, биһиги холхуоспут территориятыгар аһыыр уутааҕар буолуох, сүөһү да уулатар уута суох буоларга тиийдибит. Билигин ити баар арыылаах алааспыт күөлэ аны сайын эмиэ уолар кутталга турар. Дьэ, онон биһиги иннибитигэр хайдах гыныахха диэн вопрос тириир. Үгүс тала сатыыр выход суох. Выход соҕотох, уу чугас сиригэр бөһүөлэги көһөрөргө. Мин бу аҕыйах хонуктааҕыта оройуоҥҥа киирэ сылдьаммын ити туһунан сир салаатын сэбиэдиссэйин кытта кэпсэттим. Кини бөһүөлэги көһөрөр туһунан биһиги этиибитин сөбүлээтэ уонна бэрт түргэнник көһүү былаанын оҥорон киллэрэргэ эттэ. Онон биһиги манна көһүү былаанын бырайыагын оҥордубут. Дьон бары чуумпуран иһиллээтилэр. Соторутааҕыта аҕай күлэ, оонньуу, саҥара-иҥэрэ олорбуттара суох буолла. Бары хайдах эрэ бэйэ-бэйэлэриттэн килбигиспит курдук утарыта көрсүбэккэ умса туттан олордулар. Бу колхоз Кинилэр барыларын дьылҕалара быһаарыллар боппуруоһа этэ. Кырдьыга даҕаны үйэ тухары олохсуйбут сиртэн көһөн атын сиргэ баран, дьиэ-уот сэп-сэбиргэл тэринэр манан дьыала буолбатах. Ол былааммыт ис хоһооно маннык, диэтэ Бечихов остуолга кэтит илиис кумааҕыны ыла-ыла. Көһүү үлэтин ыһыыга бэлэми бүтэрээт саҕалыахтаахпыт, аан маҥнай ферманы уонна холхуоспут кэнсэлээрийэтин көһөрүөхтээхпит. Итинтэн салгыы суоччут хайа дьиэ ханнык хотон хайа күннэргэ көһөрүллүөхтээхтэрин испииһэгин ааҕан биэрдэ. Дьэ, онон табаарыстар, билигин бу былааны бигэргэтэн баран, инники үлэбитин манан салайтаран ыытыахтаахпыт. Балачча бары саҥата суох олордулар. Ол көһөр сирбитин көрөн сөбүлээтигит дуо диэн биир колхозтаах ыйытта. Сөбүлээн чугас эргин онтон ордук сир суохха дылы. Көһөргө тиийиллэр буоллаҕа, уута суох хайда олоруллуой? Былаан сүнньүнэн ким ким былаан сүнньүнэн ким кэпсэтэр председатель ыйытта. Баҕар ханнык эмэ сыыһа-халты баара буолуо. Былааҥҥа туох сыыһата кэлиэй син биир көһөр буолбуппут кэннэ күөлэ суох ардах уутунан аһаан олорбоппут биллэр диэтэ Ыстапаан оҕонньор хамсатын күлүн тэбии-тэбии. Миэхэ тыллаах эрэ, Варламов турда. Мин санаабар көһөр саамай сөп. Салалта олорбут былаана, оҥорбут былаана даҕаны сөптөөх былаан. Онон былааны бигэргэтэргэ этэбин. Мин уруккуттан ити курдук саныыр этим. Михаил Иван диэки көрөн кэбистэ. Кини былырыыҥҥаттан эрэ ыла колхуос үлэтин-хамнаһын быһаарар мунньахтарга сылдьыһан сылдьыһар буолбута. Былырыын сайын армияҕа ыҥырыллан барбыт биригэдьиир оннугар бырабылыанньа састаабыгар талбыттарыгар кини маҥнай утаа дьулайа санаабыта. Онтон кэнники улам сыстыһан уонна холкуостаахтар кинини итэҕэйэ, эрэнэ, сааһа төһө даҕаны эдэрин иннигэр ытыктыы саныылларын билбитэ, итинтэн кини санаата күүһүрбүтэ. Ону тэҥэ кини эппиэтинэһэ улааппытын өйдөөбүтэ. Урут кини тус бэйэтин эрэ туһугар эппиэттээх эбит буоллаҕына, билигин бүтүн колхуос туһугар эппиэти сүксүбүтэ. Дьонум-сэргэм миэхэ бэйэлэрин олохторун, үлэлэрин, дьаһалтатын итэҕэйэллэр, ити үрдүк итэҕэли толоруох тустаахпын дии санаабыта. Урукку мунньахтарга үлэ-хамнас туһунан дьүүллэһиилэргэ бырабылыанньа чилиэннэрин ортотугар улахан хайдыһыы суох буолара. Михаил урут биирдэ даҕаны бырабылыанньатын чилиэннэрин этиилэрин утары тыл көтөҕөн көрө илик этэ. Онон билигин маннык улахан эппиэттээх боппуруоска утары тыл этэриттэн салла, саарбахтыы санаата. Этиэххэ дуу, мин эдэр уолчаан бу аҕам, эһэм саастыыта дьон этэллэрин утарарым олуоната бэрт буолуо суоҕа дуо? Суох. Ол эрээри холкуос бүтүннүүтүн дьылҕатын туһунан боппуруоска бэйэ санаатын хайаан да этэр сөп Хайаан да этиэххэ. Петр Егорович, мин этиим эрэ, диэтэ Михаил. Чэ эрэ, дьэ маннык, маннык. Уол долгуйан симиттэн этиэх буолбут тылларын саныы сатыы турда. Кулгааҕа кып-кыһыл буолла, онтон эмискэччи төлө биэрдэ. Көһөр букатын сыыһа. Ээ, туох да, дьоннор соһуйдулар. Мин санаабар, көһөр туһунан быһаарыныах иннинэ атын үүтү, хайаҕаһы көрдүөххэ баар этэ. Михаил маҥнай аһара быһаччытык эппитин көннөрүннэ, сүүһүгэр бычкыраан тахсыбыт көлөһүнүн ытыһынан туора хотунна. Көрдөнүллүбүтэ да көстүбэтэҕэ председатель холкутук хардарда уонна солуута суоҕу саҥарыма тукаам диэбиттии уол диэки көрөн баран сонньуйан кэбистэ. Суоҕу көрдөөбөттөр, Варламов дьоһуннаахтык быһа баттаан эттэ. Сымыйа! Биһиги бу курааны утары охсуһар суолу көрдүү да сорумматыбыт, Михаил Мэхээлэ тыла өһүллэн сытыырхайан барда. Биһиги биирдэ эмэтэ дьоһуннаан ити боппуруоһу барабылыанньа мунньаҕар дьүүллэспиппит дуо? Биһиги биирдэ эмэтэ холхуостаахтар уопсай мунньахтарыгар курааны утары охсуһуу туһунан боппуруоһу туруорбуппут дуо? Биһиги бу маннык суолталаах боппуруоһу тула холхуостаахтар болҕомтолорун, актыыбынастарын түмэ тартыбыт дуо? Суох, дьиҥэр биһиги кураантан бүк бэринэн сылдьабыт. Ханнык да быыһанар суол суоҕун курдук саныыбыт. Оттон быыһанар суол суох буолбатах, баар. Ол тугуй? Биэчэҕэ бүөннээхтик ыйытта. Били, быһытыҥ буолаарай? Быһыт, Михаил өрөһүспүт курдук хардарда. Мунньахтааччылар күлсэн тоҕо бардылар. Биэчэҕэ ойон турда. Мин санаабар, манна көһөр-көспөт туһунан боппуруос хайы-үйэ быһаарыллан бүтэн, оройуоннааҕы сир салаатын бигэ... салаатынан бигэргэтиллэн турар. Билигин биһиги көһүүнү хайдах хаһан ыытар туһунан боппуруоһу дьүүллэһэбит. Онон мин атыҥҥа аралдьыйбакка эрэ чопчу бу туһунан дьыалабыайдык кэпсэтэргэ этэбин. Кини Михаил диэки сэнээбиттии көрдө. Эн, Михаил, ити быһыккын биһиги истибиппит ыраатта. Ити оҕону саататарга эрэ сөптөөх дойҕох. Мин көрдөһүөм этэ, маннык суолталаах суолу быһаарсарга итинник эппиэтэ суох оҕотук быһыыны быһыыгын ууратаргар арыый да оттомноох буоларгар. Мин, диэн иһэн Михаил остуолу тула олорооччулар кини диэки сөбүлээбэтэхтии көрбүттэрин көрөн симиттэн тохтоон хаалла. Дьэ уонна бу туһунан ким тыл этэрий? Председатель дьоннорун эргиччи көрүтэлээтэ. Суох дуо? Оччоҕо көһүү былаанын бигэргэттэхпит дии. Иванна Михаил харахтара көстүһэ түстүлэр. Уола Иван диэки көрдөһөрдүү ааттаһардыы көрөн олорор эбит. Бэйэ эрэ мин тылы этэрим сөп дуо? Иван оронто туран остуол аттыгар кэллэ. Бары кини диэки хайыһа түстүлэр. Эт, баһаалыста. Мин санаабар, көһөр диэн улахан дьыала. Олохсуйбут дьиэ-уот, сэп-сэбиргэл тэриммит сиртэн саҥа сиргэ баран, итини барытын хат тэринэр күчүмэҕэйин эһиги бэйэҕит да бэркэ билэҕит. Итинник быһаарыылаах хардыыны оҥоруох иннинэ бары баар кыахтары сиһилии бэрийэн көрүөххэ наада. Баҕар, олоххутуттан көспөккө эрэ кураантан быыһанар суолу булуоххут. Иван тохтуу түһэн көхсүн этитэн кэбистэ. Ити Мэхээлэ быһыт туһунан эппитигэр киһи күлүөҕэ туох да суох. Ити эн этэргини оҕону саататарга эрэ сөптөөх дойҕох буолбатах табаарыс Бечехов. Кини Бечехов диэки хайыста. Ити истиэххин баҕардаҕына сүрдээх сыаналаах кэрэхсэбиллээх этии. Но, диэтэ суотчут сүөргүлээбиттии. Соннук, сүрдээх сыаналаах, кэрэхсэбиллээх этии Иван биирдии тылларын араартаан иккиһин эттэ. Тоҕо сатамматый? Ити этиини болҕойон дьүүллэһэн көрөр. Өскөтүн Дыллай үрэҕи бөҕө-таҕа гына быһыттыыр эбитэ буоллар уонна кинини үрүйэ хоруутун кытта холбуур ханааба хастар сааскы халаан уута арыылаахха кутуон сөп, оччоҕо күөл урукку чөлүгэр түһүөн, бары бааһыналар өҥсүтүллүөхтэрин сөп. Кырдьык бу үлэ үгүс үкүүһү, элбэх сыраны эрэйэр. Бу туһугар атын кыра бытархай үлэлэри муҥутуурдаах Муҥутуурдук куччатыахха наада. Бүтүн холкуостаах маасса өйүн-санаатын болҕомтотун бу улахан суолталаах үлэ тула түмүөххэ уонна бу үлэ суолтатын быһааран өйдөтөн биэриэххэ наада. Иван этэн бүтээтин кытта Бечехов ойон турда. Суох, мин ити этиини кытта сөбүлэспэппин. Хибиригин холкуостаах маасса санаата ыһыы бэлэмин үлэтин тула түмүллүөхтээх. Партия, правительство биһигиттэн итини эрэйэр. Бу эппиэттээх кэмҥэ кэлэн быһыт быһыытынан тарбачыһан үлэни сатарытары үлэ күүһүн аралдьытары мин ыһыы бэлэмигэр эппиэттээх боломуочунай буоларым быһыытынан көҥүллүөм суоҕа. Уонна табаарыс Барахсановтан көрдөһүөм этэ, кини Иван диэки хайыста. Итинник этиилэри оҥоруох иннинэ холхуос олоҕун-дьаһаҕын, кини үлэтин үөрэтэн билиэххэ наада. Сорохтор икки ый буолаат билэ охсор буоллахтарына, мин билэр буоларым тоҕо хатамматый, Иван хадьар соҕустук тыл бырахта. Уонча хонук хонуктааҕар икки ый төһөтүн да иһин уһун болдьох ини. Ити уонча хоммутум таһынан мин манна сүүрбэччэ сыл олорбуппун умнума табаарыс Бечехов. Бэйи тохтооҥ эрэ табаарыстар, ордук хоһу саҥарсымаҥ, председатель турда. Колхоз туһугар кыһалларын-мүһэллэрин иһин мин Иван Петровичка махтаныах кэриҥнээхпин. Ол эрээри ити быһыт туһунан кэпсэтии айдаарсыы туох да туһата суох. Санаан көрүҥ эрэ, Арай дьэ хайда эмэ гынан, кырдьык этэр курдук быһыты хорууну оҥорор үлэҕэ турунуоҕуҥ уонна онуоха эрэнэн көһөр үлэни ыыппакка олоруоҕуҥ. Онтон сааһыгар тиийэн быһыппыт алдьанан хааллын эбэтэр үрэххэ уу кэлбэтин, оччоҕо биһиги уута суох олорон хаалбаппыт дуо? Уу кэлиэ, Иван тыл кыбытта. Билбэтим, уонна ити быһыт үлэтин да кыайар кыахпыт суох. Бечехов этэрэ сөп, билигин биһиги ыһыы бэлэмин үлэтин, ол кэнниттэн көһүүнү ыытыыны тула өйбүтүн-санаабытын түмүөх тустаахпыт. Онон мин быһыт туһунан дойҕоҕу аны көтөхпөккө диэн этэбин, председатель кыратык тохтуу түстэ. Дьэ онон бу көһүү былаанын бигэргэтиэҕин куоластыыбын. Куоластааһыҥҥа бырабылыанньа чилиэннэриттэн үһэ, председатель Ыстапаан оҕонньор Варламов көһүү былаанын бигэргэтэргэ ууннулар, Татьяна тутунна, утары арай Михаил куоластаата. Көһөр былааны бигэр Гэппиттэрин уонна атын боппуруоска саҕарайбыттарын кэннэ Иван аа-дьуо туран таһырдьа таҕыста. Ити тугун бэрдэйэ? Кинилэр ити курдук өйдөөбөттөрө бэрт дуу эбэтэр өйдүүр билэр эрээри баҕарбаттар дуу дии саныы-саныы кини хараҥаҕа омоох суол устун сыыһа-халты үктээн хаарга батылла-батылла дьиэлээн истэ. Ити Бешихов туох киһиний? Тоҕо көһөргө итинник дьулуһарый? Кини Үнүрүүн Бечехов оройуоҥҥа киирэ сылдьан сир салаатын сэбиэдиссэйин кытта туох диэн кэпсэппитин билбэт этэ. Сэбиэдиссэй былырыын эмиэ биир уута суох хаалбыт чугаһынан сүүрүктээх үрэҕэ да суох холхуоһу көһөрөргө эрдэттэн дьаһал ылбатаҕар сэмэлэнэн турардааҕа. Ол иһин кини бу холхуоһу хайаан да эрдэ көһөрөр санаалааҕа. Кини бу боппуруоһу сибилигин быһаарыҥ, холхуостаахтары өйдөтөн ылыннара охсуҥ диэн Бечеховка суруйбута уонна бу дьыалаҕа дьоҕурдааҕын көрдөрдөҕүнэ кинини сир салаатыгар инструкторынан ылыах буолбута. Эмискэ Иван иннигэр ким эрэ барыгылдьыйда. «Уйбаан эн дуо?» диэтэ Дьаакып оҕонньор куолаһа. «Мин дьиэҕэ сырыттым ээ. Эн хантан иһэҕин?» «Кэнсэлээрийэттэн, бырабылыанньа мунньаҕыттан». «Хайа?» оҕонньор сибигинэйэн ыйытта. Оҕонньор ити бүтэйдии хайа диэн туох туһунан ыйыппытын Иван тута өйдөөтө. Сөбүлээбэтилэр. Ол иһин да, сэрэйбит сэрэх. Оҕонньор хомойбут-абарбыт куолаһынан эттэ уонна Дириҥник үөһэ тыынан кэбистэ, дьэ онон хааллаҕа дии. Суох, хаалбат, Иван илиитин оҕонньор санныгар уурда, итиэннэ нөрүс гынна. Хаалларыахпыт суоҕа, хайаан да ситиһиэхпит, санааҕын түһэримэ кырдьаҕас. Түүннэтэ мунньахтаан бүтэн баран Николаевтыын дьиэлээн иһэн Бечехов ыйытта. Барахсаана быһыт туһугар тоҕо ити курдук өргөйөрө буолуой? Ким билэр, кырдьык быһыытынан быыһаныахпыт дии саныыра буолуо. Кини Марыынаны кэргэн кэпсэтээри гынар үһү дии. Дииллэрэ. Ээ, инньэ диэн эрэллэрэ да ким билэр. Ити быһыт Дьаакып оҕонньор дойҕоҕо ээ, оннук бадаҕа. Оттон эн сэрэйбэккин дуо Барахсаана быһыт суолталааҕын тоҕо дакаастыы сатыырын? Һуох, мин санаабар кини быһыытынан туһаналар. туһаланарга оччо кыһаллыбат. Кини биһиэхэ сылдьар ыалдьыт, хонор хоноһо, бүгүн баар харсын суох киһи. Онтон ити кынна оҕонньорго үчүгэй киһи буолаары киниэхэ көх-нэм буола сатыыр дьүһүнэ быһыылаах. Оннук буолбата ини ама хайа үлүгэрий? Бэсиһэ. Иван бэҕэһээ киэһэ Дьаакап оҕонньорго хаалларыахпыт суоҕа, хайаан да ситиһиэхпит, санааҕын түһэримэ кырдьаҕас диэн эттэр даҕаны быһа сыарда санаата түспүт, эрэлэ мөлтөөбүт этэ. Маҥнай санаабыт курдук чэпчэкитик ситиһиллиэ суох, мин былыт быһыт туһатын сиһилии кэпсээн өйдөтөн эрэ биэрдэхпинэ ылыныахтара диэбитим хайа баарый, түөһэйбит дойҕоҕо оҕону саататарга эрэ сөптөөх остуоруйа дииллэр. Баҕар кырдьык оннук буолаарай? Баҕар мин сыыһарым буолаарай? Кини быһыт туһунан тугу билбитин-көрбүтүн быһыт оҥоһуллуох буолбут сирин барытын ымпыгар-чымпыгар тиийэ хат-хат өйдөөн санаан көрдө. Суох, биһиги алҕаһаабаппыт. Кинилэр алҕаһыыллар. Хайдах гыныахха? Иккиһин бырабылыанньаҕа баран быһаарсан кэпсэтэн көрүөххэ дуу? Колхуостаахтары кытары өссө кэпсэтэн, өйдөтүһэн көрүөххэ дуу? Ол аны тиһэҕэр тиийэн колхуостаахтары кытта Колхуостаахтары холкуос салалтатыгар утары туруоруу буолан тахсаарай, онтон сылтаан быһыт да оҥоһуллумаарай, холкуос уопсай үлэтэ олоҕо-дьаһаҕа даҕаны сатарыйаарай. Арай оройуон салалтатын кытта сүбэлэһэн, кинилэр көмөлөрүн көрдөһөргө тиийиллэр. Иван күн бүгүн оройуон киинигэр барарга быһаарынна. Кини холкуостан атылаары кэнсэлээрийэҕэ барда, председатель суох эбит. Биэчэхэ остуол муҥунан кумааҕыны тэлгэтэн улахан баҕайы суокка суот суоттаан лачырҕата олорор. Иван дорооболоспутугар аат эрэ харата хардарда уонна кини диэки ахсарбатахтыы көрөн кэбистэ. 972 700 Иван киһитэ хаһан бүтэрин көһүппэхтээн баран өтөр бүтүө суох быһыылаах дии санаан наадатын эттэ. Петр Егорович, суох дуу, мин ат көрдөһө кэлбитим. Ким дьаһайыа эбитэ буолла? Ханна бараҕын? Анарааҥҥыта хапсабар ыйытта. Оройуоҥҥа. Оройуоҥҥа даа. Үлэҕэр буоллаҕа, сөп-сөп, Бечехов суотун халбарыччы аста уонна үөрбүт-көппүт курдук суһаллык иннигэр сытар улахан илиис кумааҕыттан ойо тардан ылан суруйан собулуннарда. Үлэҕэ барар киһини тутуллубат служебнай сырыы буоллаҕа. Маны куонньукка илдьэн биэр, аты биэрдиҥ, кырдьыга мин эйиэхэ ымсыырабын, уруучукатын остуолга талык гына быраҕан баран мичээрдээн кэбистэ. Оройуон киинигэр үлэлии бардаҕыҥ, төһөтүн да иһин бу дойду курдук буолуо дуо, кэм киһилээх-сүөһүлээх, кэлиилээх-барыылаах, оонньуулаах-көрдөөх сир буоллаҕа дии. Манна скучная киһи тэһийбэтэ бэрт, чэ пока кыайыылаахтык үлэлииргэр баҕарабын. Иван тугу да хоруйдаабакка тахсан барда. Кини атын ылан дьиэтигэр баран истэҕинэ ким эрэ хаһыытаан ыҥырда. Эргиллэ түһэн көрбүтэ Михаил сүүрүү былаастаах иһэр эбит. «Иван, Иван Петрович, тугуй? Оройуоҥҥа бараҕын дуо? Мин эмиэ барабын. Көр эрэ бу маны» дии-дии уол кэнбиэри уунна. «Бу тугуй? Кимиэхэ кэлбитий? Миэхэ райкомолга ыҥырбыттар. Мин үнүрүүн сурук ыыппытым. Көһүүнү утараммын. Чэ, хата үчүгэй, олор». Киэһэлик Марыына күнүскү үлэтиттэн сылайан сынньана таарыйа түннүк барык-сарык сырдыгар кинигэ ааҕа олордо. Кини страницаны бүтэрэн баран иккиһин арыйан иһэн бэйэ эрэ итиннэ туох-туох диэн аахтым диэн өйдүү түстэ. Туох да өйүгэр хатамматах. Хараҕа эрэ ааҕарын, оттон бэйэтэ атыны саныы олорорун санаан сонньуйда. Бэйэ тугу санаатым этэй? Ээ, арба, Иваны оройуоннаабыт диэтилэр дии, үнүрүүн эмиэ хойут барар үһү диэбиттэрэ дии. Тугун түргэнэй? Бииргэ кэриэтэ улааппыт дьоммут, сатаатар биирдэ эмэтэ кэлэн кэпсэтэн, сэһэргэһэн бараахтаабата ээ. Марина урут хаһан даҕаны тэһийэ сатаабат этэ, хата төттөрүтүн мэлдьи солото суох курдук буолара. Ол бэйэтэ бу киэһэ хайдах эрэ ис-иһиттэн мунчаарбыкка, соҕотохсуйбукка дылы буолла. Кими эмэ кытта иккиэйэҕин олорон эйэҕэстик, сэһэргэһиэн баҕаран кэллэ. Тылынан сатаан этиллибэт туох эрэ ыраахха, биллибэт кэрэҕэ дьулуһар, сылаанньытар минньигэс санаа кини уйан сүрэҕин үүйэ тутта. Олох модьоҕотун саҥардыы атыллаан эрэр сүүрбэччэлээх кыыс оҕо бүгүн тоҕо бу курдук уйарҕаабытын, туоххаһыйбытын бэйэтэ да билбэккэ, хоту диэки субулла турбут айан суолун түннүгүнэн одуулуу олордо. Эмискэ ааны тоҥсуйбуттарыгар соһуйан эргиллэ түстэ: «Киир!» Бечехов киирэн кэллэ. «Марина Яковлевна, үтүө киэһэ!» «Дорообо, Георгий Феоктистович!» Марина сэргэхсийэ түстэ. Бечеховтыын кинилэр олус доҕордуу да буолбаталлар бэрт иллээх этилэр. Уол кини кыһалҕатыгар наадатыгар мэлдьи көмөлөһө сатыыра, онуоха эбии Бечехов наһаа эйэҕэс, кэпсэтинньэҥ, үгүс тыллаах-өстөөх, оонньуулаах-көрдөөх уол этэ. Сорохтор бэл бииргэ үөскээбит дьонум ыраах сиртэн кэлэн баран кэпсэппэттэр даҕаны, тумнаһа дьыллар дии санаата Марина. Оттон бу Гоша кэм сылдьар. Туох сонуннаахный Гоша? Туох кэлиэй, арай күн тура-тура үлэлээ да үлэлээ, Биэчэхэп кубааҥкатын устан көхөйаата. Ыһыы бэлэмин айдаана, үлэлээн бүт да сыт да сыт, ханна да барар-кэлэр аралдьыйар сириҥ суох, киһи тулуйуо-тэһийиэ суох үлүгэрэ. Просто киһи муучу буолар. Маныаха холоотоххо куорат барахсан ырай дойдута буоллаҕа дии. Киэһэтин киноҕа, театрга бар хайа талбытыҥ. Марина, эн хайдах манна тэһийэн олороргун мин бэрт киһибин ээ. Тэйиминэбин, күнүһүн ити эн этэрин курдук үлэлээ да үлэлээ, тэһийэ да сатыыр солоҥ суох буолар. Киэһээтин ыалларга сылдьабын, дьиэм иһигэр үлэлиибин эбэтэр кинигэ ааҕабын. Хайа уонна төрөөбүт дойдум буоллаҕа дии. Да-да, кырдьык кинигэни ааҕар үчүгэй идэ. Ити ханныгы ааҕаҕын? Биэчэҕэв кыыс ааҕан испит кинигэтэ түннүккэ турарын ыйда. Анна Каренинаны. Эн аахпытыҥ дуо? Хаһан эрэ урут аахпытым. Эн санааҕар Анна Каренинаны хайдах Каренина хайдах дьахтарый? Марина саҥата суох олоруохтааҕар ыйытта. Анна, ханна кини туһунан аахтым этэй? Бешев кыратык мунаахсыйа саныы түстэ. Ээ, арба ханнык эрэ ударница дьахтар туһунан кинигэ быһыылаах этэ. Ол чараас соҕуска дылыта. Чэ, баҕар, ол кылгатыллан бэчээттэммитэ буолуо. Биллэн турар, куһаҕан дьахтар туһунан итиччэ халыҥ кинигэни суруйбатахтара чахчы. Конечно, үчүгэй дьахтар. Мин санаабар арыт-арыт наһаа уолҕамчытык быһыыланар курдук ээ. Сороҕор кини санаатын оноотун мин кыайан өйдөөбөппүн. Ну, оннугун оннук да үлэтигэр Стахановка производство. Ээ, ну, ударница. Марина эмискэччи күлэ түстэ. Анна Каренина Стахановка, өссө холхуос Стахановката буолуо. Анааҥыта кыыс туохтан күлбүтүн таайбакка улаханнык дьиибэргээн көрөн турда. Марина кэпсэтиэх, сэлиһиэх буолбут санаата хайдах эрэ мөлтөөн ахсаан барда. Итинтэн ыла кэпсэтиилэри кыайан ыпсыыта кыттыбата. Бечехов наар сэһэргии сатаата, кэнникинэн Марина кэрэхсээбэт кэпсээнин истэртэн сэҥээрбэтэ, сэҥээрбитэ буола сатыырыттан сылайа быһыытыйда. Бечехов тохтуу түспүтүгэр кини соһуйбут курдук туттан ойон турда. «Уой, үлэлиирдээхпин умнан кэбиһэн олорор эбиппин буолбат дуо? Георгий Феоктистович бырастыы гын» уонна уол хомойбут сирэйин көрөн баран алыс олуонатык холдьоҕордуу быһыыланным дуу диэн буруйдана санаан сымнаҕастык эбэн эттэ. Солоҕор кэлэ сылдьар буолаар. Үөрүүнэн Мария Яковлевна Бечехов сэргэхсийэ түстэ. Харсыныгар Яков оҕонньор кэнсэлээрийэҕэ муус тиэйэ сылдьан Бечеховы көрүстэ. Суоччут куолутун эмиэ сэмэлиэ мөҥүө диэн оҕонньор дьиксинэ санаабыта хата анарааҥҥыта хаһааҥҥытааҕар да элэккэй буолбут этэ. Кини мичээрдии-мичээрдии оҕонньору санныттан таптайбыта. Хайа оҕонньоор хайдах олороҕун? Ээ суох, оҕонньор соһуйбучча этэн баран көннөрүммүтэ үчүгэй. Биэчэҕэ эмиэ хайда эрэ дьиибэтик мичээрдээбитин оҕонньор бэлиэтии көрбүтэ. Суоччут тоҕо итинник эйэҕэс буолла, тоҕо итинник дьээбэлээхтик күлүү гыммыттыы мичээрдиирий? Оҕонньор төннөн иһэн таайа сатаабыта. Кырдьаҕас акаары эн түөһэйбит дойҕоҕуҥ хааллаҕа ити диирэ буолуо дуо? Баҕар, Иван төннүбэт гына букатын барбыта буолуо. Көрсөн кэпсэтэн эбэтэр илдьит хаалларан барбат буоллаҕа. Мэхээлэ эмиэ барбыт үһү. Ол эрээри Иван хаалларыахпыт суоҕа, хайаан да иһитиэхпит диэбитэ ээ. Суох, кини хайаан да кэлиэ. Алтыһа. Дьэ кэпсээн кэбис, диэтэ райком секретара Николай Иванович Слепцов Иван хоско киирбитигэр. Кырдьыбыт, дии санаата маҥнай Иван секретарь кыырыктыйбыт убаҕас баттаҕын хойуу дириҥ сурааһыннардаах үрдүк сүүһүн көрө-көрө. Онтон хараҕа Николай Иванович эдэр уоллуу чоҕулуччу көрбүт сытыы харахтарын кытта көрсүһэ түстэ. Суох, адьас уруккута уруккутунан эбит. Иваннаах оройуон киинигэр кэлээт икки аҥы арахсыбыттара. Михаил райкомоллаабыта, Иван райкомҥа кэлбитэ. Райком секретара Слепцов Иван урукку учуутала. Иван аан маҥнай оскуолаҕа киирэригэр Николай Иванович улуус киининээҕи оскуолаҕа учууталлыыра уонна улуустааҕы партийнай ячейка секретарэ этэ. Оччотооҕуга кылаас охсуһуута сытыырхайбыт, холбоһуктааһын саҥардыы тэриллэн эрэр кэмэ этэ. Николай Иванович кыра дьадаҥы дьону баайдары, кулаактары утары охсуһууга түммүтэ. Кини учууталынан даҕаны үчүгэй учуутал буолан оҕолор бары ытыктыыллара, таптыыллара. Николай Иванович оскуолаҕа общество үөрэҕэ уонна нуучча литературата диэн предметтэри үөрэтэрэ. Ити кини общество үөрэҕин судургу муудараһын Иван өйүгэр аан бастаан иҥэрбит, эргэни эмэҕирбити, баттала таҕыстабыла абааһы көрүү умуллубат кыымын укпут. Ити кини нуучча улуу литературатын ытыктыырга умсугуйан ааҕарга, төрөөбүт литературабыт маҥнайгы сэмэй сибэккилэрин таптыырга, биһирииргэ Иваны аан маҥнай уһуйбут. Иван кэнники улаатан да баран олус да махтана саныыра киниэхэ маҥнайгы учууталыгар. Кини билиҥҥэ диэри Николай Ивановиһы көрүстэр эрэ бэйэтин кыра оҕо курдук сананар, симиттэр, килбигийэр. Учуутал хаһан да учуутал. Иван билигин даҕаны хайдах эрэ симитиннэ. Кини урукку үгэһинэн кэпсэтээри туран эрдэҕинэ Николай Иванович төттөрү сапсыйда. Олор, олор, доҕор, эн билигин оскуола оҕото буолбатаххын олорон эрэ кэпсээ. Иван хапсабар олорон кэбистэ уонна суох мин туспар эн мэлдьи учууталгын, мин эйиэхэ мэлдьи үөрэнээччибин диэн баҕарда да кыайан эппэтэ. Кини Николай Иванович сылаас аламаҕай мичээрин көрөөт симиттибитэ арыый ааста. Дьэ маннык диэн хаһан эрэ уруогун үчүгэйдик үөрэтэн кэлэн эппиэттиирин курдук кудуххайдык быһыт оҥорон, хоруу хаһан, колхуос сирин өҥсүтэр күөллэри оннугар түһэрэр туһунан Яков оҕонньордуун Михаиллыын оҥорбут былааннарын кэпсээн барда. Кини кэпсээн истэҕин ахсын хайдах эрэ ис-иһиттэн көтөҕүллэн, этэр тыла имигэстийэн, сытыырхайан истэ алааһын үрэҕин хас томторо, тоҕойо, ото-маһа барыта субу кэлэн хараҕар көстөргө дылы буолла. Николай Иванович маҥнай төҥкөччү туттан олорбохтоото. Кэнникинэн улам кэрэхсээн мас уруучукатын туора ууран баран Иваҥҥа утары хайыһан иһиллээтэ: «Дьэ, мин ити туһунан эһиги тугу саныыргытын истэ кэлэн турабын» диэн кэпсээнин бүтэрэн Иван үөһэ тыынан кэбистэ уонна быһыты, хорууну ханан хаһары көрдөрөн оҥорбут картатын секретарь иннигэр ууран биэрдэ. «Бу баар» Николай Иванович картаны өрүһүспүт курдук тэнитэ охсон Иван топографическай бэлиэлэринэн суруйталаабытын сирийэн көрөн барда. Ити типографическай бэлиэлэр мин этитэлээн биэриим эрэ, диэтэ Иван. Табаарыс лейтенант, эн умнума эрэ мин кырдьаҕас командирбын ээ, Николай Иванович күлэн кэбистэ. Билигин даҕаны саппаас старшай политругабын. Николай Иванович карта бэлиэлэрин кудуххайдык, иҥнибэккэ ааҕан, көһүппэтэх санаабатах боппуруостарынан Иваны утумнаран барда, онтон кини харандааһа сыҕарыйан иһэн тохтуу түстэ. Бэйэ эрэ, Манан сыыр баар этэ буолбат дуо? Итиннэ дуо? Иван санаан кэлэ. Ээ, арба кырдьык биһиги ону оччо аахайбатахпыт ээ. Баар да кыра соҕус буолуо, онон кыра соҕус буолуо даа, Николай Иванович маҥнайгы тыллары бэлиэтээн эттэ. Кыра соҕус, улахан соҕус буоллуннар син биир картаҕа бары киириэхтээхтэр. Эн учуоттуох тустааххын, холхуоһуҥ бэйэҥ кыаххын. Маны өссө толкуйдаан көрөөрүҥ, баҕар ханан эмэ намыһах сирдээх буолаарай, Николай Иванович тугу эрэ өйдүү сатыырдыы тохтоон олордо. Бэйэ эрэ манан бу алааска түһэр улахан үрүйэҕэ Киирэр маар баар этэ буолбат дуо? Дьулаҥ диэн. Кини Иваннаах хорууларын былааннаабыт сирдэрин илин өттүн ыйда. Баарынан баар да олдьу оҕус буолуо, манан быһа ээ. Эһиги көнөтүн, кыраһыабайын эккирэтимэҥ, ханан аҕыйах эрэй барарын көрдөөҥ, бу сыыры хаһа туруохтааҕы хоруугутун ити маары кытта холбуур түргэн буолаарай, толкуйдаан көрүөххэ наада. Ити маартан үрүйэҕэ диэри таҥнары түһүү буолуохтаах. Николай Иванович, эн итини барытын хайдах билэҕиний? Иван дьиктиргээтэ. Бу киһи даҕаны, оттон эн хайдах билэҕин? Тыый, мин төрөөбүт сирим буоллаҕа дии. Төрөөбүт улахан буолбатах, эн биирдэ эмэтэ үрдүнэн көрөн аһарарыҥ буолуо. Өйдөө, мин манна эн остуол анныгар кус сыгынньах сүүрэ сылдьыаххыттан хас күн чаас аайы сэриилэһэ сылдьабын. Мин сэриилэһэр сэриим биллэн турар фашистар армияларын утары буолбатах. Ол гынан баран бар дьон олоҕор эмиэ улахан кутталлаах күүһү, курааны утары. Мин онно командирбын. Командир сэриилэһэр сирин хайаан даҕаны билиэхтээх. Николай Иванович мичээрдээн кэбистэ. Эһиги быһыккыт тын хайдах оҥороҕут? Бу саманан, Иван картатыгар ыйан көрдөрдө. Мин быһыты бэйэтин хайдах тугунан оҥороргутун ыйытабын. Мин санаабар, кылаабынайа быһыт тугунан оҥоһулларын быһаарыахха наада. Саарбах гына оҥордоххутуна сааскы халаан уута илдьэ баран хаалыан сөп. Кырдьыга ити туһунан Иваннаах сирийэн толкуйдуу иликтэрэ. Маһынан, буорунан. Истиэнэҕэ турар телефон тылыгырыы түстэ, Николай Иванович трубканы ылла. Истэбин, Истэбин. Ким диигин? Михаил Иванов-таа, комсомол тэрилтэтин секретара дуо? Сөп-сөп. Бу миэхэ эмиэ кэлэн олорор. Сонтон. Иван Барахсанов, фронтовик. Дьэ инньэ эн туох дии саныыгын, Николай Иванович балачча иһиллээтэ, Иван туох диэн кэпсэтэллэрин таайа сатыы олордо. Сөп-сөп, мин эмиэ инньэ дии саныыбын. Эн миэхэ аны биир чааһынан кэлэ сылдьаар эрэ ити туһунан үчүгэйдик кэпсэтиэхпит. Секретарь трубкатын уурда, Иван диэки хайыста. Райкомол секретара кэпсэттэ. Михаил Иванов эйигин кытта кэлсибитэ дуо? Бииргэ кэлбиппит. Колхоз салалтата бу туһунан тугу диирий? Быһытыы дьүүллэспит бырабылыанньаны мунньаҕын уонна колхозтаахтар тугу дииллэрин туһунан Иван сиһилии кэпсээн биэрдэ. Николай Иванович саҥата суох истэн олорон баран, «Да, Петр Егорович Николаев кырдьаҕас үлэһит, үгүс үөрүйэхтээх, киэҥ толкуйдаах киһи, кини сыыһыа суохтаах этэ. Николай Иванович аа-дьуо кимиэхэ да туһаайбакка эрэ бэйэтин кытта кэпсэтэрдии саҥарда. Бары өттүн барытын ырытан көрүөххэ наада. Кини остуолтан картаны иккиһин ылан одуулаан олорбохтоон баран туран аргыый аҕай төттөрү-таары хаамыталаата, онтон Иван иннигэр кэлэн тохтоото. Эн санааҕар бадаҕа Петр Егорович алҕаһыыр дии? Алҕаһыыр? Иван быһаччы хоруйдаата. Ити быһыт туһунан санааны аан маҥнай үөскэппит холхуостаах оҕонньор туох аатай ууну батыһа сылдьар диэн уу батыстын эбээт дьоннору биһигини диэбитэ. Мин эмиэ оннук саныыбын. Да, Николай Иванович эмиэ төттөрү-таары хаамта. Салайааччы олох бары этэр эриирдэрин мускуурдарын эрдэттэн сэрэйэн онуоха дьону бэлэм оҥоруохтаах. Петр Егорович саарбахтыыра хас саҥа этии киирдээн ахсын өмүрэх курдук үрдүгэр түһэн оҥорон барбата эмиэ сөп. Быһыт кыайан оҥоһуллубатаҕына көспөккө хааллаххытына эһиил туох буолуон өйдүүгүн дуо? Былырыын биир председатель угут дьыл буолуо диэн эрэнэн даллайан олорон холкуоһун алдьархайга тэбэ сыһан турар. Ити аата биһиги алҕаһыыр буоллахпыт дии Иван кэнникинэн ыгылыйан барда. Били Бечехов этэригэр дылы оҕону эрэ саататарга сөптөөх дойҕоҕун дойҕоҕунан дьарыктанарбыт буолуо дуо? Оннук буолбатах, ама хайда оннук буолуой? Ол эрээри Николай Иванович остуол аттыгар тиийэн тохтоото. Ол гынан баран курааны утары охсуспакка айылҕа тугу айарын көһүтэн быар куустан олорор эмиэ табыллыбат. Охсуохха наада. Эрдээхтик, саталлаахтык, кыайыылаах тахсар гына. Онон Иван олоппоһуттан ойон турда. Онон до Николай Иванович Иваҥҥа утары хааман кэлэн икки илиитин санныттан хам тутта. Онон, Ваня, эн сөпкө этэҕин, быһыыта хайаан да оҥоруохха наада. Мин санаабар, эһиги алааскытыгар саас уу тахсар кыахтаах. Быһыт үлэтигэр анал биригээдэ тэрийэн туруоруохха наада. Сааһыары ыһыы бэлэмин үлэтэ бүтүүтэ атын биригээдэлэр эмиэ ити үлэҕэ үлэлиэхтээхтэр. Соҕотох ыччат биригээдэтэ бу үлэни бука кыайар кыаҕа суох буолуо. Хара маҥнайгыттан үлэни тэриллиилээхтик, сатабыллаахтык саҕалаан холкуостаах маасса болҕомтотун бу үлэ тула түмүөххэ, маассаны өрө туруоруохха наада. Эһиги саҕалааһыҥҥытыттан чахчылаах туһа тахсыаҕын дьон илэ харахтарынан көрдөхтөрүнэ эрэ бу үлэ кыайтарыаҕа. Бастаан утаа омуннуран баран кэнникинэн уостан хааллаххытына эһиги кураанах агитацияҕытын айдаарыыгытын ким да сэҥээриэ суоҕа. Итини кытаанахтык өйдөөн кэбис уонна бу боппуруоһу холкуос уопсай мунньаҕар быһаарар Колхоз уопсай мунньаҕы быһаарар суола. Ол мунньахха бэйэҕит этиигитин ылыннарарга кыһаллыҥ. Өйдөөтүм Николай Иванович. Үчүгэй, оттон бу маны, Николай Иванович остуолтан каартаны ылла. Маны ыл, көтүмэхтик аахайымтыата суохтук оҥоһуллубут. Хат, үчүгэйдик сирийэн, ымпыгар-чымпыгар тиийэ оҥоруҥ. Николай Иванович тохтуу түстэ. Бэйи, эн быыппытын буорунан, маһынан оҥоробут диэтиҥ дуу? Эһиги ити туһунан холхуоскут кырдьаҕастарын кытары сүбэлэһэн көрүҥ. Тугунан тутар ордук буолуоҕун. Сайын эбитэ буоллар биллэн турар буорунан оҥоһуллуо этэ, билигин буоргут тоҥ буоллаҕа дии. Чэ, ситинник, мин бу киэһэ сир салаатын специалистарын кытары сүбэлэһиэм. Эһиги сарсыарда миэхэ кэлэ сылдьаарыҥ. Баһыыба Николай Иванович. Туох иһин эһиэхэ баһыыбалыахха сөп этэ да, эрдэ. Үлэҕит кыайыылаахтык бүтэриҥ үлэҕитин быһыты оҥоруу наадалааҕын, курааны утары кыайыылаахтык охсуһуохха сөбүн тылынан эрэ буолбакка дьиҥнээх дьыаланан дакаастааҥ. Дьэ оччоҕо кырдьык да баһыыбалыахпыт. Сэттиһэ. Иваннаах Михаил оройуонтан кэлбиттэрин уонна быһыты оҥорору кэпсэппиттэрин туһунан сурах холхуос кэнсэлээрийэтигэр тиийэригэр председатель Петр Егорович суотчутунаан Бечеховтыын бырабылыанньа мунньаҕар дьүүллэһиллибит көһүү былаанын бүтэһиктээхтик оҥорон холхуос бүгүҥҥү уопсай мунньаҕар бигэргэтиигэ киллэрээри бэлэмнии олорбуттара. «Туох-туох диигин, доҕоор?» диэбитин ойон туран Бечехов ити хонону кэпсээбит Варламовка утары хааман кэллэ. «Истибиппин этэбин, дьон бары инньэ дэһэллэр. Дьон-дьон, оттон эн бэйэҥ төбөҥ ханнаный? Санаан көр эрэ, дьэ ити туохха сөптөөх сэһэни тарҕата сылдьаҕын? Билигин бу үлүгэр мүччүргэннээх үлэ кэмигэр бэйэҥ бэйэҕинэн итинник кэпсэтиини иһиттэххинэ, саба саҥарыаххын билиминэ өссө эбии кэпсии сылдьаҕын. Суох, көннөрү, Варламов мух-мах буолла. Табаарыс Дьөгү табаарыс Дьөгүр дьэ тугуй? Табаарыс Бечехов мин ити быһыты утарарбын, колхоз салалтатын этиитин тута хоту турарбын бэйэҥ билэҕин, кэбис, алҕас сэмэлиигин. Итини эһиэхэ эрэ кэпсээтим ээ, чэ холобура бу маннык буортулаах тыл тарҕанарын салалта иһиттин, миэрэ ыллын диэн. Оччоҕо сөп. Бээрэ, ол эрээри оройуоннуур Оройуоннар сөбүлүүр курдуктар дииллэр дии. Тугу? Быһыты. Сымыйа, Биэчэхэп ситэ этиппэккэ саба саҥарда. Дьэ, оройуон салалтата итини хайдах сөбүлүөҕүн сөбүлүөҕүн сөбүй? Мин үнүрүүн оройуоннааҕы сир салаатын сэбиэдиссэйэ Семен Семеновиһы кытта кэпсэппитим. Күнү-дьылы ыыппакка онно-манна аралдьыйбакка көһөргө бэлэмнэниҥ диэбитэ кини. Аан аһылынна, таһырдьаттан Иван уонна Михаил киирэн кэллилэр, дьиэтээҕилэр ах бара түстүлэр. Кэпсээҥҥит Суох, эһиэхэ, суох. Итинэн кэпсэтии уостан хаалла. Дьиэ дьиэтээҕилэр да, таһырдьаттан киирбиттэр да бэйэ-бэйэлэрин кэтэсиһэр курдук олордулар. Хайдах эрэ киһи тэһийиэ тулуйуо суох чуумпута буолла. Дьэ маннык диэн баран Иван көхсүн этитэн кэбистэ. Биһи оройуоҥҥа быһыт чааһынан кэпсэтэ сырыттыбыт, райком уонна райкомол биһиги этиибитин өйөөтүлэр. Быһыты оҥорор туһунан боппуруоһу холхуос уопсай мунньаҕа туруорарга эттилэр. Дьэ ити эппэтэҕим дуо, мин сымыйа буолбатах, Варламов тыл кыбытта. Сымыйа, Биэчэхэ быһа түһэн эттэ. Сымыйа буолбатах, Михаил хардары эрчимнээхтик саҥарда. Итэҕэйбэт буоллаххытына бу сурук баар. Петр Егорович, эйиэхэ. Председатель суругу ааҕан баран Биэчэховка уонна анарааҥҥыта хаба тардан ылан маҥнай түргэн үлүгэрдик иккиһин бытаан соҕустук аахта уонна суругун эргим-ургум тутта. Сатаан санаабаппын, хайдах-хайдах баҕайыный? Бу адьаһын сыыһа дьаһал. Петр Егорович, маны хайдах да көҥүллүөххэ сатаммат. Билигин хас күн, хас чаас, хас биирдии үлэһит илии күндү. Председатель суругу ылан эмиэ иккиһин ааҕан көрдө. Райком секретара Николай Иванович бэйэтинэн илии баттаабыт. Николай Иванович, кини ити аата быһыты оҥорорго сөптөөҕүнэн ааҕар буоллаҕа дуу? Кини биһикки бу уонтан тахса сылга биир да боччумнаах боппуруоска санаабыт хайдыһа илигэ. Баҕар, мин сыыһарым буолуо дуу? Суох сыыспаппын. Онно кабинекка олорон кини алҕаһыан сөп. Мин буоллаҕына харахпынан көрө, илиибинэн тута сылдьаммын хайдах сыыһыахпын сөбүй? Дьэ, онон Петр Егорович бүгүҥҥү уопсай мунньахха кэпсэтиигэ туруордахпыт дии, Михаил ыйытта. Хатаммат, Бечехов кыынньа түстэ. Ол бу наадата суоҕунан дьону өйүн-санаатын сынньыахха хатаммат. Онто да суох көрүллэр боппуруос элбэх. Кэбис Дьөгүөр, диэтэ председатель холкутук. Санааларын эттиннэр ээ. Оттон Мэхээлэлээх Барахсанов диэки көрөн баран сонньуйан кэбистэ. Ол эрээри мунньахха дьүүллэспиттэн туһа тахсыа дии санаабаппын халтай эрэ буолуо. Петр Егорович сэҥээрбэттии көрөн баран сонньуйбута Михаил өйүттэн арахсыбата. Кини хайдах эрэ дьулайа санаата. Арай кыдьык холхуостаахтар ылымматыннар, туһата суох үлэ диэтиннэр, оннук да буолуон сөп. Мэхээлэ туохтан даҕаны ордук мунньахха тыл этэриттэн дьулайда. Кини быһыт сүҥкэн суолтатын, оҥоһуллар кыахтааҕын, колхуостаахтарга өйдөтөр, ылыннарар сүрэхтэрин-быардарын долгутар гына сатаан этииһик дуо? Оттон бу билигин бэйэтин өйүгэр-санаатыгар барыта дьэҥкэ, ырылхай ээ. Ону тылынан сатаан эппэт кыһалҕата баар. Тоҕо кини ити Биэчэхэп курдук имигэс хомоҕой тылламматаҕа буолуой, хайдах гыныахха? Арай Иваны эт диэн көрдөһөн көрүөххэ, кини ылыннарыылаах тыллаах, кинини ордук ытыктыахтара даҕаны. Барахсанов эмиэ аккаастанан көрдө. Мин колхуос олоҕун үчүгэйдик билбэт-көрбөт буоллаҕым дии. Хата эн этэриҥ ордук кыайыылаах буолуо диэтэ. Мөккүстүлэр, сүбэлэстилэр. Түмүгэр тиийэн Барахсанов аан аһан тыл киллэриэх буолла, ол кэнниттэн Мэхээлэ. Дьаакып оҕонньор киэһэ ким хайа иннинэ кэлэн бүччүм соҕус муннукка олорунан кэбистэ, сотору буолаат кэнсэлээрийэ иһэ дьонунан туолла. Оҕонньоруттан оҕолоругар тиийэ кэллилэр. Мунньах саҕаланыытыгар аан бастакынан көһүү былаанын бигэргэтии дьүүллэһиллэр диэн буолла. Ити туһунан Биэчэхэп кэпсээтэ, ону истэн олорон Дьаакып оҕонньор ыксыы быһыытыйда хайдах-хайдаҕай. Быһыт оҥоһуутун туһунан дьүүлгэ туруорумаары гыннахтара дуу. Кини субу-субу Иваннаах диэки көрөр анарааҥҥына саҥата суох истэн олороллор. Мэктиэтигэр адьас кыһаллыбакка дылылар. Оҕонньор тулуйбата-тэһийбэтэ уолаттарыгар тиийэн хайа оттон били быһыппыт туһунан хаһан кэпсэтэбит тоҕо кыһаллыбакка диэн сибигинэйэн ыйытыан баҕарда да барар суолугар дьон быыһа суох симиллэн олороллоруттан тохтоото. Муҥур уһугар тиийэн дьонугар хараҕынан илиитинэн имнэнэ сатаата да букатын көрбөттөр. Биэчэхэ бүттэ. Ким тугу этэр диэн буолла, Иван тыл ылан турда уонна дьону кэрийэ көрөн иһэн Дьаакып оҕонньорго биллэ-билибэттик мичээрдээн кэбистэ. Оҕонньор дьэ арыы холкутуу түстэ. Иван курааны утары охсуһар наадалааҕын туһунан эттэ уонна көһүү былаанын дьүүллэһэр дьүүллэһэри тохтоторго, ол оннугар быһыты оҥоруу туһунан кэпсэтэргэ тыл киллэрдэ. Кини кэнниттэн Михаил быһыты ханан хайдах оҥорор туһунан сиһилии кэпсээтэ. Эмиэ ким өссө тугу этэр диэн буолла, балачча ким да тыл көрдөөбөтө, онтон дьэ холкуостаахтар утуу-субуу туран санааларын этэн истилэр. Айдаан саҥа-иҥэ элбээтэ, өтөрүнэн биир да боппуруос маннык айдааннаахтык киэҥ кэпсэтиилээхтик дьүүллэһиллибитэ диэн суоҕа. Сорох дьон быһыты хайаан да оҥорорго эттилэр, сорохтор букатын утардылар. Ким кыһын быһыт оҥорор үһү, хаһан кыайтарыах суолуй дэстилэр. Биэчэхэп субу тура-тура сатаммат да сатаммат дииринээҕэр Петр Егорович быһыты тутуу кыайтарбатын, эрэли суоҕун олохтоохтук холкутук быһааран эппитэ колхуостаахтар улаханнык саараҥнатта председатель дьэ өскөтө көспөккө хаалыаҕа онтон быһыппыт кыайан оҥоһуллубатын оччоҕо хайдах буолабыт диэн баран тохтуу түспүтүгэр уу чуумпу буолбутугар Дьаакып оҕонньор адьас ыксаата. Кини санаатыгар дьон бары председатель этэригэр сөбүлэһэн саҥата суох олордулар. Мэктиэтигэр оҕонньор иэдэһин иэдэһинэн көлөһүнэ сүүрэн түстэ быһыылаах. Председатель кэнниттэн Көстөкүүн оҕонньор тыл көрдөөтө. Дьаакып оҕонньор кинилиин өрүү даҕаны тыл тылларыгар киирсибэтэх киһитэ этэ. Билигин эмиэ быһыт утары этиэ диэн бүк сэрэйэн кинини куһаҕан хараҕынан көрөн олордо. Эһиги тоҕо наар куһаҕан өттүн тала сатыыгыт диэн баран Көстөкүүн оҕонньор аа-дьуо остуолга чугаһыы хааман кэлэн председатели утары көрөн турда. Эн Бүөтүр Дьөгүөрэбис быһыт арай сатамматын оччоҕо хайдах буолабыт диэн ыйытаҕын. Оттон мин быһыт арай кыайтаран оҥоһуллар эбит буоллун диэн ыйытабын. Дьэ оччоҕо кыайтарыах суолу оҥорортон куттанан көһөн хааларбыт сөп буолуо дуо? Өссө ол саҥа сиргэ көһөн тиийэн хайдах туох олоруохпут биллибэт эбээт. Ити көһүөхпүт дии сирбит ходуһатын эҥин өттүнэн уруккута бөрүкүтэ суох этэ. Үчүгэйэ диэн оттон уулуур уулаах ини. Дьаакып оҕонньор итини истэн дьиибэргээн өрө көрө түстэ. Көстөкүүн оҕонньор буоллаҕына аҥар илиитинэн остуолтан тайанан мунньах дьонун диэки эргиллэн салгыы этэ турда. Ити көһөргүтүн курааны утары охсуһабыт диэн ааттыгыт. Мин санаабар ити курааны утары охсуһуу буолбатах, кураантан куотуу буолар. Дьэ онон мин эдэр оҕолор баҕаларын бопсубакка этэбин. Хата кинилэри бэйэлэрин туспа биригээдэ оҥорон быһыкка үлэлэтэн көрүөххэ. Инньэ гыннахха ыһыы бэлэмин үлэтэ атахтаныа диэн этэллэр сорохтор. Ол сыыһа үлэлиэххэ айылаах холкуостаах бары сүрэҕин-быарын ууран түүнү күнүһү аахсыбакка үлэлээтэҕинэ тоҕо оннук буолуой? Дьэ бу ыччат биригээдэтэ ый кэриҥэ үлэлээбитин кэннэ биллиэ буоллаҕа дии, быһыт үлэтэ кыайтарыыһы дуу, суох дуу, оннооҕор буолуох үлэ хаалар баҕайыта. Кыайтарыа суох диэтэххэ көһүүнү да дьэ саҕалыахха сөп. Дьаакып оҕонньор санаата көтөҕүллэ түстэ. Көстөкүүн оҕонньор туһунан маҥнай куһаҕаннык санаабытыгар бэйэтин буруйдана олордо. Дьэ эмиэ мөккүөр бөҕө күөдьүйдэ. Мөккүһэн-мөккүһэн баран куолаһынан быһаарарга эттилэр, маҥнай быһыты оҥоттор оҥорбокко диэн иккиһэ биригээдэлэртэн эдэр ыччат өттүн сүүмэрдээн анал тутуу биригээдэтинэ тэрийэн үлэлэтэн көрүөххэ баҕар туох эмэ туһа тахсаарай диэн куоластаабыттара иккис этии өттө үс куолаһынан кыайан таҕыста. Сарсыныгар Михаиллаах кэнсэлээрийэҕэ кэлэн хайа биригээдэттэн кими ылан ыччат биригээдэтин тэрийэр туһунан бырайыактарын бэрэссэдээтэл иннигэр ууран биэрдилэр. Петр Егорович ол лоскуй кумаҕаны ылан саҥата суох көрө олордо. Петр Егорович субу күннэртэн быһыт үлэтин саҕалыыбыт дии. Бэйэҕит билэҕит. Председатель үөһэ тыынан кэбистэ. Саҕалаан да көрүҥ. Хайдах? Быһыт үлэтин. Биэчэҕип саҥаран иһэн председатель кини диэки көрбүтүгэр тохтоон хаалла уонна сапсыйан кэбистэ. Мин тугу да өйдөөбөппүн. Бу дьыалаттан мин бэйэм эппиэтинэспин устунабын. Манна эн эппиэтинэһиҥ адьас да наадата суох курдук саныыбын. Иван хапсабар тыл кыбытта. Уһул-уһулума син биир. Наадата суох даа, Биэчэҕэ хапса түстэ. Чэ буоллун, оттон эн табаарыс Барахсаанап үлэни тохтоххуна эппиэттиириҥ туһунан саныыгын дуо? Суох, биһиги үлэни тоҕор, ол иһин эппиэттиир туһунан санаабаппыт, биһиги үлэни кыайыылаахтык бүтэрэр туһунан саныыбыт. Эйигин даҕаны эппиэттииртэн, буруйтан-сэмэттэн куотар, хайыҥ охсунар туһунан арыый да аҕыйах соҕустук толкуйдуур буоларгар сүбэлиибин. Иваннаах тахсалларын кытта Биэчэҕэ председатели сэмэлээн барда. Эн тоҕо көҥүллээтиҥ? Букатын бобон кэбиһиэххэ баар этэ. Кинилэргэ үөс батааска биэрэн. Уопсай мунньах уурааҕа дии. Эн биһикки уопсай мунньах уурааҕын көтүрэн кэбиһэр бырааппыт суох эбээт. Эн санаан көр, кимнээх куоластаан кыайдылар. Ити тугу да туолкалаан санаабат орой уолаттар, кыргыттар буолбат дуо? Ону даҕаны үс куолаһынан, колхуос сүрүн үлэһиттэрэ кырдьаҕастар үксүлэрэ утарылар буолбат дуо? Оннугун оннук да син биир куоластыыр бырааптаах дьон буоллахтара дии. Чэ, үлэлээн көрдүннэр туох тахсар эбит. Кинилэр бүтүн үрэҕи быһыттыыры, сааскы чалбах уутун бадараанын саба быраҕан тохтотор курдук саныыллар. Петр Егорович тохтуу түстэ. Райком ити быһыт оҥоһуутун тоҕо сөбүлээбитин дьиибэргиибин. Кырдьык даҕаны, Биэчэҕэ сэргэхсийдэ. Барахсановтаах Баар кыахтары дарбатан кэпсээн ылыннарбыттара буолаарай? Оннук да буолуон сөп дьэ, ханныгын да иһин эн, Дьөгүөр, бээхтии истэбис, оройуоннаатаххына сөп буолсу. Дьыала тугун-ханныгын, колхуос туругун сиһилии быһааран, ити туһунан кэпсэт уонна бу көһүүбүт планын сир салаатыгар бигэргэттэр. Итинэн Биэчэхэп сарсын оройуон киинигэр барар буолла. Иккис төгүлэ бастакыта. Ыччат биригээдэтин дьоннорун сүүмэрдиир, үлэлиир сэби-сэбиргэли булунар, оҥостор түбүккэ хас да хонук биллибэккэ ааста. Сорох биригээдэлэр биригэдьиирдэрэ Иваннаах көрдүүр дьоннорун биэрбэккэлэр эрийсии бөҕө булуталаата. Кэлин дьирээлэһэн-дьирээлэһэн били испииһэктээбит дьоннорун барытын кэриэтэ син босхолоттулар. Бу күннэргэ оройуон кииниттэн сир салаатын үлэһитэ техник кэлэ сырытта. Ол киһи кыһын быһыт тутары бэрт соччо сэҥээрбэт быһыылааҕа, ону-маны ымпыктаан-чымпыктаан ыйыттахтарына төбөтүн кыҥнах иҥнэх хамсата-хамсата биир кэм «Дьэ билбэтим, өйүм хоппото, ким билэр» диэн хардарар. Мин чопчу сорудахтаахпын, үрэххэ быһыт оҥоһуллуохтаах, хоруу хаһыллыахтаах, сирин ыйан чуолкайдаан биэриэхтээхпин. Онон онтон анарааҥҥыта бэйэҕит дьыалаҕа буоллаҕа дии диирэ. Кини кырдьык үрэххэ алааска сылдьан били Михаилла Иван оҥорбут былааннарын көннөрө түһэн баран төннөн хаалбыта. Уопсай мунньах бүппүтүн кэннэ бэһис күнүгэр сарсыарда халлаан сырдыы илигинэ саҥа тэриллибит ыччат биригээдэтин дьоно бүтүннүүтэ кулуупка мустуох буолан болдьостулар. Иванна Михаил ким да иннинэ тиийиэхпит дии санаабыттара да хата хайы-үйэ үс киһи кэлбит этэ Дьаакып оҕонньор Алеша Винокуров диэн көрдөөх оонньуулаах уолчаан уонна председатель Петр Егорович кыыһа Анна. Ситэ уонча мүнүүтэ буолбата, тимир лаппаахы, мас күрдьэх тутуурдаах уолаттар кыргыттар хос иһин толорон кэбистилэр. Бары кэллигит дуо? Ким суоҕуй Михаил табаарыстартан табаарыстарын эргиччи көрүтэлээтэ. Бары-бары чоччоҕолорун кыратык кэпсэтэ түһүөхпүт. Оннуларын булан чуумпурбуттарын кэннэ Михаил Иваны кытта сибигинэстэ уонна хос ортотунааҕы суолга барда. Дьэ табаарыстар, биһиги холхуоспутугар кураан аҕалбыт содулларын бэйэҕит бэркэ билэҕит. Чэ, тугу үгүһү кэпсэтин кэпсэниллиэй? Быһатын эттэххэ, эбэтэр көһүөхтээхпит, эбэтэр быһыт оҥоруохтаахпыт. Биһиги колхуос эдэр ыччата, үнүргү мунньахпытыгар быһыты тутуохха наада диэн быһаарбыппыт. Ол кэнниттэн эһиги сорудаххытына мин бырабылыанньа мунньаҕар быһыт туһунан тыл көтөхпүтүм, ону аккаастаан кэбиспиттэрэ. Онтон дьэ били үнүрүүҥҥү уопсай мунньах быһаарыытын эһиги бэйэҕит билэҕит. Билигин биһиги туспа биригээдэ буоллубут, ыччат биригээдэтэ диэн ааттанныбыт. Бүгүҥҥүттэн үлэбитин саҕалыахтаахпыт. Бу үлэ кытаанах, эрэйдээх уонна эппиэттээх үлэ буоларын биһиги бука бары хара маҥнайгыттан өйдүөх тустаахпыт. Баҕар ким эмэ саарбахтыы саныыра буолуо, ону сибилигин быһаарыахха наада. Суох-суох, үнүрүүн сөбүн кэпсэппиппит. Дьэ онон кыайыахпыт дуо? Кыайыахпыт. Билигин колхуоска ыһыыга бэлэмнэнии үлэ үгэнэ буолаары турар. Буолан турар, колхоз бырабылыанньата биһиэхэ үлэһит көлөнү чорботон биэрэр кыаҕа суох. Ити туһуттан биһиги хоруу хаһыытыттан үлэбитин саҕалыырга тиийэбит. Быһыт үлэтэ бүтүннүүтэ сир ирэ илигинэ бүтүөхтээх, онон хорууну билигин да хойут да хаһар син биир. Үлэ былаанын биһиги манна сүбэлэһэн оҥордубут, барыллаан эттэххэ барыта балтараа тыһыынча үлэ күнэ барыыһы. Мэхээлэ сиэбиттэн кыра илиис кумааҕынан кумааҕыны ылан үлэ барыллааһын былаанын ааҕан биэрдэ. Бу үлэбит былаанын бүгүн-сарсын чуолкайдаан бүтэриэхтээхпит. Билигин биһиги биригээдэни икки звеноҕа араарыахтаахпыт. Биригэдьиири уонна звено салайааччыларын талыахтаахпыт. Биригээдэни звеноларга араартааһыҥҥа кыра соҕус мөккүөр буолла. Иккис биригээдэттэн кэлбит аҕыс уол биһиги бэйэбит туспа звено буолабыт диэтилэр. Кинилэр үксүлэрэ 16-17 саастарын саҥардыы туолан эрэр оҕолор этилэр. Маҥнайгы уонна үһүс биригээдэлэртэн сыыйыллан кэлбит уолаттар кинилэрдээҕэр саастарынан даҕа уонна хара үлэҕэ элбэх үөрүйэхтээх даҕаны этилэр. Дьэ ол иһин иккис биригээдэттэн кэлбит оҕолору араартаан күүһү тэҥнээр гыммыттарын анарааҥылар буолбатылар. Кинилэргэ биэс кыыһы холбоон звено тэрийдилэр уонна иккис звено диэн ааттаатылар. Маҥнайгы звено уонна биригээдэ бүтүннүүтүн биригэдьииринэн Михаилы таллылар, иккис звено салайааччытынан Анна кыыс буолла. Дьэ уонна сүүрбэттэн тахса киһи уолаттар кыргыттары ыллаан-туойан Арыылаах алааска киирэр суолунан тоҕо ааннаан бара турдулар. Биригээдэ үрэх хааһыгар тиийэн тохтоото, кыһыҥҥы күн кытара тахсан хаар үрдэ эҥин кэрэ өҥнөрүнэн кылабачыйа оонньоото. Дьэ кэллэхпит бу, диэтэ Михаил сүгэһэрин уста-уста. Чэйиҥ эрэ кыратык сүбэлэһэ түһүөҕүн. Кыратык кэпсэтэ түһэн баран, бүгүн үрэххэ быһыт оҥоһуллар уонна кинини Үрүйэни кытта холбуур хоруу хаһыллар сирин хаарын ыраастыырга быһаардылар. Түөрт уол үрэҕи ыраастааһыҥҥа, онтон атыттара хоруу оннун хаарын күрдьэргэ ананнылар. Михаил инники хоруу хаһыллар сирин суолун үктүөхтээх, атыттар кини барбыт суолун устун хаары күрдьэн иһиэхтээхтэр. Кинилэр кэннилэриттэн Яков оҕонньор уонна Иван ачарбааһынан бэрэбилиилэринэн сэбилэнэн ханан төһө дириҥник хаһыллыахтааҕын бэлиэтээн иһиэх буоллулар. Аҕыйах мүнүүтэ буолаат, көхтөөх үлэ оргуйа түстэ, тоҥ хаар өрө күдээрийэ турда. Хоруу хаһыллар сиринэн хаамыыттан хаамыы утуу-субуу ыраастанан икки өттүнэн күрдьүк буолан истэ. Оонньуу-күлүү ортотугар бириэмэ биллибэккэ ааһан барда. Иван чаһытын көрдө. Икки чаас буолан эрэр Эбиэттиир кэм быдан ааспыт. Ол да буоллар оҕолор сылайбыт быһыылара биллибэт. Хата эбии сытайбыт, күүстэрэ-уохтара эбиллибит курдук, онуоха эбии били үрэххэ хаалбыт уолаттар үлэлэрин бүтэрэн, маннааҕылары черепахалары буксуурдуу кэллибит диэн кыһыппыттара. Иван кэннин хайыһан көрө турда. Тутталлара-хапталлара ньымсатын, имигэһин. Ол Алеша уол Туманнаан түһэн түргэнин, илиитин анныттан эһиллэр хаар биир кэм өрө күдээрийэн олорор. Кини кэнниттэн Таня, Акулина, Степан иһэллэр. Оттон ол саамай кэннилэригэр Анна. Кини туттуута-хаптыыта сорохтор курдук түргэн да буолбатар биир кэм холку, бүтэриилээх. Бэйэ оттон ол кимий? Иван Хараҕа атын оҕолорго маарыннаабат хара үлэҕэ дьүөрэтэ суох таҥастаах кыыска иҥнэ түстэ. Хайалара эбитэй? Иван сынньана таарыйа Михаиллаахха барда, оҕолор айдааннарыгар көрдөрөрүгэр аралдьыйан ааһан истэҕинэ, ойоҕоһуттан кыыс саҥата «Дорообо, Иван, Иван Петрович» диэтэ. «Эн эбиккин дуу, дорообо, Марина?» Иван билбэккэ аахайбакка ааһан испититтэн кыбыһынна. «Мин эйигин онно туран билбэтэҕим, хайалара буоллаай дии санаабытым». Киэһэ им сүтүүтэ үлэлээн бүттүлэр. Иван мааҕын күнү сүрүйэ кытыытыгар итииргээн сонун устан хаалларан кэбиспитэ. Ону ылан кэлиэр диэри уолаттар кыргыттар хайы-үйэ хомунан бүтэн дьиэлиир суолларыгар киирэ оҕустулар. Хараҥаран эрэр барык-сарык им-дьим халлааны эрчимнээх ырыа ньиргиэри аймаата. Өстөөх ханна саһан сылдьар, өстөөх ханна хайыһар, ситиэ онно сытыы булдьа, ситиэ сыыдам хайыһар. Маладьыастар! Иван бүгүн үлэлэммит сир хаара икки өттүнэн күрдьүктэнэн бэйэтэ хоруу курдук буолан сытарын үөрэ көрдө. Бүгүн оҕолор бэркэ үлэлээтилэр. Мэлдьитин ити курдук үлэлииллэрэ буоллар, дьэ, хаһан бу тоҥ сир буора хаһыллан бүтүөй, тиийиэ дуонуха диэри ити дохсун санаа эрчимнээх тэтим. Халлаан улам хараҥаран барда. Иван суолга киирэн суһал-суһаллык хааман иһэн иннин диэки туох эрэ барыҥныырын бэлиэтии көрдө, чугаһаан кэлбитэ Марина суол кытыытыгар дүлүҥҥэ аҥар хаатыҥкатын устан таҥнары тутан сахсыйа олорор эбит. Иван тиийэн кэлбитигэр кыыс уой дии түһэн баран хаатыҥкатыгар атаҕын батары баттаата уонна хаарын тэбэнэ-тэбэнэ туран кэллэ. Соһуйдум даҕаны, Уйбаан эбиккин дуу, хаатыҥкам иһигэр хаар туолан хаалбыт. Үчүгэйдик тэбээ, атаххын үлүтээйэҕин. Ээ, һуох, бу икки ардыгар үлүйдэҕэй, тэбэнним ээ, сэргэстэһэ хаамсан истилэр. Эн төһөҕө кэлбиккиний? Иван саҥата суох иһиэхтээҕэр ыйытта. Мин өйдөөн көрбөккө хаалбытым ээ. Били мааҕын эн кэлэн ааһыаҥ аҕай иннинэ кэлбитим. Бу күннэргэ мин үлэм холку соҕус, эбиэттэн киэһэ мэлдьи кэриэтэ иллэҥ буолабын. Холкуос ыччата бары түмүллэн бу быһыт оҥоһоруутугар үлэлээн эрэр. Иллэҥ бириэмэбэр мин эмиэ үлэлэһэн көмөлөһүөхпүн баҕарабын. Мин бу колхуостааҕы комсомольскай тэрилтэҕэ баарбын ээ. Ону хата ким да миигин ахсааҥҥа ылбат быһыылаах, сатаатар мунньахтарыгар да ыҥырбаттар. Иван итиннэ тугу хардарыай, кыыс этэрэ барыта чахчы этэ. Быһыт тыһынан колхуос ыччаттар мунньахтарыгар Маринаны ыҥырар туһунан кырдьык ким даҕаны санаабатаҕа. Атын үлэлээх диэн ыҥырбатахтара буолуо. Ханныгын да иһин мин бу колхуоска үлэлиибин ээ. Уонна умнумаҥ, мин эмиэ комсомолкабын. Кинилэр балачча саҥата суох хаамтылар. Иван кэпсэтиини атыҥҥа аралдьытаары дуу, оонньууга көргө кубулутан кэбиһээри дуу күлэ-күлэ эттэ. Марина, дьэ уонна туох хом санаалааххын? Барытын биирдэ тоҕо тэбээн кэбис. Буруйуҥ барытын айылааҕын мин сүгэн көрүүм. Уонна да баар, кыыс аргыйа саҥаран иһэн тохтоон хаалла. Ол тугуй? Эт, Марина. Ону этэн да диэн. Эт, Марина, эт! Иван сэргэстээх хааман иһэн өҥөс гынан кыыс үүтүн тохпут оҕо курдук кэри-куру буолбут сирэйин көрдө. Кини били оонньуу көр кэриэтэ эт да эт диэн хаайара уурайан лоп бааччытык эттэ. Марина, кырдьык эт ээ. Хом санааны бэйэҕэ тута сылдьар сатаммат. Быһаарыстахха баҕар ким да буруйа суоҕа буолуо. Мин кими да буруйдаабаппын ээ. Бэйэм буруйдаахпын, дьон күлүү-элэк оҥостон эппиттэрин итэҕэйэ сылдьабын, акаарыбар диэтэ кыыс кыйахаммыттыы. Ол ким эйигин күлүү-элэк оҥостубутай ким? Кистэл буолбатах буолан этэ. Ону туох кистэлэ кэлиэй, бэйэҥ да, диэн иһэн кыыс ситэ саҥарбакка инники түһэн кудурҕаччы хаампытынан барда. Ким? Мин дуо? Туох диэн күлүүлээх оҥостуохпун сөбүй? Иван дьиибэргии санаата, онтон дойдутугар кэллэҕин утаата биир күн күнүс колхуос кэнсэлээрийэтигэр Маринаны көрсүбүтүн өйдүү түстэ. Бэйэ эрэ, онно туох туһунан кэпсэттибит этэй? Ээ, арба мин киэһэ ыалдьыттыы тиийиэҕим, күөскүн өрөн, чэйгин оргутан олороор диэбитим ээ, бадаҕа. Уонна били Михаилы көрсөммүн умнан кэбиһэн барбакка хаалбытым. Кырдьык даҕаны түктэритик да быһыыламмыт эбиппин. Марина, мин кырдьык буруйдаах эбиппин. Улахан буруйдаахпын, куһаҕаннык быһыытыйбыппын. Быһыт айдааныгар буолан барыах буолбуппун букатын умнан кэбиспиппин. Бырастыы гын, эрэн итэҕэй, мин эйигин күлүү-элэк оҥостор санаам адьас суоҕа. Мин эйигин балтым курдук саныыбын. Истэҕин дуо, бырастыы гын. Иван кыыһы хонноҕун анныттан ылан аадьы эргилиннэрэ тарта. Марина, кыыс уол сирин утары көрө түһэн баран киэр хайыста уонна иһиллэр-иһиллибэттик сибигинэйдэ. Уһун киэһэни быһа күүппүппүт аҕабыныын Марина, чэ, хоргутума, көрдөһөбүн, бырастыы гын, Иван үтүлүгүн устан уҥа илиитин кыыска уунна. Бырастыы гынар инигин, сөп да? Сөп, Марина аргыый аҕай илиитин биэрдэ. Чэ, билигин бу илиигинэн миигин оройго оҕус, буруйум иһин кэһэтэ түһэн биэр. Марина тэбэнэттээхтик мичээрдии түһэн баран Иваны төбөҕө далайда. Анарааҥыта аһаран биэрбитигэр кыыс далайбытын күүһүгэр тэмтэригин охто сыспытын Иван өрүһүйэн тутан ылла. Били соторутааҕыта аҕай хом санаспыттара ааһа охсон ыар сүгэһэри түһэриммит курдук чэпчээн, санаалара көтөҕүллэн алаас кытыытынан хаамсан истилэр. Ый тахсан хаар үллүктээх хонуу харах ыларынан тунааран сытта. Өйдүүгүн да Марина, кыра сылдьан биир сайын ол күөлгэ кус оҕолообуппутун, онно кута быһа ыстанан ууга түспүппэр эн кытыыга ытыы-ытыы эккирии турбутуҥ ээ. Өйдөөн-өйдөөн, оо, куттаммытым даҕаны ээ. Уоллаах кыыс оҕо саастарын бэлиэ түбэлтэлэрин ахтыһан кэпсэтэн иһэн, суолларын арахсыытыгар кэлэ охсубуттарын билбэккэ хааллылар. Чэ, бакаа, диэтэ Иван кыыс илиитин ыга тута-тута. Сарсын кэлэҕин дуо? Кэлэн-кэлэн, сарсыҥҥа диэри. Иван дьиэлиир суолунан хааман иһэн кэннин хайыһан көрбүт көрдө. Ол кэмҥэ кыыс эмиэ кини диэки хайыста. Уол кыбыстыбыт курдук төттөрү эргиллэ түстэ, хаамыытын түргэтэттэ, кини тоҕо эрэ сүргэтэ көтөҕүлүннэ, оҕо эрдэҕинээҕитинии сүүрүөн-көтүөн, тоҥуу хаарга кылыйыан, буурдуон баҕаран кэллэ. Тоҕотун бэйэтэ да билбэтэ, баҕар, бүгүн үчүгэйдик үлэлээбиттэриттэн, баҕар, бу кэрэ ыйдаҥа киэһэттэн буолуо. Сарсыныгар үлэлэригэр бэҕэһээҥҥитээҕэр арыый эрдэ кэллилэр, хоруу хаһыллар сириттэн маҥнай звеноларга өлүү бысталаатылар уонна звено иһигэр түҥэтиннилэр, күннээҕи нуорманы олохтоотулар, кыргыттар маҥнай хаар күрдьүүтүн ситэриэх буоллулар. Ол кэнниттэн хаһыллыбыт буор үксээтэҕинэ буор таһыахтаахтар. Дьэ, үгүс сыраны күүһү эрэйэр, кытаанах, сындалҕаннаах үлэ саҕаланна. Хойгуолар утуу-субуу күөрэс гынан баран, суптугур төбөлөрүнэн тоҥ сиргэ охсуллаат төттөрү тэйэ түстүлэр. Тоҥ буор таас курдук кытаанах хойгуо бааһырдыбыт сиринэн килэбэчийэн көстөр мэктиэтигэр уот сырдыргыырга дылы. Сымыһаҕы быһа ытыран баран күөрэҕи Күөрэччи далайыы, эмиэ далайыы, ол ахсын буор кыырпахтара өрө кыырайаллар. Дьэ ити курдук тоҥ буор ньыгыл түһүгэр дьиэктэн дьиэк үөскээн истэ. Маҥнайгы звено уолаттара кэм үөрүйэхтээх буоланнар аа-дьуо да буоллар бааһыртар бааһырдан бардылар. Оттон иккис звено уолаттара үксүлэрэ урут тоҥ буору хаһан илик буоланнар, маҥнай утаа дуоннаах сири хороппот хороппотулар. Дьаакып оҕонньор кинилэри кэрийэн үөрэтэ сырытта: «Хайа, хайыыһыккыный? Ким билэр, хатыҥын нарын намчы быһыылаах Ваня уол сатаабатыттан сааппыт курдук оҕонньор диэки кылап-халап көрдө. Адьас бааһырпаппын даҕаны, күүһүм суоҕа бэрт быһыылаах. Аҕал эрэ, оҕонньор хойгуону ылла, үстэ-түөртэ оҕуста, балачча тоҥ буор ойо ыстанан кэллэ. Көрдүҥ дуо, бука эн эдэр киһи миигиннээҕэр мөлтөҕө суох буолуоҥ. Манна илии күүһэ наадатын наада, ол эрээри кылаабынайа сатабыл. Үөрүйэх наада. Көр эрэ бу эн хас оҕустаҕын аайы тус туһунаннык атын-атын сиргэ охсор эбиккин. Аан маҥнай ханна охсоҕун да ол үүтүн устун түһэрэ турар баҕайы. Мэ, боруобалаан көр эрэ. Уол оҕонньор эппитин курдук охсубут үүтүн устун охсуталаата бөдөҥ соҕус тоҥ буор ойо ыстанна. Көрдүҥ дуо? Буоллаҕа ити дии. Олус марайа-марайа күүһүҥ баарынан суоҕунан охсума ээ. Оччоҕо өр барыаҥ суоҕа сылайан хаалыаҥ. Күүскүн харыстыыр буол. Хөп, үчүгэй. Ити курдук охсууттан охсуу аайы улам сыстыһан оҕолор арыый да үөрэнэн истилэр, күүстээх үлэ үгэнигэр олунньу тымныыта да биллибэтэ, сааскы ылааҥы күннүү ичигэс буолла. Уолаттар кыргыттар ырбаахылара көхсүлэригэр сыһынна, сүүстэригэр көлөһүн таммахтара бытыгыраатылар. Күнүс Марина кэлэригэр кыргыттар уолуктарын нэлэккэйдэнэн, оттон уолаттартан Алеша курдук омуннаахтара тас соннорун устан, халтаҥ соннорунан үлэлии тураллара. Бүгүн бэҕэһээҥҥилэринээҕэр эмиэ арыый да эрдэ бүттүлэр, хойгуоларын луомнарын аҕалан тиит төрдүгэр чөмөхтөөтүлэр, билигин бу сылайан баран хас да биэрэстэлээх сиргэ дьиэлиэхтэрэ турдаҕа. «Ырааҕын даа» диэтэ ким эрэ саҥата, «манна дьиэлээх киһи, кырдьык даҕаны манна балаакканан олоруох баара, оччоҕо үлэлиир да бириэмэбит уһуу түһүөх этэ». Сүбэлэһэн баран сарсыҥҥыттан ыла балаакка тардынан манна хонорго быһаардылар. Сарсыарда үс балаакканы аҕалан туруордулар, икки звено уолаттара биирдии тус-туспа балааккаҕа, оттон үһүскэ кыргыттар олохсуйдулар. Үсүһэ. Аанна хаһааҥҥытааҕар да эрдэ, эрдэ турда. Дьукаахтара аах уонна аҕата туруохтарын иннинэ кини утуйар таҥаһын хомунан, өйүөтүн бэлэмнэнэн бүтэ оҕуста. Петр Егорович кыыһын ороно кураанахтаммытын утуйар таҥаһа түүрэ баайыллан баран аан аттыгар турарын чэйдии олорон эрэ көрдө. Хайа бу тоҕо хомуннуҥ? Ити мин биһиги барабыт ээ. Ханна? Үлэлиир сирбитигэр. Аны балаакканан хоно сылдьан үлэлиибит. Мантан ырааҕа бэрт. Эн эмиэ бараҕын дуо? Баран. Аана, Петр Егорович саҥата суох олорбохтоон баран аргыый саҥарда. Эн онно барыма. Тоҕо? Онно тымныы балааккаҕа сыыстаран ыалдьан сүтэн хаал ыалдьан сүтэн хаалыаҥ. Балааккаҕа маннык тымныыга биирдэ эмэтэ хонон көрбүтүҥ дуо? Балаакка дьиэ буолбатах уонна ол быһыкка төһө өр үлэлииргит биллибэт ээ. Баҕар сотору уурайаргыт уурайаргытыгар тиийиэххит. Быһыт үлэтин тохтотор сатаммат мин санаабар. Мин санаабар. Эйигиннээҕэр бука мин элбэҕи билбитим-көрбүтүм, элбэх сыл олорбутум буолуо. Мин эйигин бэйэҕин харыстаан этэбин, барыма. Барыам, Анна аргыый эттэ. Барыаҥ суоҕа, Петр Егорович чааскытын тыастаахтык халбарыччаста. Иһит, барыаҥ суоҕа. Анна аҕатын тылын хаһан да утары этэн көрө илигэ. Бу кинилэр аан маҥнайгы киирсиилэрэ, иирсиилэрэ. Кыыс ийэтэ 14-тээх эрдэҕинэ өлбүтэ. Онтон бэттэх кини аҕатын аһын астаан, таҥаһын сууйан биэрэрэ, кинини көрөрө-харайара. Сэрии саҕаланнаҕын сайын кини убайа армияҕа ыҥырыллыбыта, киниттэн сурук кэлбэтэҕэ 5 ый буолла. Анна аҕатынаан иккиэйэх хаалан биир кэм «Тоойуом, аҕаа» дэһэн Биирдэ да улаханнык саҥарсыбакка бэрт иллээхтик олорбуттара. Ол бэйэлэрэ бу дьэ бу кэлэн тыл-тыллара, саныыр санаалара араҕыстаҕа. Кыыс аҕатын диэки көрдө, кини харахтара аҕатын кыыһырбыт, тыйыһырбыт кытаанах харахтарынан көрсүһэ түстэ. Харахтарыныын. Кыыс төбөтүн төҥкөттө, сүрэҕэ итии, итиинэн аһыынан нүөлүйбэхтээтэ хайыахха аҕатын этиитин ылыныа дуо оччоҕо звенотугар баран туох диэҕэй аҕам ыыппат диэ дуо эбэтэр быһыт үлэтэ тохтотуллара быһаарылларын көһүтэбин диэ дуу оччоҕо кыргыттар бары эмиэ үрэл-тарал барыахтара оччоҕо үлэ бүтүннүүтэ тохторугар тиийэр барыам аҕаа кыыс уоһун иһигэр сибигинэйдэ сатаатар мин кырдьар сааспын ытыкта бачча сааска диэри мэлдьи эһиги тускутугар эһигини киһи хара оҥороорубун эһигини эрэйи көрбөтүннэр диэн муҥнанабын онтум төлөбүрэ ити баар оҕонньор бөтө бэрдэрэн тохтуу түстэ кыыс эмиэ уйадыйан хабарҕатыгар туора кытаанах кэлэн бүөлүү турда икки хараҕыттан ыпыраас таммахтар мөлбөрүһэн түстүлэр аҕаа аҕаа мин эйигин таптаабат ытыктаабат үһүбүн дуо эн эрэ бааргын дии ол гынан баран мин хайдах биригээдэбиттэн аккаастанан кэбиһиэмий санаан көр эрэ Чэ сөп-сөп оҕонньор уйадыйбытыттан кыбыстыбыт курдук хап-сабар туран таҥнан барда. Мин аккаастан диэн эрэбин дуо, оттон үлэлээ, мантан дьиэҕиттэн да сылдьан. Эн онно бардаххына миигин кырдьаҕас киһини ким көрүөй, истиэй, аспын астыай, чэ бэйэҥ бил. Петр Егорович кэнники тылларын арыый сымнаҕастык эттэ уонна тахсан барда. Кини кэнниттэн сотору Анна эмиэ барда. Түүрэ баайыллыбыт утуйар таҥас аан аттыгар өйөнөн туран хаалла. Дьэ ити курдук хас күн Ааста, хас да күн ааста Анна үлэтигэр дьиэтиттэн сырытта. Сарсыарда хараҥаҕа аҕата утуйа сыттаҕына туран баран, киэһэтин ыкса түүннэтэ утуйбуттарын кэннэ кэлэр. Ити курдук сырыттаҕына адьас иэдэйииһи, түүн букатын кыратык нук гынар быһыылаах дии саныыр Петр Егорович. Чэ, бүгүҥҥэттэ ыла үлэлиир сиргэр хонор буол, олус илистииһиккин диэтэ кини биир сарсыарда кыыс чэйдии олороругар түбэһэ уһуктан. Анна үөрэн-көтөн түргэн үлүгэрдик хомуна оҕуста, остуолга аҕатыгар аһылык бэлэмнээт утуйар таҥаһын ботуоҥкатын сыыһын сүгэн тахсан, хаамыы-сүүрүү былаастаан бара турда. Петр Егорович чэйдээри олорон иһэн чааскытын үрдүттэн кыра лоскуй илиис кумааҕытын ылан аахта. «Аҕаа, мин бардым, букатын барар курдук саныыгын дуу, тугуй? Мин үстүү хоно-хоно кэлэн аскын бэлэмнээн таҥаскын сууйан барар буолуом. Күннээҕи аһылыккын чэйгин дьукаахпыт Ааныска бэлэмниэ, мин киниэхэ эттим. Уларытынар таҥаска наадыйдаххына мин хоппобор баар, миигин ытыктаабаккын, таптаабаккын диэбиккиттэн бу күннэргэ олус санаарҕаан сырыттым. Эн миигин туох баҕарар диэн мөх, инньэ эрэ диэмэ, мин эйигин хоргутуннарыам дии санаабатаҕым, хоргуппат инигин аҕаа. Аана. Бу оҕом эрэйдээҕэ, Бүөтүр Егорович сүрэҕэ минньигэстик ньүөлүйбэхтээтэ, көмүһүм сыыһын. Кини кыыһын көҥүллээн ыыппытыттан санаата чэпчииргэ, дьэгдьийэргэ дылы буолла. Төрдүһэ. Буор хаһыытыгар үлэлээбиттэрэ онус хонугун бу киэһэ туолла. Кыргыттар киэһэ аһылыктарын аһаан баран тимир оһоҕу тула олордулар. Урукку киэһэлэргэ кинилэр балааккалара ырыанан-тойугунан, көрүнэн күлүүнэн эймэнэр буолара. Бу киэһэ кыргыттар бары хайдах эрэ арбы-сарбы буолбуттар, кэпсэтиилэрэ тобуллубат. Урут кинилэр Үлэлэригэр улам сыстыһан, улам үөрүйэхтэнэн иһэллэриттэн санаалара көтөҕүллэрэ, үөрэллэрэ. Оттон бу киэһэ үлэни барыллаан түмүктээн көрбүттэрэ 13, Мариналыын 14 кыыстаах уол Аҕыс уол үлэ үлэлээбитинээҕэр быдан аҕыйаҕы үлэлээбиттэр этэ. Урут кыргыттар ханнык да үлэҕэ уолаттартан хаалсыбат өссө сорохто сорох сорох ардыгар баһыйталыыр даҕаны этилэр. Дьэ ол бэйэлэрэ кэлэн бу. Онуоха эбии били Степан уол кыргыттар диэки сэнээбиттии көрөн баран 16 эбиккит буоллар биһиги хаспыппыт саҕаны хаһыа эбиккит чэ онон быһата биһиги звенобут биир үлэһитэ эһиги икки киһигитин остуой гынар дьэ уонна куоталаһа сылдьыҥ диэн кыһыттаҕа үһү. Кыргыттар дьэ саат дии, биир киһи үлэтин иккиэ буолан үлэлиир диэн. Анна үөһэ тыынан кэбистэ. Ээ, туох баҕайытай доҕоор, модьу-таҕа быһыылаах Федора мунугар абырах абырахтаан испит үтүлүгүн оронугар бырахта. Биһиги кинилэртэн туохпутунан итэҕэс үһүбүтүй? Кыһыта бэрт, онто суох. Ол кыһыта диэн кыра. Бу курдук үлэлээтэхпинэ быһыппытын уу кэлиитигэр бүтэриэхпит суох, алдьархай ол баар ээ, диэтэ Анна. Кыргыттар утуйарга тэриниэх курдук буолан иһэн хайалара даҕаны бастаан оннуларын оҥостубакка бэйэ-бэйэлэрин кэтэһиспит дуу, тугу эрэ көһүппүт дуу курдук олордулар. Декада түмүгэ сарсын буолар буоллаҕа, Таня аргыый аҕай эттэ. Сатаатар өйүүн да буолбат. Эмиэ бары саҥата суох олордулар. Бэйэ эрэ кыргыттар диэн Анна дьүөгэлэрин эргиччи көрөн кэбиһэн баран, билигин да сарсыардааҥҥа диэри ыраах, уонтан тахса чаас баар ээ. Хайдах, онуоха туох баарый? Кыргыттар өйдөөбөтүлэр. Сарсыардааҥҥа диэри уонтан тахса чаас баар ээ, Анна киһин эттэ. Арай билигин биһиги сынньана түһэн баран, тахсан үлэлээтэхпинэ, бүтүн биир күн кэриҥин сүүйүө этибит. Оччоҕо уолаттары сиппэтэхпит да иһин кыранан куоттарыа этибит. Дьолго ыйдаҥа түүн буолбут. Кырдьык даҕаны, хайда урут өйдөөбөтөхпүтүй, чэҥ-чэҥ түргэнник биһи кинилэргэ көрдөрүөхпүт, сэнээбиттэрин биллэриэхпит. Ити курдук айдаарса үөрэ-көтө түстүлэр, сибилигин аҕай мунчаара олорбут кыргыттар. Бэйэ аргыйыҥ! Аана кыргыттарын тохтотто. Маҥнайгы звено уолаттарыгар биллэрбэккэ утуйбуттарын кэннэ барыахпыт. Хайа бэйэбит да сынньана түһүөхпүтүн наада. Кинилэри сарсыарда биирдэ соһутуохпут. Билигин бэйэбит уолаттарбытыгар баран кэпсэтиэҕиҥ. Кыргыттар саҥата-иҥэтэ суох, тыаһа-ууһа суох бэйэлэрин звеноларын Уолаттара сытар балааккаларыгар бардылар, тиийбиттэрэ утуйаары оҥостон олорор эбиттэр. Аана тугу быһаарыммыттарын кэпсээн биэрдэ, ону анарааҥҥылары бэркэ диэн сөбүлээтилэр. Арай Алеша хайда эрэ сэҥээрбэтэхтии киэр хайыспытын Анна бэлиэтии көрдө. Анна Алешалыын доҕордуу этилэр. Кыыс оонньуулаах, көрдөөх ырыаһыт, бастыҥа, үҥкүүһүт үтүөтэ уолу сөбүлүүрэ. Кинилэр кыһынын кулуупка бииргэ үҥкүүлүүр, сайынын оонньууга, көргө бииргэ сылдьар буолаллара. Ис санааларын Кэпсэппэтэллэр да, кинилэр бэйэ-бэйэлэрин сөбүлэһэллэрин таайсаллара. Бу сырыыга Анна биһиги этиибитин кимтэн даҕаны Алеша өссө ордук хайгыа диэн күүтэ сатаабыт онтуката. Маҥнайгы звено уолаттара утуйбуттарын кэннэ аа-дьуо аһаан, сынньанан баран үлэҕэ тахсарга болдьоһон кыргыттар балааккаларыгар төнүннүлэр. Кыргыттар үлэҕэ тахсардыы оҥостон уолаттар балааккаларыгар иккиһин тиийэллэригэр анарааҥҥылар хайы-үйэ бэлэмнэнэн көһүтэн олороллор этэ. Онтон балаакка муннугар ким эрэ утуйа сытарыгар кыргыттар харахтара иҥнэ түстэ. Ити кимий диэн ыйытта Анна уонна ким суоҕуй диэн уолаттары кэриччи көрөөт сүрэҕэ турбахтыы түстэ. Алеша дуу? Аа, кини уолаттар буруйдаммыттыы харарда. Тоҕо сытарый? Ээ, бэйэтэ билэр. Анна Алешаҕа тиийдэ. Анарааҥҥыта сымыйанан утуйбута буола сытара кыыс тиийэн кинини суорҕаныттан тарта. Тоҕо сытаҕын ыарыйдыҥ дуо? Ону туох баарый? Алеша суорҕанын арыйа баттаата. Эмчиккин дуо ол эн? Хайдах туох баарый? Үлэлии тахсан эрэ буолбат эн ыалдьыбатах буоллаххына тоҕо сытаҕыный? Ол хайа киһи түүн үлэлиирий? Алеша соруйан куолаһын улаатыннара сатаан хадьардык хардарда. Олус даҕаны киһиргээн эрэҕит. Ити курдук төһө өр барыахпыт диэтэххитий хата мин утуйуом. Утуйар бырааптаах инибин. Аана тугу да саҥарбата. Уол суорҕанын уһугун тутан турбутун ыһыктан кэбистэ уонна аан таһыгар үмүөрүһэн турар оҕолорго кэллэ. Барыаҕыҥ. Сарсыарда дьэ кырдьык соһуппуттара. Маҥнайгы звено уолаттара үлэлии баран иһэн черепахалыы сыыллар звено туһунан тоҥ буору хаһар хаар күрдьэртэн арыый да уратылааҕын уонна мөлтөхтөрү буксуурдуур наадалааҕын туһунан эҕэлээхтик күө-бараа кэпсэтэ истилэр. Онуоха кыргыттар бэйэ-бэйэлэрин көрөн мичээрдэһэн кэбистилэр. Уруккуларын курдук хардары тыл бырахсыбатылар, мөккүспэтилэр. Тиийэн үлэлэммит сири кэмнээтилэр. Онтукалара иккис звено хаспыт сирэ биирдии киһи нуорматын ситиспэтэр даҕаны уопсай ахсаанынан уолаттар хаспыт сирдэрин бэрт кыранан да буоллар куотан таҕыста. Хайдах хайдаҕай анараа уолаттар дьиктиргээтилэр. Оттон бэҕэһээ киэһэ Бэҕэһээ киэһээ да кыргыттар элэктэстилэр. Бэҕэһээ киэһээ түһээбиккит буолуо. Хайа ким кими буксурдууһугутуй? Бэйи тохтооҥ, өссө мантан ата биһиги эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Уолаттар тугу да мөккүспэккэ эрэ тылларыттан матан үлэлиир сирдэригэр бардылар. Дьэ сыралаах сындааһыннаах, угуйар ымсыырдар биэтэҕэ урут тиийэр күүрээннээх үлэ эмиэ саҕаламмытынан барда. Бэһис. Ити көҕүтүһүү бастыыр иһин күрэх арай Алеша Винокуров уолу долгуппата, арай кини сүрэҕэ күүскэ тэппэтэ, тэтимэ күүһүрбэтэ. Бу сибилигин аат эрэ харата дайбаҥныы турар уол били үлэ маҥнайгы күннэринээҕи омуннаах-төлөннөөх тоҥ хаары күдээритэ ыһан барыларыттан бастакы иһэр Алешаҕа адьас маарыннаабат. Ол да буоллар бу атын ким да буолбатах кини. Иван дьиктиргээн Михаилтан ыйытта: «Ити Алеша туох буолла?» «Туох буоллаҕай, доҕор, бэйэтэ итинник идэлээх. Маҥнай барыны барытын бүтэриэх-оһоруох кини аҕай буолар, кэлин үлэ кытаанаҕа кэллэр эрэ сыппаан-ахсаан хаалааччы. Били, этэргэ дылы күөстүү үллэр, күүгэннии уостар саҥнаах киһи. Эн кинини кытта кэпсэтэн көрбүтүҥ дуо?» Мин хаһан эмэ кэпсэтэн көрөр буоларым да аахайбат этэ, урут маннык ыарахан үлэҕэ түбэһэ иликпитэ. Онон син муҥнаан-сордоон дьон тэҥинэн сылдьар буолара. Күнүс уолаттар балааккаларыгар балааккаларын айаҕар үлэ түмүгэ ыйанна, ону көрөн туран Анна кулгааҕа этийэ түстэ. Биирдиилээн киһинэн куоталаһыыга биригээдэ үрдүнэн саамай кэнники миэстэҕэ Алеша кэл эбит. Алешалыын кинилэр доҕордоһууларын колхуос дьоно бүтүннүүтэ билэрэ уонна субу сотору уруу буоларын кэтэһэллэрэ. Сынньалаҥ, оонньуу-көр кэмигэр Алеша тэҥнээх суох этэ. Ырыаһыт туйгуна, кэпсээнньит бэрдэ, үҥкүүһүт үтүөтэ. Оттон үлэҕэ, үлэҕэ даҕаны маннык кэлин тиһэх буола илигэ. Дьэ, саат. Анна табаарыстарын сирэйдэрин аны хайдах таба көрөн сылдьыай. Кыыс аны оҕолор мин диэки көрүөхтэрэ диэн сааппыт курдук бэйэтин балааккатын диэки бараары гынан эрдэҕинэ Алеша кэллэ. Кини адьас тугу да билбэтэх киһи быһыытынан мичээрдии-мичээрдии тиийэн кэлбитигэр Анна кэлэйбит куолаһынан эттэ: «Туохтан үөрдүҥ? Көрөрө ону!» Алеша курус гына түстэ. Оҕолор силэллэн биэрдилэр. Алеша түмүгү тиийэн көртө. Кини саамай кэнники миэстэҕэ черепаханы миинэн баран иһэр. Уол кэннин хайыста, оҕолор бары Анна эмиэ кини диэки сэнээбиттии, кэлэйбиттии көрөн тураллар. Алеша уруһуйдаммыт лоскуй кумааҕытын дуоскатыттан хастыы тардан ылан хайыта тыытан сиргэ бырахта. Уруһуйдаабыт буола-буолалар. Силлиибин! Иван хайаан даҕаны Алешаны кытта кэпсэтэргэ сананан, кини үлэлиир сиригэр барда. Тиийбитэ уол табах тарда олорор, Иван сэргэстэһэ олордо. «Алеша, ити туох быһыы быһыытын быһыыланныҥ? Тугу?» уол өйдөөбөтөҕө буолла. «Ити көрдөрүү дуоскатын кумааҕытын тоҕо алдьаттын?» Алеша мах барда. «Дьэ, кинилэр тоҕо миигин күлүүгүн оҥостоллор нуорма туолбатах улахан эбит, тоҕо кинилэр киэбирэллэр? Көлөһүн күннэринэн син миигин аһатыахтара суоҕа. Мин көлөһүн күнүм аччыыра улаатара мин бэйэм дьыалам. Хайдах эн бэйэҥ эрэ дьыалаҥ буоларый? Оттон звеноҥ, биригээдэҥ, комсомольскай тэрилтэҥ чиэһэ. Тугу эн миигин онон-манан сирэй-харах анньаҕын? Үлэниниллиэ буоллаҕа дии. Ол хаһан? Бу бүгүн дуоннаах сири хаспатаххын өссө бэҕэһээҥҥитээҕи кыра буолсу. Маннык үлэлээтэхпитинэ, быһыппытын бүтэриэхпит дуо? Быһыт диэн били этэллэригэр дылы халтай да суол ини таах сибиэ. Ити тыллара Алеша сүрдээх кэбэҕэстик ахсарбатахтык эппититтэн Иван кыыһыра түстэ. Хайдах? Быһыттаах сибиэ. Халтай суол дуо? Дьэ оччоҕо тоҕо биһиги үлэлиибитий? Бу. Тоҕо? Ээ, Алеша эмиэ кыынньа түстэ. Миигин баччааҥҥа диэри ким да бу курдук күргүйдүү илик. Бэл Петр Егорович миэхэ биирдэ да улаханнык саҥарбатаҕа. Күргүйдээбит буола-буола. Мин кыра оҕобун дуо? Кини туора кыһыылаҕа этэн Иваны өһүргэтиэн баҕаран кэллэ. Тоҕо да, тоҕотун бэйэҥ да билэр инигин. Кынныгар Дьаакып оҕонньорго бэрт буола сатаан бу быһыты оҥорторон эрэр дииллэр дии. Кынныгар да, ким инньэ диир? Дьон барыта Иван тылыттан матан хаалла. Онон буоллаҕына мин Маринаны ойох ылаарыбын быһыт оҥоро оҥорорго тыл көтөхпүт эбиппин дии. Дьаакып оҕонньорго үчүгэй буола сатаан, бу таах сибиэни тэрийбиппин дии, дьон барыта. Бүгүн бу Алеша инньэ диэн сүгүн үлэлээбэт, сарсын атын ким эмэ өйүүн эмиэ суох бу сатаммат, бу хобу сиби Хобу дьиби, суох оҥоруохха наада, хайаан да. Иван кыыһырбытын омунугар Алешаҕа туох да диэн хардарбата, көхсө кыараата, тыынара кылгаата. Суох, маннык хатаммат. Кини хаһыллан аҥхай буолбут сир устун түҥкэл-таҥхал хааман истэ. Иван, бу ханна бачча тиэтэйдиҥ? Иван эргиллэ түстэ, Марина мичээрдии турар эбит. Дьон туох дэһэллэрин истэҕин дуо? Тугу? Мин эйигин ойох ылаары сылдьар үһүбүн, ол иһин. Ха-ха! Дьэ, онуоха туох куһаҕана баарый кыыс күлэ түстэ. Эн онтон тоҕо бачча ыксаатыҥ? Кыыс күлбүтүттэн Иван оргуйа түстэ. Өссө күлэр, туох куһаҕана баарый, көр эрэ маны. Өссө бэйэтэ тыл тарҕаппыта буолуо. Иван кыыһырбыттыы омунугар, кыыһырбытын омунугар бопторон турбахтаан баран төлө биэрдэ. Бар мантан киэр буол. Ээ, Марина соһуйан лаппаакытын ыһыктан кэбиһэн баран хараҕын муҥунан көрдө. Бар диибин, аны кэлимэ. Кыыс дөйөн турбахтаата, онтон эмискэ тоҥуу хаарын иннин хоту сүүрдэ. Хараҕа тугу да көрбөт, суол чигдитигэр үктэнэн эрэ баран сүүрэрин тохтотто. Үөһээ тыынна, онуоха күөмэйин бүөлээбит кытаанаҕа төлө барарга дылы гынна да, хараҕын уута саба халыйда. Туох буруйум иһин, туох иһин тоҕо? Анна үлэлии туран субу-субу суолу одуулаһар. Алеша бэҕэһээ киэһэ үлэ кэнниттэн балааккатыгар таарыйбакка эрэ бөһүөлэккэ барбыт. Билигин хайыы-үйэҕэ күнүскү омурҕан чугаһаан эрэр да уол суох. Тоҕо кэлбэтий, туох буоллаҕай? Киэһэ үлэттэн бүтэн кыргыттар балааккаларыгар кэлэн аһаары тэринэн эрдэхтэринэ Степан уол киирдэ. Анараа балааккаҕа мунньустар үһүбүт, мунньах буолар. Кыргыттар хапсаҕар бардылар, Анна уолаттар балааккаларын аанын арыйаат үтүгэххэ Алеша олорорун көрдө, уол кинини көрбөтөҕө буолан хаптаһын үрдүгэр турар чүмэчини одууласта. Бары саастарын булан олордулар. Биһиги үлэбит сүрдээх эппиэттээх, суолталаах үлэ. Биһиэхэ билигин хас биирдии үлэһит, хас биирдии күн туохтан да күндү. Бу күннэргэ биһиги хаһааҥҥытааҕар даҕаны ордуктук, дьулуурдаахтык үлэлиэх тустаахпыт диэн Михаил этиитин саҕалаата. Итини биһиги бары өйдүүбүт, ол эрээри биһиги ортобутугар бу үлэни аанньа ахтыбат, ону ааһан биһиги биригээдэбит бүтүннүүтүн чиэһин киртитэр биир киһи баар. Мин Алеша туһунан этэбин. Кини кэнники бириэмэнэн нуорматын толорбот, толорорго да кыһаллыбат буолла, өскөтүн кини кыһаллара сүрэҕин санаатын уурара эбитэ буоллар биһигиннээҕэр барбытынааҕар үчүгэйдик үлэлиир кыахтаах. Өссө ити кыра, кини бэҕэһээ бөһүөлэктээн баран бу киэһэ эрэ кэллэ. Бүтүн биир үлэ күнүн борогууллаата. Дьэ ити туһунан кэпсэтээри биһиги муһуннубут. Ким туох этэрдээҕий? Урут мунньах эрэ буоллар күүгээн-айдаан кэпсэтии күлсүү элбэх буолара, бу сырыыга айдаарбакка чуумпуран олордулар. Анна кыбыстан барыах-кэлиэх сирин булбакка умса көрдө. Алеша бэйэтэ эттин диэтэ ким эрэ. Кырдьык тоҕо куһаҕаннык үлэлиир, тоҕо борогууллаата? Ону эттин. Алеша эт, баҕар ыалдьан бүгүн үлэҕэ кэлбэтэҕин буолаарай? Уолаттар кыргыттар бары Алеша диэки хайыһа түстүлэр. Суох ыалдьыбаппын, Алеша өһөстүк эппиэттээтэ. Оттон тоҕо борогууллаатын? Сынньаннаҕым дии. Алеша ити хадьыр эппиэтэ доҕотторун кыһыттан кэлэттэ. Бу туох түктэри быһыытай? Кини биһигини барыбытын аанньа ахтыбат эбит. Туһалыан кэриэтэ туормастыыр. Бэй аргыйыҥ, Михаил тохтотто. Биирдии-биирдии саҥарыҥ. Ким тыл этэр? Мин этиим, улаҕаттан Степан турда. Манна үгүһү элбэҕи лабаҥхалыыр наадата суох Алешаны биһиги кытаанахтык сэрэтиэх тустаахпыт. Аны маннык быһыыланыма диэн. Кини билигин биһиги иннибитигэр алҕаһын билиниэхтээх уонна инникитин чиэһинэйдик үлэлииргэ мэктиэ тылын биэриэхтээх. Чэ, Алеша, эт. Баҕарыам, үлэлиэм, баҕарымыам суох. Ол эһиги дьыалаҕа буолбатах, диэтэ Алеша быһа-бааччы. Ол тоҕо? Тоҕо биһиги дьыалабыт буолбатаҕай, Аана кыһыйан-абаран ойон турбутун бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Эн үлэни тоҕоруҥ, борогууллуруҥ көҥүлүҥ үһү дуо? Суох, көҥүллүөхпүт суоҕа, кыыс ыгылыйан былаатын төбөтүн тарбаҕар эрийбэхтээтэ. Мин кинини биригээдэттэн адьаһын үүрэн кэбиһэргэ этэбин. Саамай сөп. Күөх сүрэх биһиэхэ наадата суох. Киэр буллун. Оҕолор айдаарса түстүлэр. Анна балаакатыгар баран истэҕинэ Алеша ситэн кэллэ. Анна, ити эн Кырдьык дуо, биһиги доҕордуу этиибит буолбат дуо? Мин күөх сүрэх борогуулсук доҕоро буолбатахпын. Кыыс тохтообокко бара турда. Алтыс. Иван Маринаны тоҕо холдьохпутун икки эрэ киһи билэрэ. Иван бэйэтэ уонна Алеша. Марина бу күннэргэ туох да онно суох атаҕастаммытыттан кыһыйан-абаран улаханнык санаарҕаан сылдьар. Кини үнүрүүн маҥнай соччо уһунун-киэҥин санаабакка көҕүйбүччэ уонна комсомолка буоларын быһыытынан ыччат биригээдэтин үлэтигэр көмөлөһүөхтээҕин дии санаан үлэҕэ тахсыбыта. Бу быһыы быһыты оҥоруу колхоз олоҕун инники кэскилин быһаарар сүҥкэн суолталаах үлэ буоларын кини кэнники дьэҥкэтик өйдөөбүтэ. Кини бу үлэҕэ бэйэтин күүһэ-кыаҕа тиийэринэн көмөлөһөрүттэн үөрэ саныыра. Ону баара кинини холдьоҕоллор. Марина билигин колхоз ферматын ырааһын туругун бэрэбиэркэлээн баран дьиэлээн иһэр. Барык-сарык буолан эрэр. Алаас иһэ иһиллээбит курдук уу чуумпу. Тугун куруһай хобдоҕой дии санаата кыыс. Сатаатар били Анна кэлэн көрсүбэт буоллаҕа. Дьиэтигэр тахсан хоно сылдьыбыта дуу, суоҕа дуу, дьэ эмиэ бодругалар. Бэйи ол ким иһэрий? Улахан суолга холбоһор омоох суолунан иһэр киһини көрө түстэ. Биэкэтэ Бечехов быһыылаах. Кыыс суол холбоһуутун ааһан эрдэҕинэ Бечехов хаһыытаата: «Марина, тохтоо эрэ!» Кыыс тохтоото, Бечехов ситэн кэллэ. «Хантан иһэҕиний?» «Ферматтан». «Мин эйиэхэ баран иһэбин ээ. Эһиэхэ хаһыат кэллэ ини, биһиэхэ сорох нүөмэрдэр көтөн хаалбыттар. Мин информбюро биллэриитин кэнники күннээҕилэрин холбоон колхуостаахтарга дакылаат оҥоруохтаах этим. Ол көппүт нүөмэрбэр баҕар эйиэхэ бааллара буолуо нүөмэрдэр. Ким билэр мааҕын күнүс аҕалбыттара да көрө иликпинэ. Ээ, кинилэр сэргэстэһэ хаамсан истилэр. Марина, эн ыччат биригээдэтигэр үлэлэһэн истиҥ этэ дуу? Биэчэҕэ Варга ыйытта. Кыыс хардарбата, саҥата суох атаҕын тумсун одуулаһардыы умса туттан истэ, хаамарын түргэтэттэ, Бечехов Марина уйан сирин таарыйбытын биллэ. Марина, мин билигин кыыс саҥаран иһэн тохтоон хаалла. Истибитим, истибитим, ити барыта Барахсаанап дьыалата. Бэйэ эрэ кини эйиэхэ туохтан кыыһырда, билбэтим. Дьэ дьоннор, кинилэртэн атыттара эбитэ буоллар эйиэхэ махтаныа, баһыыбалыа этилэр, хата кинилэр буоллаҕына биэчэҕэ холдьоҕоллор диэн иһэн тутунна. Ити Барахсаанабы төрүт куттаҕым буһарбат киһитэ. Олус туох да муҥура суох тойон курдук туттар. Ол кини хантан ылбыт быраабый? Киһини үлэттэн ууратар. Сөбүлээбэт буоллаҕына киһилии көнөтүк этиэҕин, кыра оҕолор курдук үүрэттии, мөҕүттүү сылдьаары гынар дуо? Ман кини туох сиэрэ суох баламат быһыытай доҕор Биэчэҕэп саҥаран истэҕин ахсын ис-иһиттэн кыһыйан абаран барда аһыйан барда Марина Биэчэҕэп аламаҕайдык сылаастык көрбүт харахтарыттан уонна истиҥник этиллибит тылларыттан чэпчииргэ дылы буолла. Кини Биэчэҕэпкэ махтана санаата. Хата бу Гоша баар, миэхэ мэлдьи үтүөнү баҕарааччы, мин үлэбэр кыһалҕабар көмөлөһөөччү, ону баара мин киниэхэ тоҥкуруун соҕуспун. Ол үрдүнэн кини миэхэ мэлдьи эйэҕэстик истиҥник сыһыаннаһар. Кини Бечеховка туох эрэ үчүгэй этиэн баҕарда, оннук тылы булбата. Гоша, Бечехов кыыс кини диэки бэрт сылаастык көрсүбүтүттэн үөрэ түстэ. Марина, эн онтон санаарҕаама, улахан эбит дии, баҕарбатыннар да сырыттыннар, ити быһыттарыттан син биир туһа тахсыа суоҕа. Бу үлүгэр дьылга холкуос олоҕун таах сатарытан халлаан дьыалатынан дьарыктаналлар. Онно фроҥҥа биһиги дьоммут ийэ дойдуларын көмүскээн хаанынан усталлар. Оттон кинилэр Манна холхуоһу бөҕөргөтөн көмөлөһөллөрүн оннугар хата айдааны, араллааны тэрийэллэр. Сатаан санаабаппын, райком, райкомол тоҕо кинилэргэ үөс батааска биэрэллэрин. Мин бу киирэ сылдьан оройуоннааҕы сир салаатын сэбиэдиссэйин кытары кэпсэттим. Кини эмиэ бу быһыты оҥорууну адьас сөбүлээбэт. Сибилигин уурата охсуохха, үлэһит илиини ыһыыга уонна көһүүгэ бэлэмнэниигэ түмүөххэ наада диэбитэ. Өссө миигин дэлби мөхпүтэ, эрдэттэн миэхэ биллэрбэккин диэн. Киһим сарсыныгар райкомҥа сылдьан баран ыччат биригээдэтэ үлэлиирин мэһэйдээмэҥ, үлэлээтиннэр, ол эрээри быһыттарыттан туох да туһа тахсыа суоҕа, онон көһөргө бэлэмҥитин ууратымаҥ диэбитэ. Марина ыччат биригээдэтин үлэтин көмүскэһиэн баҕаран баран хайдах эрэ саҥарбакка хаалла, дьиэлэригэр тиийэн кэллилэр. Бечехов наадалаах хаһыаттарын булбута. Информбюро иһитиннэриилэрэ барыта ааҕыллан бүппүттэрэ ыраатта. Ол эрээри уол бу ис киирбэх киһи кутун-сүрүн тохтотор хостон тахсан барыан баҕарбата. Остуолга үрүҥ чүмэчи умайан симириҥнии турда Марина ууллан тохтубут буоскаттан кыракый төгүрүк мээчиктэри оҥорон оҥоро олордо. Үчүгэйкээн да кыыс буоллаҕыҥ дии санаата Бечехов. Кырасыабайгын, кини Маринаны хара маҥнай көрүөҕүттэн сөбүлээбитэ, кинини ухаживайдыырга санаммыта. Манна элбэх үөрэхтээх, сонун киһи мин эрэ баарбын. Онон кыыс даҕаны миигиттэн атыны кими талар үһү диэн бүк эрэммит. Ол эрээри кини эрэлэ туолбатаҕа. Кыыс кинини кытта биир кэм тоҥкурууннук, быһыта-орута кэпсэтэрэ, кини оонньуутун-күлүүтүн соччо сэҥээрбэт, кини истиҥ атас доҕор буоларыгар дьиэк биэрбэт этэ. Бечехов тактикатын уларыппыта. Аны кыыһа эйэҕэс майгытынан, кыһамньытынан бэйэтигэр тардарга санаммыта. Дьэ ол иһин кини Марина медпуунун эбэтэр тус бэйэтин да наадатын кытта сибээстээх бары көрдөһүүлэрин улгумнук толороро. Колхуос да комсомольскай да тэрилтэ да мунньахтарыгар кыыс этиилэрин дьаныйан туран өйүүрэ, кэнникинэн кыыс кырдьык кинини кытта арыый эйэҕэстик көрсөр, кэпсэтэр буолбута. Ол эрээри кини кыыс миигин сөбүлүүр диэҕин билигин да ирдэтэ. Дьэ онтон Иван кэлбитэ, Бечехов кинини аан бастаан Мариналаахха көрсүбүтэ. Сонтон ыла кини кыыһы Иваҥҥа көтүрүү санаабыта. Биир үксүн сонтон да сылтаан кинини Иваны бэйэтин уонна кини бары этиилэрин, ол иһигэр быһыты оҥорорго этиитин ордук сөбүлээбэт этэ. Быһыты оҥорор үлэ саҕаламмыта, Марина онно үлэлэһэн барбыта. Бечехов Маринаттан маттым дии санаабыта. Соторутааҕыта Иван Маринаны үлэттэн холдьохпутун истэн Биэчэхэп тапталын төлөнө эмиэ күөдьүйэ түспүтэ, эмиэ эрэх-турах санаа үөскээбитэ. Бу түгэнинэн туһанан кыыс кини туһунан тугу дии саныырын бүтэһиктээхтик билэргэ быһаарыммыта. Марина кинини кытта билигин бу эйэҕэстик, истиҥник сыһыаннаһыыта, кини диэки аламаҕайдык көрүүтэ кини сүрэҕэр эрэли үөскэппитэ. Марина, аны сайын эһиил тугу гыныам, ханна барыам дии саныыгын? Ким билээр, оттон инники олоҕун туһунан санаан көрбөккүн дуо? Суох диэххэ сөп, хаһан эмэ санаан көрөөрү гыннахпына даҕаны сэрии күлүгэ кэлэн туора түһэн кэбиһэр уонна Марина үөһэ тыынан кэбистэ. Бу алдьархайдаах сэрии кэмигэр тус бэйэ олоҕун оҥосто сатыыр хайдах эрэ хатамньыта суохха дылы. Оннугун оннук да саас диэн эмиэ баар ээ, киһи мэлдьи эдэр сылдьыбат. Ону хаһан да хайаныллыай? Эн, Гоша, инникиҥ туһунан тугу саныыгын? Мин дуо? Бечехов Маринаны уун-утары тонолуппакка көрдө. Мин биир таптыыр да таптыыр кыыстаахпын, ону кэргэн ылларбын дии саныыбын. Онтон ордук дьол. Миэхэ суох. Ну, Марина уол диэки көрө түстэ. Кыыһыҥ эйигин таптыыр дуу? Билбэтим чахчытын. Кытаат, кыайыыны баҕарабын, Гоша. Үчүгэй, олус үчүгэй Марина мин кинини таайтаран эппиппин сэрэйдэ быһыылаах дии саныы-саныы Бечихов үөрүүтүттэн атаҕа сири билбэт буолан дьиэлээн истэ. Кытаат, кыайыыны баҕарабын диэтэ. Түргэнник быһаара охсуохха уонна аны сайын бу дойдуттан барыахха наада куоракка. Сэттиһэ. Алеша сүрдээх атаахтык иитиллибит, бэйэмсэх өһүргэс уол этэ. Кини атын табаарыстарын төһө баҕарар күлүү-элэк гынарын улахаҥҥа уурбат буолара. Оттон бэйэтин туһунан саҥардахтарына кыыһыран тордос гына түһэрэ. Ийэтэ аҕата кинини соҕотох оҕону наһаа тараҥнатар буоланнар киниэхэ эн дьонтон эрэ барыларыттан ордуккун диэн санааны дириҥник иҥэрбиттэрэ. Алеша ол иһин даҕаны бары табаарыстарыттан бэйэтин үрдүктүк туттара. Кини туохха барытыгар ордук көстүүлээх өттүгэр баар буоларга, доҕотторуттан ордук чорбойорго талаһара. Ол гынан баран итини кини сыралаах, сындааһыннаах үлэнэн буолбакка, наар тылынан-өһүнэн, күлүүтүнэн, оонньуутунан эбэтэр хайа сатанар чэпчэки үлэни ситиһэргэ дьулуһара. Алеша доҕотторо эбэтэр атын ким эмэ сэмэлиирин өлөрдүү абааһы көрөрө. Кыра даҕаны сэмэлээһини туох да онно суох үөҕүү курдук саныыра. Тугу миигин үөрэтэҕит? Мин эмиэ төбөлөөхпүн ээ, эһиги да ыйытыы ыйыыта-кэрдиитэ суох сылдьыам диир үгэстээҕэ. Ол иһин кини биригээдэтиттэн үүрүллүбүт киэһэтигэр дьиэлээн иһэн бэйэтин атаҕастаммыт курдук санаммыта уонна ыччат биригээдэтигэр аны көрдөһө ыҥырык иликтэринэ төннүбэккэ быһаарыммыта. Алеша ассыла туран кэнсэлээрийэҕэ тиийбитэ, онно Бечихов баар этэ. «Хайа, Алеша, бүгүн өрөөтүҥ дуу?» «Суох». «Бай, оттон тоҕо үлэлээбэккин?» «Бэйэм, уурайдым». «Ноо, буоллаҕа ити дии», Бечихов сэргэхсийэ түспүтэ. «Бүгүн эн, сарсын атын киһи, өйүүн үһүс киһи. Ол иһин кинилэр баҕас баран быһыты кыайан оҥоруохтара дуо? Биэчэҕэ сэмэлиирин оннугар өссө үөрбүт-көппүт курдук буолбутун Алеша дьиктиргии көрбүтэ. Кини таһырдьа тахсан эрэ баран өйдөөбүтэ, суоччут быһыты оҥорууну утарарын уонна ыччат биригээдэтэ ити үлэни кыайыа суоҕа диэн үөрбүтүн. Кинилэр баҕас быһыты кыайан оҥоруохтара дуо диир. Кинилэр баҕас Алеша кыайа санаабыта. Ити аата кини биһигини барыбытын, ол иһигэр миигин эмиэ сэниир эбит дии. Көр эрэ маны. Ити аата мин кини санаатын хоту быһыыламмыппын, табаарыстарбын таҥнаран биэрбиппин дии. Кини бэйэтэ эмиэ быһыт таах сиэ диэбитин санаан кэллэ. Суох, ол мин кыһыйбычча, өһүргэммиччэ эрэ эппитим. Алеша сарсыарда атын биригээдэҕэ көрдөһөн үлэлиэм диэн баран үлэлии барбата. Күнү быһа туоҕун эрэ саамай наадалааҕын сүтэрбит, ону көрдүүр киһи курдук сырытта. Кини тэһийбэтэ, тулуйбата. Санаатыгар туой үлэлии турар табаарыстара аанна көстөн ааһар буоллулар. Киэһэнин кини табаарыстарын буруйдуура улам ахсаан мөлтөөн истэ уонна бэйэтин буруйдана санаан барда. Ити үлүгэр куһаҕаннык үлэлээбитим кэннэ миигин төбөбүттэн имэрийиэхтээхтэр, өссө да маннык үлэлээ, кытаат диэн хайҕыахтаахтар этэ дуо? Сэмэлииллэрэ, мөҕөллөрө саамай сөп. Ону баара мин акаары өссө өһүргэнэбин. Ити барыта бэйэм куһаҕан майгым, өсөһүм содула. Кыһалыннахпына кинилэрдээҕэр сатаатар ити кыргыттардааҕар баҕас куһаҕаннык үлэлиэм этэ дуо? Аны саас алааска уу тахсыаҕа оҕолор бэйэлэрин дьаныардаах үлэлэрин түмүгүн көрөн үөрүөхтэрэ. Оттон мин, мин хайа сирэйбинэн кинилэри кытта көрүөмүй? Суох, мин сыыспыппын хайыахха? Биригээдэҕэ баран буруйу билиниэххэ, көрдөһүөххэ дуо? Ким билэр, саата бэрт. Кыргыттар туох дии саныахтарай? Киэһэ үлэ бүтүүтэ Алеша киһи сирэйин таба көрбөт буолан Михаил иннигэр турда. Михаил мин сыыспыппын алҕаһым биригээдэбэр төннөрүҥ. Мин соҕотоҕун үүрбэтэҕим биригээдэ үүрбүтэ. Биригээдэттэн көрдөс. Алеша алҕаһын биригээдэ иннигэр билиннэ, оҕолор бу биир хонук икки ардыгар кини итинник үлүгэр уларыйбытын, уота-күөһэ умуллубутун, тыла-өһө мөлтөөбүтүн бэркиһээн кэбистилэр. Кинини биригээдэҕэ төттөрү ыллылар, өтөрүнэн умнубат гына сэмэлээтилэр. Уолаттар киэһэ утуйаары олорон Алешаларын сүтүктээтилэр. Эмиэ дьиэлээтэ буолуо дуо? Ама дуу? Михаил таһырдьа таҕыста, хоруу хаһаллар сирин диэки хаамта, сотору соҕус буолаат баран иһэр сирин диэкиттэн бүтэҥи тыас иһилиннэ. Тиийэн көрбүтэ Алеша били урут хаһан испит сирэ арыыланан хаалбытын хаһа турар эбит. Михаил уолу аһына санаата. Алеша, сынньаныаххын сарсын эмиэ күн үүнүө ээ. Кырдьык сарсын күн үүнүө, ол эрээри бүгүҥҥү күн иккиһин төннүө суоҕа. Михаил уол туттара-хаптара имигэһин, сэниэлээҕин таптыы көрө турда. Алеша тохтоото, Михаилга утары хаамсан кэллэ. Хааман кэллэ. Михаил мин акаарытык быһыыламмыппын бырастыы гынар инигин кини дириҥник үөһэ тыынан кэбистэ. Ол эрээри билэбин мин тылбын итэҕэйиэххит суоҕа. Үлэнэн, үчүгэй үлэнэн дакаастыам. Хайаан да. Эрэн, итэҕэй. Эрэнэбин, Алеша, эрэнэбин. Ахсыс. Үлэлээбиттэрэ сүүрбэттэн тахса Хонно маҥнай утаа чаҕыйбыт санааҕа хаһан да хаһыллан бүтүө суох айылаах тоҥ буор улам кээрэттэн көҕүрээн үрэҕи уонна үрүйэтээҕи эргэ хорууну ситимниир холлороон ырааттар ыраатан истэ. Урукку курдук омуннаахтык табыйан күдүлгэхтээт уостан хаалыы Хаалыы эбэтэр хойгуо төбөтүнэн тоҥ буору тобулу түһэрбэккэ тэйитэн баран инники диэки тыытыллыбакка сытар тоҥ сир дьураатын көрөн саллыбыттыы үөһээ тыыныы суох буолла. Ол оннугар билигин холку, дьаныардаах, күрэхтээх үлэ. Кыайыахпыт, быһыт хайаан да оҥоһуллуо. Ити буур судургу ити биир судургу кытаанах санаа баар бу үлэлии турар эдэр ыччаттарга. Кинилэр сүрэхтэригэр эрэл, илиилэригэр эрчим. Аны билигин уолаттар балааккаларын айаҕар ыйанар дуоскаҕа черепаханы, оҕуһу мииммиттэр миэстэлэрэ аҕыйаан истэ, ол оннугар самолеттар, автомобиллэр кэккэлэһэ кэккэлэрэ үксээн барда. Аны билигин Алеша аата бастыҥнары кытта сэргэстэһэ сурулунна. Онон кини доҕотторун сирэйин таба көрөр киһи буолла. Бу күннэргэ Иван Барахсанов сиэбигэр укта сылдьар дневник блокнотугар бу курдук суруйбута. Кулун тутар 20 күнэ 1993 сыл. Үлэбит быыстала суох иннин диэки сыҕарыйар, оҕолор санаалара күүстээх, кырдьыгы сир хаһыытын маҥнайгы күннэрин кэнниттэн оҕолор саллыбыттарын көрөн баран мин дьиксинэ санаабытым. Бу билиҥҥи тэтимнэрэ ахсаан уостан хаалыа диэн. Онтум баара оҕолорум үлэ кытаатан истэҕин аайы өссө сытайан кыһыйан-абаран туран үлэлииллэр. Хотойдор, оннооҕор Алеша кини маҥнай биригээдэттэн уһулларыгар өһөс хадаар тылын истэ-истэ биһиэхэ олох туһалыа суох киһи собус-соруйан быһыыланар дии санаабытын кэлин төннөн кэлбитин кэннэ аһыммытым билигин кини биир бастыҥмыт. Михаилы олус таптаатым, ытыктаатым, кинини оҕолор эмиэ олус сөбүлүүллэр. Үлэни сатаан табан тэрийэрэ, ыйара-кэрдэрэ, тылын ылыннарара киһи бэркиһиэн курдук. Итини барытын көрө сылдьаҥҥын кини бачча эдэригэр итэҕэйбэккин хайдах эрэ элбэх сыл үлэлээн үгүс үөрүйэхтэммит кырдьаҕас киһиэхэ дьүөрэлии саныыгын. Мин быһаччы үлэ салалтатыгар оччо буккуспаппын Михаилтан ордук билэрим кэлиэ дуо? Ол оннугар мин манна армияҕа политрук эбээһинэһин толоробун. Күнүс киэһэ СОФ информбюро сводкаларын кэпсиибин, ис-тас балаһыанньаны быһаарабын уонна фронт олоҕуттан сэһэргиибин. Ону олус кэрэхсээн истэллэр. Кулун тутар 23 күнэ. Билигин Михаил кэнниттэн билигин Михаил миигиттэн Марина тоҕо кэлбэт буолла диэн ыйытта. Мин кэпсээн биэрдим. Сыыспыккын, буруйа суох кыыһы атаҕастаабыккын диэтэ кини истэн олорон. Хайдах, ол мин ойох ыларым туһуттан үлэ тоҕуннун арай, оччоҕо эс кэбис тоҕор эн биригээдэҥ дьонун олус оттомо суох дьон курдук саныыгын дуу тугуй ама ол кинилэр эн ойох ыларыҥ туһугар буолбакка холхуос туһугар үлэлииллэрин өйдөөбөттөр үһү дуо Алеша оннук өйдөөбүт этэ дии Алеша кыыһырбычча хадьар эрэ буоллун диэн эттэҕэ дии сыыспыккын Иван да кырдьык да сыыспыппын быһыылаах Тохсуһа. Ыччат биригээдэтигэр сурук кэллэ. Киэһэ кэнсэлээрийэҕэ кэлиҥ Сталинградка фашистскай сэриилэри урусхаллааһын туһунан Бейчихов лекцията буолар диэн. Михаиллаах бу киэһэ бары бөһүөлэккэ баран хонорго, лекцияҕа сылдьа таарыйа өйүө бэлэмнэнэргэ, таҥаһы-сабы абырахтанарга уонна үлэһиттэри сынньата түһэргэ быһаарыннылар. Киэһэ кинилэр кэнсэлээрийэҕэ кэлэллэригэр дьон хайы-үйэҕэ мустубут этилэр остуолу тула Петр Егорович Бечихов, Варламов олороллор. Үрдүлэригэр истиэнэҕэ СССР Европатааҕы чааһын политическай картата ыйаммыт. Уолаттар кыргыттар үрүө-тараа баран дьоннор быыстарыгар олордулар. Иван хараҕа мустубут дьону эргиччи көрөн иһэн уҥа муннукка иҥнэ түстэ, Марина киэр хайыста. Лекция бүттэ, дьон оннуларыттан турдулар. Иван уҥа муннук диэки көрбүтэ Марина таҥнан эрэр эбит. Кини кыыска барда, анарааҥҥыта кинини олох көрбөтөх курдук туттан турда. Марина, Иван аргыый саҥата дорообо. Кыыс кини диэки дьиктиргээбиттии дуу, билбэтэхтии дуу көрдө. Бу кэмҥэ Бечихов Иваны кытта дорооболоспокко эрэ кыыска супту хааман кэллэ. Марина, аргыстаһабыт дуо? Барыах. Хоннохтон тутуһан тахсан бардылар. Таһырдьа дьыбардаах ыйдаҥа киэһээбит. Ити Иван кэпсэтиэн баҕарар дуу, ханнык дуу дии саныы истэ Марина. Оттон үнүрүүҥҥүттэн умна охсубута буолуо дуо? Суох, мин умнуом суоҕа. Аны кини биһикки ардыбыт атын турар. Ол эрээри кини Иван буруйдаммыттыы көрдөспүттүү көрбүт хараҕын өйдүү түстэ. Кыыс билиҥҥэ диэри билбэт этэ Иван үнүрүүн тоҕо итиччэ үлүгэр киниэхэ кыыһырбытын. Ол эрээри кини биири үчүгэйдик билэрэ. Ити аата Иван миигин ытыктаабат, тэҥнии санаабат буоллаҕа диэн. Бечихов эмиэ ити туһунан саныы истэ. Иван кэлбитигэр Марина киэр хайыста ээ. Онон дьэ үчүгэй, мин кинини таптыыбын, олус таптыыбын, таптыыбын да таптыыбын, оо, арай мин кинини кэргэн ылыам. Дьол. Онтон ордук дьол миэхэ наадата суох. Билигин хайаан да тиэххэ, билигин саамай тоҕоостоох кэм. Марина, Бечехов аргыый ыҥырда. Марина хоһун аанын тэлэйэ баттаат сыттыгар умса баран түстэ, кыһыытыттан-абатыттан хараҕын уута саба биэрдэ. Көр эрэ маны кэргэннии буолуох диэбит буола-буола, тоҕо кинилэр миигин атаҕастыыллар, кинилэр миигин букатын киһиэхэ аахпаттар, Ханнык эрэ оонньуур хохуукка курдук саныыллар быһыылаах. Биирдэстэрэ буоллаҕына кыра оҕо курдук холдьоҕор күргүйдүүр, оттон биирдэһэ солкоҕо суулуом, үлэлэппэккэ олордуом диэтэҕэ үһү. Көрөрүм маны. Ол мин солкоҕо суудайар, бэлэми аһаан олорорго баҕарар үһүбүн дуо? Марина маҥнай утаа Биэчэхэп таптыырын туһунан этэрин хайдах эрэ соччо аахайбатахта күлүү оонньуу курдук истэспитэ, онуоха эбии кини уолу таптаабаппын диэн саба саҥаран хомотуом диэн туттуммута. Тутуммута туох буолуой, кини этэн бүттүн дии санаабыта кыыс ол кэнниттэн мин этиэм Гоша эн биһикки доҕордуу буолуох онтон ордугу миигиттэн эрэйимэ диэн ол эрээри Бечехов кини күүппүтүнээҕэр быдан наһаа барбыта тапталын этэринэн эрэ тохтообокко аһары түһэн эн биһи холбоһон кэбиһиэхтиибитэ тугу да үлэлээбэккэ солкоҕо сууланан тото-хана аһаан олорор уйгуну ойуулаан оһуордаан кэпсээбитэ Бечехов кыыс кинини таптыырыгар кини этэр сынньалаҥ олоҕор умсугуйарыгар быһыыта айас саарбаҕалаабат эбит этэ Дьэ онтон, онтон Марина сирэйигэр хап-халыҥ хатырбыт уос чугаһаан иһэрин эмискэ көрө түспүтэ, холуон илии көхсүттэн харбаабыта эмискэччи сидьиҥ буола түспүт. Нөрүйбүт сирэйи күүһэ баарынан охсубутун уонна кууспут илиититтэн төлө көтөн суол устун иннин хоту сүүрбүтүн Марина өйдөөбөккө да хаалбыта. Ол курдук барыта соһуччу буолбута. Хайдах мин урут билбэтэхпинэ кини итинник Итиннигин, итинник түктэри быһыылааҕын өссө доҕорум курдук саныырым. Тыа хаһаайыстыбатын техникумун иккис курсун икки курсун финансовай техникум биир курсун бухгалтерскай курсу уонна өссө тугу-тугу эрэ бүтэрбитим онтубун барытын холбоотоххо үрдүк да үөрэхтэн итэҕэһэ суох диэхтиир Марина санаан истэҕин ахсын кыһыыта-абата өссө эбии күөдүйэн барда. Омунугар сыттыгын ыбылыта туппахтаата. Урут Иван баламат быһыытын Биэчэхэ эйэҕэс майгытыгар тэҥнии саныы-саныы абатыйара. Оттон билигин Биэчэхэ бүгүҥҥү быһыыланыытыгар холоотоххо Иван кинини үлэттэн холдьохпут буруйа Маринаҕа быдан кыра дьыала курдук буолан көһүннэ. Онуһа, кулун тутар тиһэх күннэрэ буоллулар. Михаиллаах күнүскү чэй бириэмэтигэр түмсэ түһэн хоруу хаһыытыгар аҕыйах киһини хаалларан баран биригээдэ сүрүн күүһүн аны быһыт оҥоруутугар быраҕарга сүбэлэстилэр. Ол гынан баран бүгүн кинилэр иннилэригэр омос санаатахха судургу эрээри киһи тута быһаарбат кытаанах боппуруоһа тирээтэ. Ол быһыты туохтан тутабыт диэн этэ. Оҕо дьон маҥнайгы омуннаах санааларыгар ити туһунан оччо мунаахсыйар да наадата суохха дылыта быһыт оттон буорунан, маһынан оҥоһуллуо буоллаа дии саныыллара. Үлэлэрин былаанын даҕаны итинэн суоттаан оҥорбуттара онтон били Барахсанов райкомҥа кэпсэтиитигэр Николай Иванович быһыккытын тугунан тутаҕыт диэн ыйытыытыгар кини буорунан маһынан диэбитигэр анарааҥыта саарбаҕалааба Саарбаҕалаабытын туһунан Михаилга кэпсээбитэ. Кырдьаҕас колхуостаахтартан ыйыттахтарына этэллэрэ: «Кырдьык, тоҥ буорунан быһыт оҥорор сатаммата чахчы, тоҥ буор ыпсыыта кыттыбат, кэбирэх буолар, оттон уу иҥнэ үүтүн да саҕа быыһы буллар эрэ тулутааччыта суох» диэн. Дьэ онон тоҥ буорун буорунан быһыт оҥорор туһунан санаа хаалбыта, атыны туох эрэ саҥаны толкуйдуохха наада. Быһыт тутуутун үлэтин саҕалыахпытыгар диэри ханнык эмэ саҥа ньыманы булаа инибит диэн түмүккэ кэлбиттэрэ кинилэр. Күннэр ааһан испиттэрэ, хайалара даҕаны саҥа санааны тобулбатаҕа, айаҕалыы сатаан туора дьонтон эмиэ ыйыталаһан сүбэлэтэн көрөллөрө да ким билэр доҕоор хайдах-хайдах эбитэ буолла, тоҥ буор куһаҕана биллэр диэнтэн атыны истибэттэр этэ. Били оройуон кииниттэн кэлэ сылдьыбыт техник эмиэ туох да быһаарыылаах сүбэни биэрбэтэҕэ. Ыччат биригээдэтин үлэһиттэрэ быһыттарын тугунан туталларын туһунан санааталлар эрэ долгуйар ыксыыр этилэр. Оттон арай саҥаны тугу да булбатахпытына диэн саарбахтыыр санаа кинилэр сүрэхтэрин үүйэ тутара. Ол гынан баран ити саараҥ санааларын кинилэр биирдии бэйэлэрэ таска быктарбат, бэйэ-бэйэлэригэр да этиспэт этилэр. Быыппыт тутуута кэлиэ илик дии. Онуоха диэри туох эмэ албаһа булуллуо, 100 киһи сүбэтэ кыайбатаҕа суох диэн кинилэр бэйэлэрин уоскутуналлара. Тэйиччи дии санаабыт кэмнэрэ билигин субу ыган тиийэн кэллэ, толкуйдаан көрдүлэр да тобулбатылар. Хайыахтарай билигин бакаа быһыт тутуллар сирин мууһун ыраастыырга быһаардылар. Киэһэ үлэ бүтүүтэ ыччат биригээдэтигэр Марина кэллэ. Иван Барахсанов кини диэки дьиктиргээбиттии көрбүтүгэр кыыс «Баһаалыста эн хараххын муҥунан көрүмэ, эйиэхэ кэлбэтим» диэн баран ааһа турда. Марина Михаилга тиийэн тугу эрэ эппитин уонна иккиэн хаһыаты тэлимнэтэн барбыттарын Иван көрдө. Үлэ бүтээтин кытта биригээдэ үлэһиттэрэ бары уолаттар балааккаларыгар муһуннулар, кинилэр туохха ыҥырыллыбыттарын бэйэлэрэ да билбэттэр. Кыһыл Армия тиһэх күннэринээҕи кыайыыларын туһунан информбюро иһитиннэриилэрин Иван кэпсээбитин маарын күнүс эбиэт бириэмэтигэр истибиттэрэ. Бу билигин эмиэ туох туһунан мунньахтаары гыннахтарай? Эн билэҕин дуо, тоҕо ыҥырдылар? Туох мунньаҕа буоларый, уолаттар кыргыттар хардары-таары ыйыталаһа олордулар. Чэйиҥ чуумпуруҥ диэтэ Михаил. Марина Яковлева чэ кэпсээ. Яковлевна чэ кэпсээ. Марина баттаҕа сүүһүгэр саба түспүтүн өрө имэринэн кэбистэ уонна нэһилиэк советын исполкомун секретара киниэхэ инструктаж биэрбититтэн бэлиэтэммит лоскуй кумааҕытын сиэбиттэн ылла. Дьэ табаарыстар диэтэ кини уонна бу күннэргэ бары фроннарга немецкэй-фашистскай сэриилэри үлтү сынньан эрэр героическай советскай буойуннарга көмөлөһүү норуот бүтүннүүтүн чиэһин дьыалата буоларын туһунан кыайыы фроҥҥа эрэ буолбакка тыылга эмиэ уһанылларын туһунан уһуннук киэҥник кэпсээн истэ. Күүс үлэттэн сылайбыт оҕолор маҥнай утаа биллэ-биллибэттик кэлин Улам иһиллэрдик күүгүнэһэн бардылар. Марина онуоха кыһаллыбакка кэпсии турда. Онтон бэлиэтэммит кумааҕытын көрөөрү тохтуу түспүтүгэр Степа турда. «Марина, өһүргэнимэ, ити биһиги тыыл үлэһиттэрэ фроҥҥа көмөлөһөр иэспит туһунан кэпсиигин. Мин санаабар, ама итини өйдөөбөт советскай киһи баар буолуо дуо? Онон Марина балаакка иһигэр ыга симсэн олорор боростуой үлэ таҥастаах үлэҕэ эрдийбит көрүҥнээх уолаттары, кыргыттары эргиччи көрөн баран, кырдьык даҕаны бу тус бэйэлэрэ күүрээннээх үлэлэринэн кыайыыны уһанса турар дьону кэлэн өйдөтө сатыыбын дуу диэн бэйэтин сэмэлэнэ санаата. Сөп, сөпкө этэҕит, ол гынан баран мин эһигини фроҥҥа көмө суолтатын өйдөөбөккүт диэбэппин ээ. Ити холобура Киириитэ буоллаа дии, кыыс килбиктик мичээрдээн ылла уонна тутан турбут лоскуй кумааҕытын сиэбигэр уктан кэбистэ. Мин сорудаҕым арыый да быһаччы соҕус. Дьэ-дьэ, бу ааспыт ахсынньыга Саратовскай уобаластааҕы Стахановец колхоз чилиэнэ Ферапонт Петрович Головатай бойобуой самолет тутуутугар 100 000 солкуобайы биэрбитэ. Онуоха Верховнай кылаабынай командующай Кыһыл Армия аатыттан истиҥ махталын биллэрбитэ. Ол харчыга тутуллубут самолет билигин өстөөхтөрү утары кыргыһа сылдьар. Головатай үтүө холобурун батыһан биһиги дойдубут үлэһиттэрэ оборона фронугар, фонугар баһаам үгүс үбү биэрбиттэрин эһиги бэркэ билэҕит. Соторутааҕыта биһиги республикабыт Советскай Саха сирэ диэн танкалар колонналарын тутуутугар 27 мөлүйүөн солкуобайы хомуйан эмиэ Верховнай кылаабынай командующайтан Сталинтан махтал ылбыта. Ити дьыалаҕа биһиги эдэр ыччаттар эмиэ активнайдык кыттыбыппыт. Марина тохтуу түстэ. Аҕыйах хонуктааҕыта Якутскай куорат комсомолистара Саха сирин комсомолиһа диэн танканы тутарга үп хомуйарга тыл көтөхтүлэр. Бу күннэргэ Якутскай комсомолецтарын ити көҕүлээһиннэрин бүтүн Саха сирин ыччата сүҥкэн үөрүүнэн өйөөн үп хомуйан эрэр. Биһиги Саха сирин комсомолиһа. Дьэ бу үчүгэй. Биһиги ыччат бэйэбит танкабыт. Маҥнай биһиги тыл көтөхпүт да буолбатахпыт нии. Билигин да хойутаабатыбыт ини. Ол ким маҥнай тыл көтөхпүтэ туох буолуой танка оҥоһуллуннун эрэ. Уолаттар кыргыттар Марияны ситэ кэпсэппэккэ хаһыытаһа түстүлэр. Туох да үгүс кэпсэтиитэ суох сурутууну саҕалыахха диэтэ Алеша ойон туран. Барыта биллэр. Кырдьык-кырдьык, Дьэ сөп, ким төһөнү суруйтарар, Михаил суумкатыттан ыраас кумааҕыны ылан суруйарга бэлэмнэннэ. Мин сэттэ мөһөөҕү, мин алтаны, ыл миэхэ аҕыс мөһөөхтө суруй. Степа эн аҕыска суруттардыҥ, оччоҕо миэхэ 9 мөһөөхтө суруйуҥ. Мин 1000-ны суруттарабын. Уолаттар кыргыттан хардары-таары ыҥырсан куоталаһан суруйтаран истилэр. Аҕыйах мүнүүтэ иһигэр бары суруйтаран бүттүлэр, түмүктээбиттэрэ 18 005 мөһөөх буолла. Харчыны хаһан хомуйабыт? Бэрт сотору, Михаил хардарда. Аны 200 хонугунан бүттэҕинэ сөп ини, Марина. Ол тоҕо 200 хонукка тиэрдэбит, дьон улахатыттан кыра Ваня уол ойон турда. Били дохуот харчытын каассаттан кэлэн ыллыннар диэн илдьиттээбиттэр этэ дии. Сонтон ылан ити испииһэк быһыытынан көрөн Марина сарсыарда барыбыт киэнин төлөөн кэбистин ээ. Саамай сөп. Марина, кырдьык инньэ гын, бу манан көрөн, биһиги бары онно бардахпытына биирдии үлэ күнэ алдьанарыгар тиийэр. Михаил кыыс иннигэр суруйтарбыт дьоннор илии баттааһыннаах испииһэктэрин уурда. Сарсыарда эрдэ каассаттан ылан төлөөн кэбиһэр, онон суруттарбыт харчыбытын хомуйан бүтэрбиппит кэриэтэ буоллаа дии. Чэ, оҕолор, Манан бүттүбүт, сынньаныҥ. Бу кэмҥэ Марина аҕалбыт Кыым хаһыата илииттэн илиигэ ааһан истэ. Онно тааҥка тутуутугар оборона фондугар үгүс үбү биэрбит оройуоннар, тэрилтэлэр, колхозтар уонна биирдии дьон Сталиҥҥа телеграммалара, онуоха Сталин норуот армия ааттарыттан махтанар баһыыбалыыр эппиэттэрэ бэчээттэммиттэрэ этэ. Бүттүбүт, диэн Михаил иккиһин эттэ. Сынньанарга уолдьаста диэтэ ким эрэ. Ол да буоллар ким да оннуттан турбата. Арай Марина таҥныах курдук туран иһэн дьон бары олороллорун көрөн эмиэ төттөрү олорунан кэбистэ. Тугу эрэ көһүппүттүү уу чуумпу буолла. Анна доҕотторун эргиччи көрдө уонна үөһэ тынна. Арай биһиги эмиэ телеграмма ыыттахпытына? Балаакка иһинээҕи дьон бары кини диэки эргиллэ түстүлэр. Кимиэхэ? Ким эрэ соһуйбут дуу, үөрбүт-көппүт дуу куолаһынан ыйытта. Дьон бары Анна ис-иһиттэн итиитик, сырдыктык мичээрдээбит хараҕын долгуйуутуттан тэтэрбит имин көрөөт, кыыс кинилэр барыларын санааларын таба эппитин тута өйдөөтүлэр. Москваҕа ким эрэ оргууй ол эрээри дьоҥҥо барытыгар иһиллэрдик эттэ. Сталиҥҥа Оо, дьэ кырдьык даҕаны, биһиги дуо? Ол онно телеграммабыт кыайан тиийиэ дуо? Биһи даҕаны ыраах тыылга олорон өстөөҕү урусхаллыыр туһугар охсуһарбытын биллэриэҕиҥ ээ. Сибилигин аҕай сылайбыт көрүҥнээх уолаттар кыргыттар сэргэхсийэ түстүлэр, эмискэччи күүс-уох эбиллибит, чэбдигирэ түспүт курдук буоллулар. Кинилэр харахтара Илиитин, иҥиирин күүһүнэн ииппит аламаҕай аҕаҕа эмиийин үүтүнэн аһаппыт эйэҕэ-сиҥэҕэ эрэ туһаайылар дьикти сылаас мичээринэн туоллулар. Бу сэмэй быһыылаах, үтүө бэйэлээх уолаттар-кыргыттар санаммыт санаалара бардамыттан чаҕыйбыт курдук саҥата суох ах баран олордулар. Эттэххэ дөбөҥ, Москваҕа Верховнай кылаабынай командующайга Кыһыл Армия бүтүннүүтүн аатыгар телеграмма ыытар диэн. Ол телеграмманы фроҥҥа уонна тыылга мөлүйүөнүнэн дьоннор ааҕыахтара, дойду бүтүннүүтэ ааҕыаҕа, сырдык суол колхуос ыччаттара маладьыастар эбит диэхтэрэ. Оҕолоор, Степа уол аргыый саҥарбыта уу чуумпуга дуорайан иһилиннэ. Хомуйуубут 18 аҥаар тыһыынча эрэ дии. Телеграмма ыытар буолан баран сатаата 20 оҥоруоҕуҥ ээ. Ыл эрэ, Михаил, миэхэ икки мөһөөхтө эбии суруй. Миэхэ эмиэ эбии суруй үстэ, ыл миэхэ иккитэ эп. Сурутуу сотору 20 000 буола оҕуста, телеграмманы Иван суруйдун диэтилэр. Барахсанов кыымы ылан атын тэрилтэлэр дьоннор ыыппыт телеграммаларын киэбин батыһыннаран суруйда. Аах эрэ туох диэн суруйдуҥ дэстилэр тула олорооччулар. Табаарыс Сталин диэн Барахсанов аахта. Биһиги Саха Республикатынааҕы сырдык суол холкуос ыччатын биригээдэтин үлэһиттэрэ Саха сирин комсомолиһа диэн Таанка тутуллуутугар 20 000 солкуобайы хомуйдубут. Биһиги үппүтүнэн оҥоһуллубут бойобуой тааҥка немецкэй фашистскай талабырдьыттары бүтэһиктээхтик урусхаллааһыҥҥа көмөлөстүн уонна илии баттааһыны сөп да сөбүн сөп да ким эрэ саҥаран иһэн тохтоон хаалла. Атыттар эмиэ тоҕо эрэ саҥата суох олордулар. Иван дьиктиргээбиттии тулатын эргиччи көрөн кэбистэ. Сөп гынан баран урут мунньахха хаһан да тыл этэн көрбөтөх адьас аҕыйах саҥалаах Таня кыыс табаарыстара кини диэки хайыспыттарыттан симиттэн бэргэһэтин быатын ыгыта туппахтыы олордо. Итиэннэ Кыһыл Армия байыастарын эҕэрдэлээн туох эрэ диэн эбэн эппит киһи. Таня сөпкө этэр. Итини хайаан да киллэриэххэ наада. Бэйэ оччоҕо туох диибит? Биһиги эһигини олус да олус таптыыбыт, ахтабыт диэххэ. Эс, суох, хайдах эрэ уол кыыска хоруйбутун курдук. Тапталлаах ийэ дойдубут көҥүлүн, дьолун көмүскээн хорсуннук кыргыһар геройдарга итии эҕэрдэбитин ыытабыт диэххэ. Хата ити арыый үчүгэй соҕус. Оо, дьэ, төһөтүн да иһин ити да хайдах да эрэ санаабыт санааны ситэ эппэтэ. Өссө туох эрэ истиҥ кэрэ тылы булан суруйбут киһи ама оннук тыл суоҕа буолуо дуо? Эмиэ Бары балачча саҥата суох олордулар да, эдэр сүрэх итии тапталын, дириҥ махталын этэр итинтэн атын тыллары кыайан булбатылар. Кыһалыннахха тыл аҕыйаҕын, этэр тыл эгэлгэтэ суоҕун, түөскэ сылааһынан нүөлүйэр сүрэх иэйиитин, өйгө түмүллэр санаа дириҥин кыайан тылынан эппэт баар туохтан даҕаны кыһыылаах-абалаах. Уонна ким тугу этэр? Ити кэннигэр биһиги кыайыы туһугар күүспүтүн, көлөһүммүтүн даҕаны, тыыммытын даҕаны харыстыахпыт суоҕа диэн эрэннэрэбит диэн этиэх эттэххэ хайдах буолуой? Итиэннэ наада буоллаҕына биһиги бары сибилигин да илиибитигэр саа-саадах ылан фроҥҥа барарга бэлэммит диэн суруйуохха баар. Мин санаабар үгүһү ламаҥхалыыр сатааммат. Онто да суох биллэр буоллаа дии биһиги туохпутун да харыстаабаппыт, сэриигэ да барарга бэлэммит. Сөп оччоҕо манан бүтэр. Аны туох диэн илии баттыыбытый? Оттон бригада аатыттан Михаил уонна Иван Петрович илии баттаатыннар ээ. Суох диэтэ Иван. Биригээдэ бастыҥ үлэһиттэрэ эмиэ илии баттаатыннар. Кырдьаҕаспытын Дьаакып оҕонньору киллэриэххэ хайаан даҕаны Степаны, Аананы уонна Алешаны. Алеша бэйэтин аатын истэн соһуйбут курдук өрө көрө түһээт, Түһээт кыбыстан умса туттан кэбистэ. Москваҕа ыытар телеграммаҕа кини эмиэ илии баттастын дииллэр дуу. Уол быһыт оҥоһуутун маҥнайгы күннэрин саҕана дуона суохтан өһүргэнсиһэн үлэҕэ борогууллаан улаханнык сэмэлэммитин, онтон сылтаан таптыыр доҕорунаан Аанналыын кыырсыбытын уонна билиҥҥэ диэри иллэһэ иликтэрин санаан кэллэ. Кырдьык кини алҕаһын көннөрбүтэ ыраатта, билигин бастыҥ үлэһиттэр ахсааннарыгар сылдьар да, ол да буолтун иһин Суох оҕолоор, мин мин сөбүм суох, кэбис, Алеша оргууй саҥарда. Сөбүҥ суох буолбатах, алҕас алҕаһынан, алҕас хара мэҥ буолбатах, билигин биир бастыҥ үлэһиппит буолбаккын дуо? Уонна сөбө суоҕун Диэн тугуй, киллэриэххэ диэтэ Михаил. Онон телеграммаҕа Михаил Барахсанов, Дьаакып оҕонньор, Степан, Анна уонна Алеша илии баттыыр буоллулар. Чэ кэлиҥ, илиитэ баттааҥ. Дьаакып оҕонньор остуолга кэлэн оннун булан олорунан баран үйэтин тухары сүгэ, хотуур уугар чэрдийэн мастыйан хаалбыт тарбахтарынан уруучка синньигэс уун сатамньыта суохтук ыга тутан Я Ын Тимофеев диэн хамсалаах табах быстыга суруйан адаарытта, оҕонньор бүтэрэн үөһээ тыынна эргиччи көрдө, оҕолорум барахсаттар диэн сибигинэйдэ уонна үөрүүтүттэн уйадыйан сиигирбит кыламанын харатынан туора соттон кэбистэ. Алеша илии баттаат эмиэ бөтө бэрдэрбит курдук буолла. Кини уруучукатын уура охсоот балааккаттан таһырдьа таҕыста. Тымныы сибиэһэй салгыны түөһүн муҥунан эҕирийэн ылла. Үчүгэйин, оо, үчүгэй даҕаны, алҕас хара мэҥ буолбатах. Үтүөкэн да доҕоттор. Кини сибилигин оҕолору хас биирдиилэрин ыгыта кууспахтыан баҕаран кэллэ. Оо, үчүгэйиэн! Алеша үрдүк үөрүүтүн, үөрүүтүн сылаанньытар минньигэһигэр угуттатан хааман хаама сырытта. Сотору буолаат кыргыттар тахсаннар саҥалара балааккаларын диэки бардылар. Арай биир кыра күлүк бөлөхтөн арахсан уолга чугаһаан кэллэ. Алеша, эн дуо? Мин, мин Анна. Тоҕо соҕотоҕун тураҕын? Бэйэм. Эн тоҕо итиччэ үлүгэр тиэтэйэн таҕыстыҥ? Үөрүүбүн кыайан туттунуом суоҕа диэн дуо? Алеша үөрүүттэн-дьолтон сааппат куолу. Анна, Алеша нэһиилэгэн саҥарда. Эн, мин дуо? Аана чугаһаан кэлэн илии кэлэн илиитин уол санныгар уурда. Мин бу кыыс уолу иэдэһиттэн кытаанахтык, тыастаахтык уураан ылла уонна балаакка, балааккатын диэки сүүрэ турда. Үһүс төгүлэ маннайгы Быһыт оҥоһуллар сирин бэлэмнээһин бу киэһэ бүттэ. Хоруу хаһыыта харсын өйүүн бүтэр, онон күнү-дьылы ыыппакка эрэ өйүүҥҥүттэн ыла быһыты бэйэтин оҥорууну саҕалыахха баар этэ. Ол гынан баран, быһыттарын тугунан оҥороллорун күн бүгүнүгэр диэри быһаара иликтэр. Быһыты тугунан хайдах оҥоруохха, биригээдэ хас биирдии үлэһитин өйө-санаата бу күннэргэ ити боппуруос тула түмүлүннэ. Бу үгүс сыраларын, күүстэрин биэрбит үлэлэрин түмүгэ ити суолу таба быһаарартан тутулуктааҕын бары дьэҥкэтик өйдүүллэр. Иван Барахсанов быһыттары оҥоруу туһунан, ууну тохтотон сири нүөлсүтэр туһунан суруллубут хас даҕаны кинигэни булан аахта. Кыһытыан иһин ол кинигэлэргэ наар быһыты сайыҥҥы кэмҥэ уонна Советскай Союз киин, соҕуруу оройуоннарыгар хайдах оҥороллорун туһунан суруллар эбит. Олорго Саха сирин курдук хотугу уһук сиргэ, онуоха эбии кыһыҥҥы бириэмэҕэ быһыты оҥорор туһунан биир эмэ тыл баар буолуо диэн саараама. Сайыҥҥы кэм буоллар туох саарбаҕалааһына кэлиэ этэй, ити кини кинигэлэргэ этиллэрин курдук өр үйэлээх, бөҕө-таҕа гына ириэнэх буорунан кумаҕынан оҥорон кэбиһиэ этилэр. Оттон билигин кыһын эбээт. Билигин оҥоһуллар быһыт сайыҥҥы быһыт курдук бөҕө, өр үйэлээх буолбата биллэр. Чэ ол туох буолуой кылаабынайа быйыл сааскы халаан уутун тохтотон, алаастары угуттатыахха наада. Ону илэ харахтарынан көрөн колхуостаахтар биһирээбиттэрин кэннэ аны сайын дьиҥнээх, өр үйэлээх быһыты оҥорууга дьэ турунуохха сөп. Арай быһыт быйыл саас кыайан оҥоһуллубатын. Оччоҕо суох, ити туһунан саныы да барар сатаммат. Быһыт оҥоһуллуохтаах. Итинтэн ыччаттар биригээдэлэрин аата чиэһэ эрэ буолбакка, колхуос бүтүннүүтүн дьылҕата, кини дойдута, фроҥҥа көмөтө төһө күүһүрэрэ тутулуктаах. Хайа уонна кинилэр Сталиҥҥа телеграмма ыытан тураллар дии. Саҥа ньыманы, саҥа тутуу матырыйаалын булбатахтарына тоҥ буорунан да оҥоруохтара. Сынньалаҥ диэни билбэккэ, күнүһүн-түүнүн да утуйбакка үлэлиэхтэрэ. Тоҥ да буортан халаан уутун тохтотор бөҕө быһыты тутуохтара хайаан да. Тоҥ буор. Ити муҥур уһукка тиийдэххэ атын үүт-хайаҕас бүөлэннэҕинэ, оттон билигин саҥа тугу эмэ атыны толкуйдуохха наада. Балаакка иһэ барык-сарык, кып-кыһыл буола итийбит тимир оһох тигинэччи умайар уу чуумпу. Арай чочумча буола-буола уолаттартан хайалара эмэ оронугар эргиллээмэхтиир тыаһа уонна үөһээ тыынара иһиллэр. Хайалара даҕаны утуйа илик, ол да буоллар бары бэйэ-бэйэлэриттэн килбигиспит курдук утуйбута буолан саҥата суох сыттылар. Дьаакып оҕонньор эмиэ уута кэлбэт, саныы сатыыр. Саныы сатыыр, былыргыттан быйылгыга диэри хаһан, ханна, туох быһыт оҥоһуллубутун, ол да буоллар кини өйүгэр туох да саҥа санаа киирбэт. Кини эдэр эрдэҕинэ былыр ыраахтааҕы баарын саҕана эмиэ хас да сыллаах сут-кураан буолбута, онно бу маннык быһыты оҥорор диэн кэлиэ дуо? Баайдар арыый да күөл, нүөл сиргэ көһөн биэрбиттэрэ, оттон дьадаҥылар эрэйдээхтэр ханна көһүөхтэ көһүө көһөөхтүөхтэрэй, олорбутунан эстэн-быстан ыал устун барбыттара. Саҥа советскай былаас буолбут кэмигэр оччо улахан кураан буолбатаҕа, хаһан эмэ биир эмэ сыллаах быстах курааннар улахан хоромньуну таһаарбакка ааһаллара. Дьэ онтон бу алдьархайдаах сэрии кэмигэр кыһайбыт курдук хас да сыл субуруччу кураан буоллаҕа. Оҕонньор урут кураантан быһыт оҥорон быыһаммыт түбэлтэни өйдөөбөт. Кини бэйэтэ эмиэ хаста да быһыт оҥорон көрө сылдьыбыттаах этэ, табыллыбатаҕа. Бэйэ кини хайдах-хайдах оҥортоото этэй? Күһүн сир тоҥо илигинэ буорунан оҥортолообут. Ол соҕотох киһи туох аанньа быһыыта оҥортууһу, сааскы халаан уутун кыайан тохтотуо баара дуо? Хата кини ол саҕана эдэр буолан санаата модуна бэрт эбит. Оччотооҕу курдук күһүн оҥоһуллара буоллар быһыты билигин адьас тулутуллуо суох этэ. Күһүн сир тоҥо илигинэ оҕонньор тылын холхуос салайааччылара ылыммыттара буоллар, үгүс эрэйэ суох быһыт оҥоһулла охсон хаалбыт буолуо этэ. Бэйэ уонна кини ханна эмэ ууну быһан тохтотон сылдьыбыттаах этэ дуо? Бадаҕа суоҕа. Ээ, бу кэнники холхуос тэриллибитин кэннэ дьиэтин кэннинээҕи дүөдэҕэ дьүөдэҕэ сүөһү уулуур уутун тохтотон көрдө этэ дуу. Ол дьүөдэҕэ ойуур уута киирэр этэ, былыыр-былыр кини кыра уол, уол эрдэҕинэ биир олус угут дьыл буолтугар ол дьүөдэ уутун атын үрүйэни кытта ситимнии хорон ыыта сылдьыбыт сурахтаахтара. Сайынын онно уу Баар буолан сүөһү уу көрдөөн ырааппат буолара, ол гынан баран кэнники дьүөдэ уута букатын ордубакка, ол былыр хаһыллыбыт хоруу устун үрүйэҕэ түһэн кууран хаалбыта. Ону абааһы көрөн биир күһүн сир тоҥмутун кэннэ оҕонньор хорууну буорунан бүөлээн тэпсибитин сааһыгар уу суурайан суох оҥорон кэбиспит ээ. Ол онон хаалбыта. Онтон эһиил сааһыгар эмиэ соччо угута суох дьылга дьүөдэ уунан килэйэн олорорун көрөн кини муодарҕаабыта. Ону кэрийэ хааман иһэн хорууга балбаах бүөлүү кыстанан сытарын көрбүтэ. Ким эрэ кыһын тоҥ балбааҕы тиэйэн аҕалан тохпут этэ. Көр ол балбаах Эркинин уу кыайан алдьаппатах этэ ээ, кырдьык даҕаны, балбаах биллэн турар тоҥ буордааҕар үчүгэй буолуохтаах, тоҥ балбаах таас буоллаҕа дии, кырдьык даҕаны. Бэйэ эрэ бу да быһыты балбааҕынан тутар буоллар хайдах буолуох этэй? Оҕонньор тэллэҕэр олоро түстэ. Кини хап-хара хап-сабар туран кэккэлэһэ сытар Иваннаах Михаил аттыларыгар тиийдэ. Анарааҥҥылар бүрүнэн сытар суорҕаннарын аһан көрө түстүлэр, кинилэр быһыыта эмиэ утуйа иликтэр эбит. Оҕонньор уолаттар икки ардыларыгар олордо. Хайа туох баарый? Туох, туох, оҕонньор симитиннэ. Быһыты тугунан оҥоруохха сөп эбит? Тугунан? Иванна Михаил суорҕаннарын атахтарын диэки арыйа быраҕан баран эмиэ олоро түстүлэр. Тугунан? Тугунан? Балбааҕынан. Ээ? Балбааҕынан да? Кини диэки дьиктиргээбиттии, бэркэһээбиттии көрбүттэриттэн оҕонньор өссө ордук симитиннэ, онтон мантан эмиэ утуйбакка сыппыт уолаттар туран тула олортоотулар. Туох-туох диитиҥ? Оҕонньор кэпсээн биэрдэ. Балачча саҥата суох олордулар. Балбааҕынан. Дьэ буоллаҕа. Эс, балбааҕынан дуо, ким билэр? Ким эрэ итэҕэйбэтэх тиийэттэ. Суох, тоҥ балбаах бөҕө буолуо, кырдьык диэтэ Михаил боруобалаан көрүөххэ син этэ. Боруобалыахха наада, Иван бигэргэтэн эттэ. Иккиһэ. Сарсыныгар Дьаакып оҕонньору кытта уолаттар хаһыа да буолан фермаҕа бардылар. Дьолго бу күн фермаҕа от тиэйэр көлөлөр сынньанан тураллар эбит, кинилэр сэбиэдиссэйтэн бүгүн көлөтө олорус диэн көрдөстүлэр. Тоҕо көлөҕө наадыйдыгыт? Балбаах тиэйиэхпит. Тоҕо? Ханна? Татьяна Яковлевна дьиктиргээн ыйытта. Үрэх үрдүнээҕи бааһынаҕа тиэйэбит бырабылыанньа сорудаҕынан диэн уолаттар сымыйалаатылар. Кинилэр балбааҕынан быһыт оҥоробут диэн эрдэттэн эппэккэ сүбэлэспиттэрэ. Ким билиэй, баҕар, сатаныа суох, оччоҕо аны балбаах быһыттаах барахсаттар диэн күлүүгэ-элэккэ барыахтарын сөп этэ. Бааһынаҕа дуо, оччоҕо бырабылыанньаттан көрдөөҥ ээ, онуоха анаммыт көлөлөр бааллар дии. Кэлин бииринэн ферма хотонун айаҕар бүөлүү кыстана сытар балбаах ыраастанара, иккиһинэн үрэхтэн төннөөрү муус тиэйэн таһаарыллара барыта фермаҕа туһалаах үлэ буолан буоларын дакаастаабыт эрэ кэнниттэн Татьяна үс оҕуһу икки аты биэрэргэ сөбүлэннэ. Ону даҕаны икки эрэ күн. Бүгүн уонна сарсын. Онтон антах от тиэйиитэ буолар үһү. Оҕонньордоох биэс көлөнөн балбаах тиэйэн аҕаллылар, иккиһин, үсүһүн кырыннылар. Быһыт оҥоһуллар сирэ мууһа ыраастаммыт, буора ирбэт тоҥ тоҥугар тиийэ 6 метр туоралаах 25 метр усталаах гына хаһыллыбыт. Ону таһынан үрэх хааһын үрдүнэн ыраахха диэри кынат хоруу оҥоһуллуохтаах. Маҥнай балбаахтарын ыкса сытар гына кырыыларын хаптаччы суорталаатылар уонна кэккэлэттэн кэккэлэччи уурталаатылар. Икки кэккэ гына уура-уура быыһынан быыһын маҥнай инчэҕэй ынах сааҕынан хаарынан онтон солуоманан саба-саба ууну кутан истилэр хаардаах уу өр буолбакка тоҥон хам ылан истэ кырдьык да сүрдээх бөҕө туруктаах тутуу буолсу Мантан ордугу көрдүү сатыыр да сатаммат. Үлэһиттэр санаалара көтөҕүлүннэ, чэпчии, эрдийэ түстэ. Олус үчүгэй буолсу. Соҕуруу быһыты тааһынан сиэмэнинэн оҥороллор үһү дии. Биһиги тааспыт балбаах, сиэмэммит хаардаах уу. Дьэ, аны тулуппат инибит. Чэ, кытаатыаҕыҥ. Күргүөмнээх үлэ эмиэ күөстүү оргуйбутунан барда. Быһыт оҥоһуутугар үлэлээбиттэрэ икки хонно, тулхадыйбат туруктаах балбаах эркин биллэ-биллибэттик үүнэн, үрдээн истэ. Үһүс күннэригэр күнүскү аһылыктарын саҥардыы аһаан бүтэн үлэлээн эрдэхтэринэ ким эрэ эттэ: «Көрүҥ эрэ оҕолор, ол туох сүүрэн иһэрий? Туох буолуоҕай киһи буолбат дуо, көрбүттэрэ ким эрэ сүүрэн иһэр этэ. Оҕо дуу? Туохха ыксаабыт баҕайыный? Эс, Марина буолбат дуо? Кырдьык Марина этэ. Кини сүүрбүтүн кубулуппакка тиийэн кэллэ, олус аҕалаан тыынара бөтүөхтэс буолбут имэ тэтэрбит хараҕа уоттаммыт. Телеграмма, телеграмма! Кыыс итик кэрэ тылы нэһиилэттэ. Хантан кэмтэн? Уолаттар кыргыттар үмүөрүстүлэр. Эппиэт Москваттан, Сталинтан, Сталинтан да! Кырдьык дуо? Марина үөрбүт-көппүт долгуйбут дьүһүнүн көрөн туран итэҕэйбэт буолуохха сатаммат этэ. Ханна баарый? Чэ, аҕала оҕус! Кыһалҕатыгар Марина сонун ис сиэбигэр таба түбэспэккэ бу кунаста көһөтөн толорооччулар санааларыгар ол өрүөн кэмниэ кэнэҕэс испиискэ хаатынааҕар эрэ уһун түөрт муннуктуу тутуллубут үрүҥ кумааҕы хостонно. Туох диэний? Ааҕа охсун. Марина тэнитэн аахта. Саха СССР нүөмэр оройуонун Сырдык суол холхуоһун ыччатын биригээдэтигэр табаарыс Михаил Алексеевка, Иван Барахсановка, Яков Тимофеевка, Анна Николаеваҕа, Алексей Винокуровка Саха сирин хомсомуолуһа диэн тааҥ тутуутугар 20 000 солкуобайы хомуйбут ыччат биригээдэтин бары үлэһиттэригэр мин бырааттыы эҕэрдэбин уонна Кыһыл Армия махталын тириэрдэргитигэр көрдөһөбүн. И Сталин. Бырааттыы эҕэрдэ уонна махтал тула үмүөрүспүт уолаттар уонна кыргыттар эмискэччи чуумпура түстүлэр. Кинилэр санааларыгар ити тылларга Чернай муораттан хотугу муустаах акыйааҥҥа диэри сабардаан сытар кырыктаах кыргыһыы хонуутуттан мөлүйүөнүнэн советскай буойуннар истиҥ махталларын этэр модун куоластара дуораһыйар курдуга. Ити тылларга кинилэргэ сэриигэ сылдьар аҕалара, убайдара, оҕолорбут барахсаттар биһиги ааппытын түһэн биэрбэтэххитинэ биэрбэтэххит диэн киэн туттан этэр аламаҕай саҥалара иһиллэргэ дылыта. Ити тылларга Ийэ дойду бүтүннүүтүн бастыҥ барҕа баһыыбата истинник этиллэрэ. Аҕалыҥ эрэ, көрдөрүҥ эрэ, ким барыта бу туохтан да күндү, кыра лоскуй кумааҕыны тутан көрүөн уонна онно суруллубут тыллара үйэ-саас тухары умнуллубат гына өйдүөн баҕарда. «Оҕолоор, диэтэ Степан уол аргыый, Билэҕит дуо, бу телеграмма туох диэн ис хоһооннооҕун? Мин санаабар манна сирэйинэн суруллубатар даҕаны кытаатыҥ өссө үчүгэйдик үлэлээн диэн этиллибитэ. Кырдьыга да ол биһиги 20 тыһыынчабыт диэн муораҕа хааппыла буоллаҕа дии. Кырдьык оннук. Эҕэрдэ, махтал дэммиттии үлэлиэххэ наада, ити эҕэрдэҕэ толору эппиэттиир гына. Быччыҥ сэниэлэнэн, илии эрчимирэн кэллэ, уолаттар кыргыттар хойгуоларын, сүгэлэрин ылбыттарын бэйэлэрэ да өйдөөбөккө хааллылар. Кинилэр үрдүк үөрүүлэрин, сүҥкэн дьоллорун арай итинэн эрэ этиэхтэрин сөп курдук. Марина эмиэ илиитигэр лаппааҕы тутуурдаах буола охсубутун бэйэтэ да, атыттар да дьиктиргии санаабатылар. Киэһэ буолан халлаан хараҥаран барда, ол да буоллар үрэх иһин диэкиттэн хойгуо, сүгэ, лаппаахы эрчимнээх тыаһа үөрбүт-көппүт саҥа, көрдөөх күлүү ньиргийэ турда. Үсүһэ. Ыччат биригээдэтин иннигэр саҥа күчүмэҕэй күөрэйэ түстэ. Кинилэр уларсыбыт биэс көлөлөрүн фермалар төттөрү ыллылар. Биригээдэ көлөтө суох тугу гыныай? Михаиллаах Иван бырабылыанньаҕа бардылар. Тиийбиттэрэ председатель Петр Егорович суоччут Бечеховтыын туох эрэ туһунан мөккүһэн, айдаарса олорон кинилэр киирбиттэригэр тохтоотулар. Аа, ыччаттар эдэр туруйа ыччаттаар Бечехов Михаиллааҕы эҕэлээхтик эҕэрдэлээн көрүстэ. Дорооболоруҥ, дьэ төһө кыайан-хотон үлэлээн-хамнаан эрэҕит? Петр Егорович суоччутун диэки сөбүлээбэтэхтии көрөн кэбистэ. Олоруҥ, кэпсээҥ. Оччо оһолун сэһэн суох, диэтэ Михаил. Суох даа. Кыһыл армияттан махтал ыллыгы буолбат дуо? Онтон ордук кэрэ солун баар буолуо дуо, ама? Петр Егорович аламаҕайдык истиҥник мичээрдээтэ, чахчы үөрбүт-көппүт көрүҥнэннэ. Маладьыастаргыт, дьэ ити иһин эһиэхэ барыгытыгар баһыыба. Барахсановтаах Михаил бүгүн председатель кинилэри маннык эйэҕэстик көрсүбүтүттэн санаалара көтөҕүлүннэ. Быһыт оҥоһуутун туһунан боппуруос туруоҕуттан ыла кинилэр бу курдук кэпсэтэ иликтэрэ. Кырдьыга уолаттар бүгүн манна кэлэн иһэн тылбытын ылыннарыахпыт диэн эрэммэт этилэр, билигин кинилэр санаалара күүһүрдэ, эрэллэрэ бөҕөргүү түстэ. Дьэ эһиги бука туох эмэ наадаланан кэллэххит буолуо, соло буолбат дьоҥҥут дии, көлдьүн хаампатаххыт чахчы, диэтэ Петр Егорович хайгыыр дуу, сэмэлиир дуу икки ардынан. Михаил туох соруктаах кэлбиттэрин кэпсээн биэрдэ. Дьэ, председатель көхсүнэн ититтэ кини үөрбүт-көппүт көрүҥэ ааһан хаалла уонна толкуйдуу олордо. Бечехов тулуйбакка ойон турда, харандааһын талыр гына бырахпыта, остуолтан муостаҕа төкүнүйэн түстэ. Бу туһунан толкуйдуу да барар наадата суох, Петр Егорович, билигин ыһыы бэлэмин үлэтэ бүттэр эрэ, көлөнү сынньалаҥҥа турарга партия правительство уурааҕа баар. Ити туһунан сир салаатын ыйааҕын күн бэҕэһээ туппуппут буолбат дуо? Ыһыыга туттуллубат көлөнү бүтүннүүтүн көһүүгэ бэлэмнэниигэ быраҕыахтаахпыт. Итинник адьас биллэр суолга саарбаҕалыахха сатаммат. Биир да көлөнү бэриллибэт. Правительство уурааҕын ол кинилэр хайа таптыылларынан кэһэ сылдьыахтара үһү дуо? Правительство Курааны утары охсуһуҥ диир буолбат дуо? Барахсанов тыл кыбытта. Конечно, курааны утары охсуһуллуохтаах, но өйдөөхтүк, чахчы туһалаахтык. Холобура, бу холхуоһу көһөрүү курааны утары охсуһуу биир суол ордук табыгастаах методынан буолар. Оттон ити эһиги быһыккытынан курааны кыайыахпыт аны санаахтыыгыт дуо тоҥ балбаах быһыт ити историяҕа суох акаары быһыы дьэ хайа кинигэҕэ хайа наукаҕа этиллэрий балбааҕынан быһыт оҥоһуллар диэн адьаһын оҕо оонньообутун курдук бу мүччүргэннээх күннэргэ онно фроҥҥа кыа хааннарын тоҕо сылдьар буойуннар көхсүлэрин күлүгэр олороҥҥут эһиги холхуоһу алдьатаҕыт үлэни тоҕоҕут эһиги ити биһиги быһыытынан иирбэтэххит буоллар билигин ыһыы бэлэмэ бүтэн көһүү саҕаланан эрэр буолуох этэ дьэ кукаларыам ити иһин эппиэттиэххит эппиэттэтэн тэйиэм көрүөхпүт көрүөхпүт Петр Егорович Көлө биэрэҕит дуо? Барахсанов кыһыйбытын кыыһырбытын туттуна сатыы-сатыы остуолга чугаһаан кэллэ. Бэйэҕит билэҕит, билигин көлө сынньабылга туруохтаах уонна көһөрбүт эмиэ баар ээ. Көһөр наадата суох, Михаил быһа баттаан эттэ. Быһыт кэмигэр оҥоһуллан бүттэҕинэ, уу-хаар буолуо. Ким билэр, онуоха эрэнэр сатаммат, диэтэ председатель аа-дьуо биирдии тылын ыараҥната-ыараҥната. Онон Онон эһиги уу баһар икки оҕуһу уонна дьаам биир атын ылыҥ, бадаҕа ферматтан балбаах тиэйэҕит дии, үрэхтэн төннөргүтүгэр муус тиэйэн таһаарар буолуоххут. Бэйи ол үс ырыган көлөнөн, суох-суох, онтон ордук биир да көлөнү биэрбэппин, сотору тугу үлэлээбиккитин киирэн көрө сылдьыаҕым. Бу Бечехов этэрин курдук оҕо оонньуута буоллаҕына ити көлөлөргүтүн да төттөрү ылыахпыт. Татьяна Яковлевнаны быһыт оҥоһуллар сириттэн төннөн иһэр. Маарыын күнүс Анналаах үһүө буолан фермаҕа кэлбиттэр уонна кинини көлөтө аҕал диэн эймэнитэн тахсыбыттара. Биһиэхэ бэйэбитигэр көлө тиийбэт, чорботор кыаҕым суох диэн этэ сатаабытын кыргыттар истиэхтэрин да баҕарбатахтара. Татьяна эппитин этэ турбута, билигин сотору ферма көһүүтүгэр бэлэмнэнии саҕаланыахтаах этэ. Өссө кини өс Көлө чорботуохтааҕар буолуох бэйэтигэр көлө эбии көрдөһөр санаалааҕа. Кыргыттар муҥур уһуктарыгар тиийэн сатаатар эн билигин биһигини кытта барсан биһиги үлэбитин көр, оччоҕо баҕар тылбытын ылынаайаҕын диэн көрдөспүттэрэ. Татьяна сөбүлэммитэ. Кини уруккуттан даҕаны биригээдэ хайдах туох үлэлиирин баран көрүөн саныыра да мэлдьи солото суох курдук буолара. Кини бу быһыт оҥоһуутун маҥнайгыттан даҕаны быһа-хото утарбат этэ. Колхуос салайааччылара курааны утары охсуспатахтарыттан, бүк бэринэн хаалбыттарыттан кыһыйа саныыра. Ол эрээри бу быһыт үлэтэ чахчы кыайтарыаҕар, улахан туһалаах буолуоҕар эмиэ бэрт соччо эрэммэт этэ. Ити үлэҕэ колхуос күүһэ бүтүннүүтэ түмүлүннэр кыайтарыа эбитэ дуу? Суоҕа дуу дии саныыра. Колхуос салалтата быһыт тутуутун туһунан этиини ылымматаҕын кэнниттэн кини бу үлэ туһаны аҕаларыгар букатын эрэммэт буолбута. Кини санаатыгар ыччаттар мөккүспүччэ өһөстөрүгэр уонна оҕотук санааларыгар эрэ халтай эрэйдэнэллэрэ. Дьэ итинник санаалаах тиийэн баран кини хараҕа көрбүтүгэр бэйэтэ итэҕэйбэтэҕэ. Бу аҕыйах кэм устатыгар биир биригээдэ бачча үлүгэр үлэни үлэлээбитин сөҕөн-махтайан кэбиспитэ. Суох бу халтай эрэй буолбатах этэ. Кини бу үлүгэр сындааһыннаах үлэттэн сылайбыт дьүһүннээх биир да үлэһити көрбөтөҕө. Хата уолаттар кыргыттар бары көрдөөхтүк, эрэллээхтик, эрчимнээхтик тутталлара-хапталлара. Кыргыттар киниттэн быһыыта тобуктаан да туран көрдөһүөх быһыылаахтар. Ону Татьяна көрдөһүннэрэ барбатаҕа. Көрдүм, астынным. Биир аппын, биир оҕуспун биэрэбин. Үлэлээн кытаатыҥ. Көлө ортор эрэ биэрэ туруом, диэбитэ. Оо, оҕолор онно үөрбүттэрин барахсаттар дии саныы истэ Татьяна. Суох бу улахан кэскиллээх үлэ. Ити аата табылыннаҕына биһиги олохпутуттан көспөппүт. Ол эрээри бырабылыанньа билигин да хаахайдаһар эбит. Кэбис, бу оҕолорго көмөлөһүөххэ наада. Төрдүһэ. Бу күннэргэ Иван хайдах эрэ санаата көтөҕүлүннэ, көхсүттэн ыарахан сүгэһэрэ сүгэһэри түһэриммит курдук буолла. Тоҕо оннук буолта буолуой? Ити биллэн турар быһыт үлэтэ кыайтарарыгар бөҕө эрэл үөскээбититтэн уонна Марина үлэҕэ тахсыбытыттан. Кырдьык, Марина кинини кытта кэпсэппэт, уруккутун курдук мичээрдии көрсүбэт этэ. Чэ ол туох буолуой? Иван улахан алҕаһы оҥорбута. Ыччаттарын, доҕотторун кэккэтиттэн Маринаны туората сыспыта. Кылаабынайа ол алҕас көннө. Көннө дуо? Ким билэр. Киэһэ үлэ бүтэн Марина дьиэлээри үрэх сыырын өрө ыттан эрдэҕинэ Иван ситэн кэллэ. Марина, тугуй? Мин эйигин кытта кэпсэтэ түһүөхпүн баҕарабын. Ол тугу? Кыыс кини диэки ахсарбатахтыы көрбүтүттэн Иван симиттэ түстэ. «Марина, эн миэхэ кыыһыраҕын дуо?» Кыыс саҥарбата. «Кыыһырарыҥ сөп, мин буруйдаахпын», Иван үөһэ тыынан кэбистэ. «Мин үлүҥҥү быһыыбыттан олус кэмсинэ сылдьабын. Дьэ, сөп, уонна туох этэрдээххин? Кэбис, Марина, инньэ диэмэ. Киһини онно суох атаҕастаатым диэн санааны сүрэххэ илдьэ сылдьар олус ыарахан. Баҕар буолуо, атаҕастанар оннооҕор ордук ыарахан. Бырастыы гын, Марина, уонна уруккубут курдук доҕордуу буолуох. Доҕордуу буолуох, кыыс аадьу эттэ. Иван, эн билэҕин дуо доҕордуу буолар диэн тугун? Доҕор истиҥ доҕор диэн тугун? Дьиҥ доҕордуулар бэйэ-бэйэлэрин ытыктаһыах, бэйэ-бэйэлэрин итэҕэйсиэх, эрэнсиэх тустаахтар. Доҕоруҥ туһугар эн тус бэйэҥ туох да буоларгын кэрэйиэ суохтаах. Оттон кимтэн эрэ өһүргэммитэ буолаат холдьохсор доҕор диэн туохха наадалааҕый? Итини эн бэйэҥ да өйдүүрүҥ буолуо. Итини эйиэхэ фронт олоҕун билбит киһиэхэ мин быһаара сатыырым олуонаҕа дылы. Дьиҥнээх доҕордуу буолуу диэн фронтовой доҕордоһуу дииллэр дии. Онон, онон дуо кыыс тохтоон Иваны утары көрөн турда. Ол ааспыкка мин тугу тугун кыыһыра сылдьыамый? Ааспыт төннүбэт, ол эрээри мин аны иккиһин күргүйдэтиэхпин, холдьоҕуллуохпун баҕарбаппын. Чэ бар, төнүн. Марина суол устун түргэн-түргэнник хааман тибигирийэ турда, Иван соҕотох хаалла. Ким билиэй, кини сырдык ыратыгар, түүҥҥү түүлүгэр көстөр кини олоҕун аргыһа буолуох кыыс баҕар ити Марина эбитэ буолуо. Ол кыыс барда, сатаатар эргиллэн да көрбөтө. Барда. Бэсис, бэһис. Ыччат биригээдэтин үлэтин колхуостаахтар кэрэхсииллэрэ күнтэн күн ахсын күүһүрэн испитэ. Биригээдэ Москваттан махтал телеграмманы ылыыта ити кэрэхсэбили өссө бөҕөргөппүтэ, онтон кэнники быһыты бэйэтин сатабыллаахтык оҥорон иһии бу үлэ кыайыылаахтык түмүктэнэригэр эрэли үөскэппитэ. Колхуостаахтар киэһэ сарсыарда таарыйан ыччаттар үлэлэрин көрөр, истэр, сүбэ-ама биэрэ биэрэ сатыыр буолбуттара. Быһыты оҥоруу түөһэйбит дойҕоҕо оҕо оонньуута буолбатаҕа билигин кимиэхэ баҕарар дьэҥкэ буолбута. Председатель Петр Егорович киэһэ аһылыгын аһаан бүтэн эрдэҕинэ кырдьаҕас колхуостаах Дьөгүөссэ оҕонньор киирэн кэллэ. Ону-маны кэпсэппэхтээн иһэн оҕонньор тохтуу түстэ. Петр Егорович кини тугу этэрин көһүппүттүү саҥата суох олордо. Бүөтүр, бэйэккэ эгили-бугулу тыла суох көнөтүк кэпсэттэхпит диэтэ оҕонньор олоппоһун сыҕарытан кэлэн остуол нөҥүө өттүгэр тайанан кинини утары көрөн олорон эн тоҕо маннык ээлдээл улук курдук буоллуҥ ол хайдах тугу-тугу диигин быһыт оҥоһуутун тоҕо утараҕын бары сибикигинэн буоллаҕына быйыл да өҥ дьыл буолуох туһа суох дьэ эн эт эрэ тоҕо маннык холкугунуй Дьөгүөссээ бэйэ аргыый Петр Егорович холкутук саҥарда. Оҕонньоор, эн умнума ээ, билигин былыргы буолбатах, биһиги сэбиэскэй былааска олоробут. Мин тоҕо олус ыксыахпыный, айманыахпыный, оннук улахан кыһалҕаҕа иэдээҥҥэ түбэстэхпитинэ былаас, судаарыстыба көмөлөһүө буоллаҕа дии. Билигин былыргы кэм буолбатах. Былаас, судаарыстыба көмөлөһүө, оҕонньор үтүктэ булан хатылаата. Көр эрэ, ити эттэҕэ дөбөҥүн, судургутун. Эн итинник этэргиттэн хайдах тардыммаккын? Баччааҥҥа диэри судаарыстыбаҕа атаах оҕолоро буолан олордубут. Былаас биһиэхэ сөбүн көмөлөстө. Оттон биһиги хаһан судаарыстыбаҕа көмөлөһөбүт? Ол биһиги эмсэхтээх оҕолорбутунар көрдөһө олорор. Биһиги эмиэ тэбэр сүрэхтээх, итии хааннаах сэбиэскэй дьон буолбаппыат. Дьэ уонна бэйэбит былааспытыгар бу мүччүргэннээх күннэргэ күүс-көмө буолбатахпытына хаһан көмөлөһүөхпүтүй? Бастыҥ дьоммутун сэриигэ ыыттыбыт да бүтэр дии саныыгын дуу? Суох, ити өссө кыра. Биһиги билигин судаарыстыбаттан көмө көрдүөхтээҕэр буолуох, бэйэбит көмөбүтүн күн-түүн күүһүрдэн иһиэхтээхпит. Оччоҕо эрэ дьон сирэйин кыбыстыбакка эрэ утары көрүөххэ сөп. Ол иннинэ суох, эчи холкуларын киэннэрин. Эт эрэ, бу биһиги Хаһан кыбыстар буола үөрэнэбит, оҕонньор омунугар остуол кырыытыгар турар чааскыны тыастаахтык халбарыччы аста. Былаас биһигини наһаа атаахтатан тараҥнатан кэбистэ. Эн миигин кыбыстыынан олус сыҕайыма председатель өһүргэммит курдук буолла. Итини санаатахпына мин сүрэҕим баҕар эйигиннээҕэр ордук ыалдьара буолуо. Ол гынан баран хайыахпыный? Кыах суох. Эн олус наһаалыыгын. Биһиги билигин даҕаны фроҥҥа дойдуга төһө күүспүт кыайарынан көмөлөһө олоробут. Көстөхпүтүнэ оннубут оннубутун буллахпытына көмөбүтүн өссө күүһүрдүөхпүт буоллаҕа дии. Көстөхпүтүнэ да, көстөхпүтүнэ суох биһиги ханна да көһүөхпүт суоҕа. Тоҕо? Этэбин ээ мин, хараҕыҥ анныгар баар суолу көрбөт буолбуккун диэн. Бу күннэргэ ыччат биригээдэтэ холхуоһу кураантан быыһыыр кэскиллээх үлэни ыытар. Ити быһыт тутуута кыаллыаҕын, кураанах лахсыыр буолбатаҕын билигин бука колхуостаах үксэ итэҕэйдэҕэ буолуо. Арай салалтабыт итэҕэйиэн баҕарбат. Билигин туох баар күүһү ити быһыт оҥоһуутугар быраҕыах баара, ону баара эһиги бэл көлөнөн көмөлөспөт эбиккит. Күлүү гыммыт курдук үс ырыган көлөнү биэрбиккит. Дьэ ити туох быһыытай? Ити курдук буоллаҕына быһыт үлэтэ тохтооругар тиийэр, итиччэ үлүгэр хаарыаннаах көлөһүн таах хаалар. Билигин ити оҕолор ол аҕыйах көлөлөрүн толору туһанаары түүннэри-күннэри солбуһан үлэлии сатыыллар. Чугас эбитэ буоллар оҕолор балбааҕы салаасканан да таһыа эбиттэр. Оттон эн итини бүтүннүүтүн кыайан көрбөккүн дуу, көрүөххүн баҕарбатыҥ эбитэ дуу. Бары туох абааһы быһытынан иирэн хааллахтарай доҕоор, Петр Егорович кыйаханна. Мин этэбин ээ эһиэхэ, итиннэ мас-таас курдук эрэниэхэ сатаммат диэн. Ити сатанар дуу, сатаммат дуу үлэ туһугар мин бу быһаарыылаах күннэри сиэртибэлиэхпин баҕарбаппын. Быһыт сатамматын арай, оччо ким эппиэттиэй? Мин, колхуос бүтүннүүтүн кини дьонун-сэргэтин олоҕун туһугар мин эппиэттиибин. Эһиги эрэ инникитигэр буолбатах, фроҥҥа барбыт дьоннорбут иннилэригэр эмиэ эппиэттиибин. Ити Мэхээлэлэр, ити Уйбааннар тоҕо итинник харса суохтар дии саныгын, кинилэр эппиэттээбэттэр ол иһин. Өссө үнүрүүҥҥү мунньахха Мэхээлэ урукку курдук бааһыналарын хаалларан саҥа бурдук сиргэ сирэ солуохха наада диэн этэн этии киллэрэ сылдьыбыта. Мэник-тэник уолаттар баар кыаҕы күүһү сыаналаан көрөр диэни билбэттэр. Эн бука итини эмиэ сөп диириҥ буолуо, диэтэ кини эҕэлээхтик сонньуйан баран. Саамай сөп этии оҕонньор өһөстүк хардар эттэ. Уруккуттан инньэ гыныах баара, Бүөтүрэн хайта буолбут кун сатаан санаабаппын. Ол быһыт тутуутун эн саатар биирдэ эмэтэ баран көрө сырыттыҥ дуу? Манна олорон эрэн сурах хоту самнара сатыы сылдьаҕын буолбат дуо? Үнүрүүн сылдьыбытым да киһи дьиктиргиэҕэ баарын көрбөтөҕүм. Оттон эн бу кэнники күннэргэ бара сырыттыҥ дуу? Суох, оччолоох атын үлэ, дьыала баар, председатель тулуйбатах туойан турда. Итинтэн ордук суолталаах үлэ баарын билбэтим. Бүөтүр, биһиги эйигин бары ытыктыыр, таптыыр этибит, эрэнэр, итэҕэйэр салайааччыбыт этиҥ. Оттон билигин эн салайааччы аатырыҥ дуо? Салайааччы инники кэскил туһунан саныахтаах. Бүгүҥҥү күнүнэн эрэ олорор салайааччыны сыаната кыра, Бу эппиппиттэн өһүргэнимэ, өһүргэнэр да буоллаххына бэйэҕэр кыыһыр, хайдах саҥарбат буолуохпутуй, барытын көрө-билэ сылдьан. Алтыс. Барахсанов хаанынан силлиир буолла. Тыҥатын бааһа аһыллан кэллэ быһыылаах. Кини хаар маҥнайгы күннэртэн ыла. Кини хара маҥнайгы күннэртэн ыла ыалдьабын, сылайабын диэн харыстаммакка биирдэ да тохтообокко үлэлээбитэ. Маҥнай утаа холобур көрдөрүүм дии саныыра, инньэ гынан наһаа ыарырҕатар, сылааргыыр да буоллар, онтон биллэрбэт этэ. Онтон кэнники холобур буола сатыыр наадата суох буолбутун кэннэ да кини үлэлээбэккэ тулуйан-тэһийэн сылдьыах быһыыта суоҕа. Бэйэтэ дьиҥ-чахчы илиитинэн-атаҕынан оҥорсон көмөлөспөт эрээри үлэни хайдах салайсыан сөбүй? Кураанах лахсыырынан доо-һуох, үнүрүүн күнүс эбиэттэн кэлэн иһэн силлээбитэ суол хаарыгар кытара түспүтэ. Иван ону ааһаа ини дии санаабыта. Ыарыыта буоллаҕына улам-улам дириҥээн барбыта. Кини олус сылайар, түүнүн көлөһүннэрэр буолбута. Уолаттар кини ыарыытын эндэппэккэ билбиттэрэ уонна ол туһунан Маринаҕа кэпсээбиттэрэ. Туох көмөлөһөрдөөххүнүй диэн ыйыппыттара. Онуоха кыыс Иван санаторийга сытан өр эмтэнэрэ наадалаах, кини мин тылбын истиэ суоҕа эһиги эттэххитинэ ордук истиэҕэ бука диэн тылгытын ылыннаран эмкэ ыытын хойутаатаҕына куһаҕан буолуоҕа диэн ытыы сыһа-сыһа көрдөспүтэ. Уолаттар Иваны хайаан да эмкэ ыыта охсорго быһаарбыттара. Ити туһунан киниэхэ эппиттэрин аахайан истэ да барбатах. Ээ, тоҕо олус айманаҕыт, быстах тумуу быһыылаах, сотору аһаа ини диэн кэбиспитэ. Дьэ онтон бу киэһэ кэлэн чэй оргуйарын кэтэспэккэ оронун оҥостон сытынан кэбистэ. Уолаттар бары саҥата-иҥэтэ суох аһаатылар, маҥнай имик-самык кэнники Иваны иһиттин диэннэр күө-бараа кэпсэтэн бардылар. Кинилэр Иван күн сарсын эмтэнэ оройуон киинигэр барыахтаах диэн түмүктээтилэр. Иван итини барытын истэ сытар да саҥарбат, утуйбута буолан хаалла. Уолаттар кини тугу эмэни этэрин көһүтэн көрөн баран эмиэ утуйдулар. Иван төһө да сылайбытын иһин уута кэлэн быстыбата. Туох абааһы баҕайытай доҕоор диэн кини кыһыйа саныы сытта. Ыарыым бадаҕа улам булан иһэр. Билигин үгүс күчүмэҕэйдэр кэннибэр хаалбыттарын кэннэ эмкэ барыах бэйэм дуо, ситэри үлэлэһэн бүтэрсибит киһи үчүгэй да буолуо этэ. Билигин даҕаны үлэҕэ мэһэй-таһай суох буолла, барыта талбыт курдук бүтүө диэн кэбиһиэххэ сатаммат. Салалта кэм даҕаны хаахайдаһар, кылаабынайа көлө тиийбэт. Мин манна сырыттарбын быыс-хайаҕас буларга баҕар көмөлөһүө этим буоллаҕа дии. Ол ханнык эрэ аҕыйах киһи өһөстөрүттэн дуу, ньүдьү балайдарыттан дуу бачча үлүгэр көлөһүммүт таах хааларын ааһан бүтүн колхуос иэдээҥҥэ тэбиллэр. Хайыах баҕайыный? Сарсыарда эмиэ ити туһунан кэпсэтии. Туох аатай доруобуйаны харыстыахха наада. Иван тоҕо саҥар Иван тоҕо саҥарбатый? Биһигини үлэни тоҕуохтара диэн эрэммэт дуу тугуй? Биһигини эрэммэт буоллаҕына саатар Мэхээлэни Дьаакып оҕонньору эрэннин ээ, үлэ хайдах барарын биллэрэ туруохпут буоллаҕа дии диэн буолла. Чэ-чэ, сөп, мин барабын, барыыһыкпын оҕолоор диэтэ Иван аһаан бүтэн баран. Хата ити сөп тыл уолаттар сэргэхсийэ түстүлэр. Ыалдьа-ыалдьа сылдьар диэн адьас сатаммат. Барахсаанап утуйар таҥаһа хомуллан, кэргиллэн бэлэм буолла. Дьэ, инньэ гынан барар буоллум дии. Иван кинини төгүрүйэ турбут доҕотторун эргиччи көрдө. Хаһан да хайыаххыный? Оҕолор, эһиги алҕас саҥараҕыт, Иван биирдии-биирдии илии тутуһа-тутуһа эттэ. Мин эһигини эрэммэт үһүбүн дуо? Ити хантан ылан этэҕит? Бачча үлүгэр киҥ-наар алдьанан эт-сиит сындалыйан үлэлэһэн баран бүтэр уһугун көрбөккө туоруур кыһыыта бэрт ээ. Чэ кытаатыҥ оҕолоор, өлөн-охтон биэримэҥ. Санаабыт санаа, эппит тыл биир. Төһө да күчүмэҕэй буолбутун иһин санааҕытын түһэримэҥ, өссө эбии өргөйөн иһэр буолуҥ. Эрэнэбин эһиэхэ. Ол иһин даҕаны баран эрэбин. Хайдах үлэлииргитин суруйа олорооруҥ. Чэ, быраһаайдарыҥ. Сэттис. Саас иһэрэ биллэн барда, түүн кылгаан, күн уһаан истэ, сорох ылааҥы күннэргэ балбаах солуома үрдүгэр быыһыгар кутуллар уу тута тоҥмот буолталаата. Саас кэлэн истэҕин ахсын ыччат биригээдэтин үлэтэ улам ыгымсыйан, тиэтэллэнэн барда, тиэтэлэ тиэтэллэнэн барда, быһыт оҥоһуута күн-дьыл итийиэн иннинэ бүтүөхтээх, оттон бүппэтэҕинэ суох ити туһунан саныы да барыахха сатаммат. Дьэ ол иһин уолаттар кыргыттар бу күннэргэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны дьулуурдаахтык, дьүккүөрдээхтик, тэтимнээхтик үлэлииллэр. Кинилэр урукку аҕыйах ырыган көлөлөрө туохха да тук буолбатах, хата атын биригээдэлэр аттара, оҕустара бэйэлэриттэн чорбойо эрэ түстэр, уларсан абырыыллар. Дьэ онон көлө көһүннэр эрэ киэһэ да түүн да буолун үлэлээбитинэн бараллар, утуйар ууну, сылайар сылааны кытта аахсар диэн кэлиэ дуо. Петр Егорович сылгы үлэһиттэрэ олорор икки көстөөх участкаларыгар сылдьан баран түүннэтэ дьиэтигэр кэллэ. Саҥардыы утуйаарын ухарыйан эрдэҕинэ дьукааҕа эмээхсин киирдэ. Көр умна сыстым ээ, маарыын күнүс көлсөбүү кыыс таарыйан бу сурук хаалларбыта тиэтэллээх үһү. Петр Егорович ааҕайбатахтыы кэмбиэри ылан сыттыгын анныгар уган кэбистэ, онтон эмиэ утуйан иһэн тоҕо эрэ тиэтэллээх үһү диэни өйдүү түстэ. Хантан буоллаҕай, ааҕан көрүөххэ. Кини түннүгүнэн тыкпыт ый сырдыгар кыһайан аадырыһын кыҥастаан көрдө. Николаев П.Е. тус бэйэтигэр райкомтан. Петр Егорович оронугар олоро түстэ. Николай Иванович буочара киниэнэ тус бэйэтигэр диэбит. Туран чүмэчитин уматта. Петр Егорович диэн суруйбут Николай Иванович. Мин субу эһиэхэ тахсаары олороммун эмискэччи Дьокуускайга барар буолан хааллым. Үнүрүүҥҥэттэн тахсаары саныы-саныыбын биир кэм солото суох буолан тардыллан испитим. Онтон бу бэҕэһээ обком пленумугар ыҥырдылар. Куоракка бука өр сылдьарым буолуо кэпсэтиһэр наадам үгүс. Бүгүн миэхэ Иван Барахсанов сылдьан ыччат биригээдэтин үтүө үлэтин туһунан кэпсээтэ. Оҕолор маладьыастар эбит. Ол эрээри миигин биир суол дьиктиргэттэ. Тоҕо эһиги баччааҥҥа диэри кини кинилэргэ көмөлөспөккүт, ону ааһан туорайдаһаҕыт. Эн колхуостаах ыччаттар улахан кэскиллээх үлэни оҥорон эрэллэрин өйдөөбөккүн дуу, эбэтэр өйдүөххүн баҕарбаккын дуу? Эһиги билигин кыһалҕалаахтык оҕолоргутун, үлэһит илиигит тиийбэтин, хас биирдии үлэһиккит, хас биирдии күҥҥүт күндүтүн мин олус бэркэ билэбин. Бу быһыту оҥоруу күчүмэҕэйин, кытаанаҕын уонна баҕар сатаныа да суоҕун эмиэ билэбин. Ол эрээри кытаанахтан куттанан туруохха, чугуйуохха сөп дуо? Санаан көр, били эн биһикки уонтан тахса сыллааҕыта баайдары, кулаактары утары охсуһууну саҕалаабыппытын, аан бастаан колхуостары тэрийтэлээбиппитин. Дьэ, эн билигин кэлэн тоҕо куттас буоллуҥ? Колхуостаах ыччат курааны утары охсуһууга сөптөөх, кэскиллээх этиилэри киллэрэр, эһи буоллаҕына кыайтарыа суоҕа, сатаныа суоҕа диэн дьулуһуйан дьулайан ылыммаккыт, ыччат биригээдэтэ колхуос салалтата мэһэйдэһэрин үрдүнэн күүһүн харыстаммакка үлэлээн, быһыт оҥоһуутун кыайыахха сөптөөҕүн дакаастаан эрэр. Итини билигин колхуостаах маасса үксэ биһирээн эрэр эбит. Оттон эн буоллаххына сибилигиҥҥэ диэри утарылаһар эбиккин. Дьэ ити туох быһыытай? Бэлиэр кырыйдыҥ дуо, ама доҕоччуок? Петр Егорович суругу суулуу тутан баран остуолга бырахта, чүмэчитин саба үрэн кэбистэ. Эмиэ быһыт. Бу быһытынан миигин сүгүн олордоллоруттан аастылар. Бэл Николай Иванович, санаан көр колхуостаахтары тэрийтэлээбиппитин диэбиттии. Кини итинтэн ситимнээн ол ааспыт сыллар тустарынан санаан кэллэ. Дьэ кырдьык ыар дьыллар этилэр, сүүһүнэн сыллар усталарыгар бас-көс буолан олорбут баайдар баай тойот аймаҕын уйатын үрэйии, тыа үүт тураан улугурбут олоҕун долгутан, уһугуннаран саҥа олох суолугар тостуох үлүннэрии бу сүрдээх кытаанах дьыала этэ. Кулаактар синиэригэр синиэригэр түһэн советскай былаас активнай үлэһиттэрин сойуолууллара, уоран, быһаҕынан анньан, саанан ытан өлөртүүллэрэ. Ити курдук Өлүөхүмэҕэ Совет председателэ дьахтары Мэҥэҕэ Марковы, Андреевы өлөрбүттэрэ. Оччотооҕуга Петр Егорович нэһилиэгэр Совет председателинэн, онтон Николай Иванович партия ячейкатын секретарынан үлэлииллэрэ. Кинилэргэ оччотооҕуга кыайтарбат кытаанах суол диэн букатын суоҕун курдуга. Кырдьыга да оннук этэ. Тугу тулутуон сөп этэй, бэйэтин дьолун, үтүө да олоҕун, кэскилин бэйэтин илиитинэн оҥостунарга туруммут кыра дьадаҥы аймах модун күүһэ, өскөтүн үлэлээн иитиллэр, чэрдээх илиилээх киэҥ маассаҕа тирэҕирэр буоллахха, ханнык да бэйэлээх мэһэйи кытаанаҕы кыайыаххын сөптөөҕүн Петр Егорович ол сылларга аан бастаан үчүгэйдик өйдөөбүтэ. Дьэ ол иһин даҕаны кинилэр оччотооҕуга дьулайар, саарбаҕалыыр диэни билбэт этилэр. Оттон билигин диэн санаан кэллэ Петр Егорович. Тоҕо куттас буоллуҥ диэбит Николай Иванович. Мин куттас буола иликпин, мин олоххо кыайан киирэрэ киирэри киирэрэ киирбэтэ, кыайтарара кыайтарбата биллибэт суолунан үлүһүйүөхпүн баҕарбаппын. Оттомо эппиэтэ суохтук быһыыланар быраабым суох. Онно суох этиини утарабын. Ол аата куттас буолуу диэн үһү дуо? Ол эрээри ити быһыт оҥоһуута чахчы кыаллыбат суол буолуо дуо? Мин санаабар оннук. Ону Николай Иванович, Дьөгүөссэ оҕонньор, Татьяна Яковлевна уонна да атыттар бу улахан туһалаах, кэскиллээх уонна кыаллар үлэ дииллэр дии. Бу кырыымчык кэмҥэ кыһын сир тоҥуна быһыта тоҥуна быһыт тутар диэн ама кэскиллээх үлэ аатырыан сөп дуо? Ити үлүгэр эрэй үлэ барбытын кэннэ саас халаан уута улаханнык кэллэҕинэ тоҕо көтөн илдьэ баран хаалыан сөп. Уу бэрт кыратык кэлэн туһата суох хаалыан эмиэ сөп. Бэйэ арба быһыттарын балбааҕынан оҥороллор диэтилэр этэ дуу? Балбааҕынан. Ол ким хаһан ханнык истибит көрбүт суолай балбааҕынан быһыт оҥорор диэни, арай атын сирдэргэ баччаҕа быһыт оҥороллор ини, оттон биһиэхэ Саха сирэ эбээт. Ыччат биригээдэтэ бэйэтин үлэтинэн быһыт оҥоһуута кыайтарыан сөптөөҕүн дакаастаан эрэр диэн суруйар Николай Иванович. Наһаа нэс кыһаллымтыата суох буолбуккун диэбитэ Дьөгүөссэ оҕонньор. Кырдьык туох да туһа тахсыа суоҕа диэн бүк түүйэ саныыр буолан, мин быһыт оҥоһуутун өтөрүнэн көрө да иликпин. Баҕар кинилэр бары сөптөөҕүн этэллэр, этэллэрэ мин алҕаһыырым буолаарай? Оттон Биэчихаав кини быһыты эмиэ утарар ээ дии. Ээ иччэ. Петр Егорович утуйа сатаата да уута кэлбэтэ. Кини хараҕын иннигэр Николай Иванович Дьөгүөссэ оҕонньор Таанньа ыччат биригээдэтин үлэһиттэрэ кыыһа Анна биир кэм элэҥнэһэн көстөллөр. Ити дьон бары кини диэки сэнээбиттии, аһыммыттыы көрөр курдуктар. Ээ, чэ түксү уурайыахха диэн баран үлэ улаҕа диэки эргиллэн суорҕанынан бүрүнэн кэбистэ, устунан бүгүҥҥү сылаата таайан нухарыйан истэ. Онтон санаа дуу, түүл дуу курдук куурбу-хаппы кырыстаах киэҥ алааһа халаан уутунан туолан мэндээрэн турара көстөн кэллэ. Петр Егорович соһуйбут курдук хараҕын аһа түстэ. Хайаан да ыччат биригээдэтин үлэтин баран көрө сырыттахха табыллар. Төһөтүн да иһин көрбүт астык. Петр Егорович халаан Халлаан сырдыы илигинэ туран, ыччат биригээдэтигэр барда, дьэ көрүллүө дии саныы истэ кини. Тугу оҥорбуттар эбит, өскөтө этэр курдук туох да туһа тахсыа суох буоллаҕына көһүү үлэтин бүгүҥҥэттэн саҕалыахха наада. Варламов биригээдэтин онно саҥа сиргэ ферма хотонун маһын кэрдэн таһыыга ыытыахпыт. Николай Ивановичка мин билиҥҥитэ кырдьа иликпин уонна куттас да буолбатахпын хата эн сорох-сорох дьоннор этиилэрин олус итэҕэйбэтэргин дьиҥнээх дьыаланы кураанах дойҕохтон араарар буолларгын табыллыа этэ диэн суруйуом. Халлаан сырдыыта Петр Егорович алаас хотугу уһугар тиийдэ, улахан суолтан туораан үрүйэни сырса барар омоох суолу батыста. Ол суол кинини үрэхтэн үрүйэҕэ диэри ыччат биригээдэтэ оҥорбут хоруутун төрдүгэр тириэртэ. Петр Егорович онтон хорууну өрө батыһан үрэх диэки хаамта. Кини бу оҥоһуллубут хоруу ханан төһө дириҥнээхтик хаһыллыбытын, ханан төһө хол токуруйбутун, ханан төһө киэҥнээҕин барытын ымпыгар-чымпыгар тиийэ мындыр хараҕынан сирийэн көрө истэ. Петр Егорович тохтуу түһэн турда. Кини иннигэр, кэннигэр хоруу маҥан хаарга киэҥ хара дьураа буолан субуллан сытта. Икки өттүгэр тоҥ буор өрөһөлөнөн көһүннэ, көр эрэ маны диэн председатель сэргии санаата. Үлэ да бөҕөнү үлэлээбиттэр, доҕоор, бу хантан ылбыт сэниэлэринэн күүстэринэн хаспыттара буолуой бачча үлүгэр тоҥ сири ити уу ньуолдьаҕай уолаттар кыргыттар дьэ дьиибэ бу сыыры томтору тумнубуттара эниэни хотоолу туһаммыттара сатабылын суох кырдьыга мин маннык хорууну хаһыахтара диэбэтэҕим Чэ бэйи, аны быһыккытын көрүөхпүт. Быһыт куһаҕан буоллаҕына бу хоруу син туһалаабат. Петр Егорович ааһа хаама турда. Сотору буолаат биригээдэҕэ биригээдэ балаакканан олорор сиригэр тиийдэ тыас-уус иһиллибэт уу-чуумпу бөөлүүн түүннэри үлэлээн баран утуйа сыталлар быһыылаах. Председатель тиэтэйбит курдук үрэх сыырын таҥнары сүүрэн түстэ көрбүтэ, хоруу үрэххэ киирэр сириттэн сүүрбэччэ хаамыы эрэ муус истиэнэ үрэх сүнньүн бүөлээн сир анныттан үүнэн тахсан иһэргэ дылы. Кини онно чугаһаан кэллэ. Ол муус истиэнэни дьиктиргээн сириэн көрдө, кэрийэ хаамта. Көр эрэ бу сатабылларын, балбаахтары бэйэ-бэйэлэригэр ыпсары сытар гына тэҥнии, суора-суора үстүү кэккэ уурталыыллар эбит. Ону инчэҕэй ынах сааҕынан солуоманы быыстаан сыбыыллар уонна уунан саба куталлар эбит. Онтукалара олох туох да быыһа суох муус балбаах истиэнэ буолар эбит. Петр Егорович хайдах эрэ хамсатыах курдук санаан тэбэн көрдө, дьэ бу чахчы сатабыллаах оҥоһуу, көр эрэ бу үөдэттэри. Бу хантан ылан хайдах кыайан сатаан маннык бэйэлээх быһыты оҥорон эрэллэрэ буолуой? Дьэ уонна кинилэри сэнии сырыт. Өскөтө бу курдук сатабыллаахтык оҥорон бүтэрэн кэбистэххэ, алааска ууну кырдьык таһаарыахха сөп. Ол иһин да Николай Ивановичтаах Дьөгүөссэ оҕонньордоох итинник үлүгэр туруммуттар эбит. Оттон мин буоллахпына утарылаһа сылдьабын. Уруккуттан да кэлэн көрүөх билиэх баар эбит. Мин ити ыччат биригээдэтин үлэһиттэрин мэник-тэник, айахха киирбиччэ саҥарар, онно-манна тииһэр айас оттомо суох оҕолор курдук саныырым ээ. Кинилэр хайыы үйэҕэ улаатан үлэһит дьон буолбуттарын өйдөөн көрбөккө таһырдьыбыт буоллаҕым дии ити аата. Кырдьык да үтүөнү-мөкүнү араарбат, кэскиллээх тылы истибэт, таас дьүлэй, туһалаах суолу көрбөт балай буолбуппун дии. Кырдьык, кырдьыбыппын, кырдьыбыппын. Петр Егорович өссө да онон-манан тэбэн, анньан, тутан-хабан көрө, тула хаама сырытта. Быһыттарын аанын ирбэт тоҥ буоругар тиийэ хаспыттар быһыылаах үчүгэй-үчүгэй Кини санаата көтөҕүллэн кэллэ уонна ону өйдүү түһээт бэйэтэ да дьиктиргээтэ үөрдүм дии туохтан кырдьыбыппыттан дуо тугу даҕаны көрбөт ньүдьү-балай буолбуппуттан дуу онтон да буоллун Ол мин кырдьыбытым диэн улахан доо, хайдах үөрүөм суҕай бачча үтүө үлэни көрөн туран, ол эрээри дьэ саат, саат, бытыкпын быһа үктүөхпэр диэри олоруом ини, ити уостарыгар уоһахтара куурбатах оҕолорго үөрэттэриэм ини, акаарытык быһыыланар үтүөнү-мөкүнү араара Арааран билбэт буолтум кэннэ үөрэтэллэрэ боруок буолуо дуо, үөрэн кырдьаҕас, акаары, аны маннык быһыыламмат буол, аны кытаанах диэн чаҕыйбат, дьон тылын кытта аахсар, бэйэҥ эрэ саныыргын ньуур туттубут өһөспөт буол, туттубат өһөспөт буол, уһуҥу, уһуну, киэни кэскили саныыр буол. Балааккалар диэкиттэн тыас иһилиннэ. Петр Егорович дьик гына түстэ. Кэбис, барыахха, билигин хайа сирэйбинэн ити уолаттары кыргыттары утары көрүөмүй. Ол эрээри мин саатым-суутум улахан буолбатах, үлэ туһунан саныахха наада. Кини аны көрүөхтэрэ диэн кыбыстыбыттыын үксүччү туттан суолга киирэн алаас диэки түргэнник хаама турда. Петр Егорович кэнсэлээрийэҕэ тиийэригэр онно Бечетов, Варламов бааллара. Дьэ, бүгүҥҥэттэн көһөргө бэлэмнэнии үлэни саҕалыыбыт. Бу Варламов биригээдэтин хотон маһын кэттэрэ ыытабыт, диэтэ Бечехов полевой суумкатын иһиттэн ханнык эрэ кумааҕыны көрдүү сатыы-сатыы. Суох, үтүлүктээх бэргээтин ороҥҥо быраҕан баран председатель быһаччы эттэ. Ээ, Сибилигиҥҥэттэн сүрүн күүһү ыччат биригээдэтигэр көмөҕө быһыт оҥоһуутугар туруоруохха наада. Туох даа? Хайдах? Бечеховтаах Барылааһап соһуйан саҥа аллаһа түстүлэр. Көһөргө ыксаамыахха, быһыты оҥоруохха наада диибин. Өйдөөтүгүт дуо? Ол иһин да мин инньэ дии санаан диэн иһэн Варламов председатель кини диэки кытаанахтык көрбүтүттэн тохтоон хаалла. Ахсыс. Бу күн ыччат биригээдэтигэр умнуллубат күн буолбута. Сүүрбэччэ көлөнөн балбаах тиэйэн Варламов биригээдэтэ көмөлөһө кэлбитэ. Ол эрээри билигин манна соччо элбэх үлэһит илиини, көлөнү түмэр табыгаһа суох этэ. Күнүс бырабылыанньа мунньаҕар Михаил өскөтө төһө наадыйарбытынан көлөнү биэрэр буоллаххытына үрэх быһытын ыччат биригээдэтэ бэйэтэ даҕаны бүтэрэ оҥорор кыахтаах. Онон билигин атын биригээдэлэри кыра ойоҕос алаастары улахан алааһы кытта ситимниир хоруулары хаһыыларга туруоруохха наада. Күн-дьыл кэлэн иһэриттэн көрдөххө, быйыл үрэххэ уу балачча кэлиэх курдук, ону толору туһаныахха, кыра алаастары эмиэ нүөлсүтүөххэ наада диэбитэ. Ону ылыммыттара. Дьэ онон ыччат биригээдэтин үрэх быһытыгар хаалларарга, көлөнөн толору хааччыйарга икки атын биригээдэни кыра алаастары хорууларын хаһыыга туруорарга быһаарбыттара. Бу күннэр ыччаттарга да холхуостаахтарга барыларыгар даҕаны үөрүүлээх күннэр этилэр. Аны олохсуйбут сиртэн дьиэттэн-уоттан көһөр туһунан санаа дьон сүрэҕин ыарытыннарбат буолбута. Билигин кинилэр бу айдаантан аймалҕантан быыһанар кыахтаахтарын өйдөөбүттэрэ, сүргэлэрэ көтөҕүллүбүтэ. Оттон фроҥҥа биһиги сэриилэрбит албан ааттаах кыайыылара үөрүү төлөнүн өссө эбии күөдьүтэллэрэ. Бу күннэргэ холхуоска Кыһыл Армия 1942 сыл сэтинньи уон күнүттэн 1943 сыл кулун тутар 31 күнүгэр диэри кыһыҥҥы компаниятын түмүктэрэ бэчээттэммит хаһыата кэлбитэ. Кыһыл Армия кыһыҥҥы түөрт ый 20 хонуктаах кимэн киириитин устатыгар өстөөх сэриилэригэр өрүттүбэт модун охсуулары оҥортообута. Улуу Сталинградтааҕы кыргыһыыга немецкэй-фашистскай армиялары урусхаллаабыта, өстөөхтөрү хотугу Хапхаастан, Кубантан үүртэлээбитэ, дьон ортотун диэки Дон ортотун диэки уонна Воронеж оройуоннарыгар фашистарга кэккэ ыар сүтүктэри таһаарбыта. Ржев, Гжатскай, Вязьма уонна Демьянскай оройуонугар өстөөх плацдармнарын суох оҥорбута. Ленинград куораты хам ылбыт блокада тоҕо көтүллүбүтэ. Бу кыргыһыыларга өстөөхтөн мөлүйүөн икки сүүстэн тахса саллаат уонна офицер өлбүтэ, бааһырбыта билиэҥҥэ түбэспитэ. Биһиги да уулуссабытыгар бырааһынньык буолар кэмэ кэлбитэ. Күүрээннээх үлэ күргүөмүгэр күннэр-түүннэр быыстала суох ааһан испиттэрэ. Ыччат биригээдэтэ көлөҕө туттар сэпкэ, үлэһит илиигэ тиийбэт-тигэммэт буолара билбэт буолары билбэт буолбута. Үлэ тэтимэ быдан түргэтээбитэ, муус бүрүөһүннээх тоҥ балбаах истиэнэ үрэх сүнньүн бүөлээн үрдээтэр үрдээн сыыры кытта тэҥнэһэн барбыта. Аны билигин сыыр үрдүгэр быһыт икки өттүгэр салгыы 50 метр уһуннаах кынаттары оҥоруохха наада этэ. Ону таһынан Петр Егорович сүбэтинэн хоруу төрдүн быһыкка ыкса чугаһатыллыахтааҕа уонна уу быһыкка анньыллар күүһүн мөлтөтөр туһугар үрэх нөҥүө биэрэгинэн быһыты тумнан түһэр кыра хорууну оҥоруллуохтааҕа. Итини таһынан саҥа хаһыллыбыт хоруу түһэр үрүйэтиттэн алааска киирэр эргэ хорууну ыраастыыр, кэҥэтэр наада этэ. Ити кэнники үлэлэр оччо ыксала суох этилэр, туох ханнык иннинэ күн-дьыл итийэ илигинэ быһыты бэйэтин тутан бүтэриллиэхтээх этэ. Бечихов киҥэ-наара холлон сылдьар. Кини председателин кытта букатыннаахтык быһаарсарга санаммыта хаста хонно да, биир кэм түптээн көрсүбэт буолан хаалла. Петр Егорович кэнники кэмҥэ адьас эдэригэр түспүт курдук сылдьара сыыдамсыйбыта, тыла-өһө өһүллүбүтэ сүр үлүгэр, дьэ муода. Бүгүн күнүс эбиэт саҕана кинилэр кэнсэлээрийэҕэ дьэ иккиэйэх түбэстилэр. Дьэ онон табаарыс председатель көһөрбүтүн ууратабыт, быһыт оҥоробут дуу? Биэчэхэ ыйытта. Оҥорон-оҥорон, хайаан да. Петр Егорович туох эрэ кумааҕытын тэлимнэтэ-тэлимнэтэ аахайбатахтыы хардарда. Оттон быһыт алдьаннын уу кэлбэтин оччоҕо ким эппиэттиэй? Этэрэ итини миэхэ. Ким эппиэттиэй да, председатель кумааҕытын остуолга илгэн кэбиһэн баран ойон турда. Эн ити эппиэккинэн быйыл кыһын сөбүн мин төбөбүн сыстыҥ, түксү, куттаама, мин эппиэттиэм. Коммунист принципиальнай буолуохтаах, эн буоллаххына Онон алҕаһаабыппын билэ-билэбин кэлиилии кэбэ туруохтаахпын дуо? Суох, коммунист сыыспыт буоллаҕына сыыһатын билинэр уонна онтун көннөрөр чиэһинэй буолуохтаах. Бечехов хатайан бассабыыктыы быһыыламмат буолан эрэҕин. Билиҥҥи диэри эн быһыты туһата суох үлэнэн ааҕаҕын дуо? Тохсус. Муус устар тиһэх күннэригэр быһыт оҥоһуута бүттэ. Быһыт бүтүннүүтүн устата 125 метр, туората 4 метр, үрдүгэ 12 метр буолла. Кини үрдүн күн уота көрөн ириэрбэтин диэн халыҥ гына солуоманан сабан кэбистилэр. Атын биригээдэлэр бу кэмҥэ сорудахтаах үлэлэрин эмиэ бүтэртээтилэр. Улахан алааска киирбит ууттан ойоҕос алаастарга таһаарар кыра хоруулары хаһыталаатылар уонна сөбүнэн көрөн ол хорууларын аһан сабан биэрэр тэриллэри бэлэмнээтилэр. Билигин биригээдэлэр ыһыы иннинээҕи бэлэмнэниигэ массыынаны сэби-сэбиргэли көрүүгэ-дьаһайыыга бардылар. Ыһыыга туттуллар көлө сынньабылга турда. Ыччат биригээдэтэ алаас икки үрэх икки ардынааҕы хорууну тупсарар үлэҕэ хаалла. Бу күннэргэ оройуоннааҕы военкоматтан быйылгы уочараттаах байыаннай ыҥырыыга хабыллааччыларга киирэн комиссияҕа көрдөрөр көрдөрүҥ диэн бэбиэскэ кэллэ. Ону ылаат ыччат биригээдэтиттэн Михаил, Степа, Алеша сулбу-халбы хомунан уонна баҕар онон армияҕа быһа баран хаалыахпыт диэн дьоннорун, доҕотторун кытта бырастыылаһан оройуон киинигэр киирдилэр. Уу-хаар тахсан чалбах сүүрдэн күөрэгэй чыычаахтыын, кустуун-хаастыын илгэ саас илэ-бааччы тиийэн кэллэ. Соторутааҕыта аҕай килэйбит сааскы ууну мэлдьэспиттии, хонуу куура оҕуста, ыам ыйын бастакы нэдиэлэтэ буолла. Колхуостар тала сылдьан ыһыыга киирбиттэрэ хаста хонно, эмиэ күнтэн түүнү, түүнтэн күнү араарбат күүстээх үлэ оргуйда. Туох баар күүс-кыах, өй-санаа ыһыы үлэтигэр түмүлүннэ. Ол эрээри колхуостаахтар бука барылара кыра оҕотуттан кырдьаҕас оҕонньоругар тиийэ санаалара быһыттан арахпат. Быһыт туһунан Күнүс үлэлии сылдьан омурҕанныы олорон саныыллар, кэпсэтэллэр, түүн түһээн түүллэригэр көрөллөр, туох эмэ алҕас сыыһа тахсыбыт буолаарай, тугу эмэни ситэри оҥорботохпут буолаарай диэн өйдүү сатыыллар. Суох, барыта сөпкө, барыта ситэригэ, ситэригэ дылы. Быһыт халаан уутун күүһүн тулуйуоҕун уонна үрэххэ уу балачча кэлиэҕин ким да саарбаҕалаабат. Ол да буоллар. Ким долгуйбат, ким түбүгүрбэт буолуой ама? Бу быһыт холхуос инники кэскилэ. Бу холхуос оҥорбут быһыытын туһунан сурах бэл оройуон уһук нэһилиэктэригэр тиийбит. Элбэх киһи кэлэн көрө сырытта. Сорох саарбахтыыр, балбаах быһыт диэн сэнии көрөр. Үгүстэр дьиибэргээтэллэр да хайгыыллар. Өскөтө быйыл саас бу холхуос кырдьык алааһыгар ууну таһаардаҕына, аны күһүҥҥэттэн бэйэлэрин холхуостарыгар баар үрэхтэри быһыах буолаллар. Быйыл эрдэ билбэккэбит хойутаан быһыт оҥорбокко хааллахпыт диэн курутуйа санааччылар эмиэ бааллар. Өр-өтөр буолбата үрэх уута биллэр-биллибэтинэн эбиллэн барда, быһыкка уу кэлиитин кэтэһэргэ уонна баҕар ханан эмэ дьиэк тахсыа диэн ону көрөргө күнүстэри-түүннэри дьуһуурустуба олохтоотулар. Онуһа Бу түүн Марина бэйэтэ тылланан аҕатыныын дьуһуурунайдыы олорор. Ыччат биригээдэтин үлэһиттэрэ күнүһү быһа үлэлээн билигин утуйан сынньана сыттахтара. Дьаакып оҕонньор быһытыттан түүн да күнүс да арахпат, манна утуйар, манна аһыыр. Марина истээх сонноох да буоллар тоҥо быһыытыйда. Кимиэллээх соҕус түүн буолла. Хотуттан тымныы тыал сайа охсор, түүн Сырдыга сүрдээх, уу чуумпу хаһан эмэ алаас диэкиттэн сир тиэрээччилэр аттарын аһаттыыр саҥалара дуорайан иһиллэр. Оҕонньор тэйиччи табах тардан мусхайа сытар. Саҥа-иҥэ суох, Марина тэһийбэт. Кини төбөтүгэр араас санаалар киирэн ааһаллар, ол эрээри олортон барыларыттан биир санаа ордук арахпат. Ол маннык. Аҕыйах хонуктааҕыта оройуоннааҕы доруобуйа харыстабылын салаатын сэбиэдиссэйэ кэлэ сылдьыбыта, Маринаҕа үҥсүү киирбит этэ. Бу холхуос медпуунун сэбиэдиссэйэ Тимофеева Марина бэйэтин аналлаах үлэтигэр үлэлээбэт буолла ырааһыр ырааһырдыы үлэтин тохто диэн Биэчэхэ үҥсүбүт. Марина райздрав сэбиэдиссэйигэр барытын кырдьыгынан кэпсээн биэрбитэ. Комсомолка буоларын быһыытынан чахчы ыччат биригээдэтигэр үлэлэспитим, ол эрээри ити мин тустаах эбээһинэспин толорорбун мэһэйдээбэтэҕэ диэн. Кырдьыга Марина медпууҥҥа үлэ чааһын толору олорон тахсыбат этэ. Күнүскү чэйгэ диэри амбулаториятыгар ыалдьааччылары сырытыннарара, онуоха даҕаны күҥҥэ биир-икки киһи сылдьара, ардыгар олох да суох буолара. Оттон ырааһырдыы үлэтин кини чааһы тутуһан ыыппат этэ. Ханна да сырытта сарсыарда, күнүс, киэһэ да буолтун иһин ити туһунан умнубат буолара. Кырдьык, кини ити үлэтэ баҕар компанияны атаарыыга маарыннаабата буолуо, дьахталлары кытта кэпсэтэн, сүбэлэһэн сүбэ-ама бэрсии быһыытынан барара. Ити гынан баран түмүгэр тиийдэххэ ырааһырдыы суолтатын туһунан хас нэдиэлэ ахсын колхуос мунньаҕар араатардыырдааҕар ити курдук айдаарбакка хаһыытаабакка эрэ өйдөтүһэн, быһаарсан үлэлиир ордук туһалааҕа чахчы этэ. Сэбиэдиссэй колхуос ферматын ыаллары кэрийтэлээбитэ. Кини төһө да дьиэк, төрүөт була сатаабытын иһин киһи киһини сэмэлиэх, буруйдуох суолун булан көрбөтөҕө. Ол да буоллар Маринаны ол-бу туора үлэнэн үлүһүйбэт буол диэн сэрэтэн барбыта. Ити итинэн туох да айдаана суох ааспытын да үрдүнэн саныахха куһаҕан этэ. Биэчихов олус да кыра ычалаах, дьара санаалаах киһи эбит. Ити миигин өһүөннээбит дьүһүнэ буоллаҕа дии. Бэйэм даҕаны дьону билбэтим бэрт, Биэчэхэвы эйэҕэс, сайаҕас, көнө киһи дии саныырым, онтум ити баар. Оттон Иван Барахсанов үчүгэй киһи, чахчы үчүгэй киһи, мас көнө быһыылаах. Кыыс Барахсановтыын кэнники кэпсэтиитин өйдүү түстэ. Сыыстым буолуо дуо, ким билэр, баҕар, сыыспытым да буолуо. Ол эрээри санаа өйдүүрэ, сүрэх сөбүлүүрэ икки мэлдьи сөп түбэспэттэр быһыылаах. Эмискэ дьон саҥатын истэн Марина эргиллэ түстэ. Аҕата оҕонньору кытта ким эрэ кэлэн кэпсэтэ турар эбит. Кимий ити? Ээ, Мэхээлэ дии, манна кэлэн иһэр. Дорообо, Марыынаа. Дорообо, хайа бу хаһан кэллиҥ? Сибилигин аҕай, дьиэбэр нэһиилэ чэйдээтим эрэ. Уу эбиллэн эрэр диэбиттэрин иһин бу кэллим. Комиссияҕа көрдөрдүҥ дуу, тоҕо хойутаатыгыт? Көрдөрдүм, үчүгэй буоллум. Үһүөн үчүгэй буоллубут. Комиссия кэнниттэн уон хонуктаах байыаннай сборга сырыттыбыт, Михаил тохтуу түстэ. Быһыт үрдүгэр тиийэн аллараа өҥөйөн көрдө. Оо, уу олус да бытааннык кэлэр эбит. Кыыс тугу да саҥарбата, уол эмиэ туох да туһунан кэпсэтиэн булбатахтыы. Атаҕын төбөтүнэн солуоманы силэйэ турда. Үөһэнэн ханнык эрэ көтөр көтөн барыгылдьыйан кынатын тыаһа суугунаан ааста. Дөрүн-дөрүн оҕонньор бүтэҥитик сөтөллөрө иһиллэр. Марина тоҥон дьигиһийэн ылла. Дэлби тоҥнум. Мэхээлэ хаама түһүөх эрэ. Үрэх сыырын үрдүнэн кэккэлэһэ хаамсан истилэр. Дьэ, онон барыыһыккын дии, диэтэ Марина аргыый аҕайдык. Баран, манна түөрт-биэс эрэ хонорбут буолуо. Бастакы борокуотунан барыахтаахпыт. Степан чуут хаала сыста. Маҥнай биир врач дьахтар кинини сүрэҕэ куһаҕан эбит диэн сыыйан кэбистэ. Степан мөккүһэн көрдө да бырааһа мин бэйэм билэбин диэн олох саҥардыбата. Ону хата военкомҥа үҥсэн иккиһин комиссиялатта, иккиһигэр даҕаны саарыы-саарыы ыллылар, ону эрэ санаттар Степа кыһыйан өлөөрү гынар. Михаил эмискэ тохтуу түһэн кыыска эргилиннэ: «Ээ, арба, Иван эйиэхэ бирибиэт ыыппыта». Барахсанов дуо? Марина өскүөрүтэн хардары ыйытта уонна тохтообокко хаама турда. Кини биһикки тиийбиппит биир хоммутун кэннэ Дьокуускайдаата, эмкэ ыыппыттар. Уу кэлиитигэр манна кэлэ сылдьыан олус баҕарар этэ. Кыыс саҥарбата. Иван биһигини абыраата. Кини көмөлөспөтөҕө буоллар бу быһыт кыайан оҥоһуллуо суох этэ. Марина тугу эрэ тонолуппакка одуулаһардыы иннин диэки биир сири көрөн саҥата суох иһэр. Туох туһунан сана саныырый кини? Итини бука кыыс бэйэтэ даҕаны чопчу этиэ суох этэ. Кини саныыра эмиэ даҕаны муҥура суох киэҥҥэ дылы, эмиэ даҕаны быһаччы курдук этэ. Ааспыт билигиҥҥи хойукку туһунан саныыра, кылгас олоҕун суолугар көрсүбүт дьоннорун, бииргэ үлэ үөскээбит доҕотторун тустарынан саныыра. Доҕор элбэх, эйэҕэс сүрэхтээх, сайаҕас санаалаах, кэрэ майгылаах үтүө доҕор дьүөгэ, уолаттар, кыргыттар элбэхтэр. Барахсаана, Фанна, Степан, ыччат биригээдэтин оҕолоро бары даҕаны уонна бу сэргэ хааман иһэр Мэхээлэ. Оттон ханна баарый киһи үйэтигэр биирдэ эрэ күөдьүйэн ааһар дьиҥнээх тапталынан таптыыр суос-соҕотох доҕоро баара буолуо дуо ол кини? Кинини Марина түһээн түүлүгэр эрэ көрөрө уонна уһуктан баран ол кини мөссүөнүн өйүгэр тилиннэрэ сатыыра да сүтэн хаалара. Арай сүрэххэ эрэ ол сырдык мөссүөн мичээрин сылааһа хаалара. Кини атын бары дьоннортон ураты дьикти кэрэ киһи буолуохтаах. Ол аата хайдах буолуохтааҕый? Биллэн турар, кыраһыабай буолуохтаах. Суох, ол эрээри кылаабынайа ити буолбатах. Кылаабынайа туохханый? Эр санаалаах, модун күүстээх, дьон барыта ытыктыыр киһитэ буолуохтаах. Марина санаатыгар ол киһи биир үтүө чаҕылхай сарсыарда киниэхэ кэлэн «Мин бу баарбын» диэн баран илиитин уунуох курдуга. Ол эрээри остуоруйаҕа, олоҥхоҕо эрэ ити курдук буолааччы. Дьиҥ олоххо хайдах буоларый? Дьиҥ олоххо кини бэйэтэ эмискэччи кэлэн илиитин биэриэ суоҕа. Кинини көрдүөххэ уонна сүүһүнэн тыһыынчанан дьонтон алҕаһаабакка булуохха наада. Кини баҕар эмиэ ханна эрэ кинини көрдүү сатыыра буолуо. Кинилэр хаһан ханна көрсүөхтэрэ? Көрсүөхтэрэ дуу, эбэтэр бэйэ-бэйэлэрин билсибэккэ аасыһан хаалыахтара дуу? Ол кини билигин ханна баара буолуой? Кый ыраах сиргэ дуу, эбэтэр ханна эрэ чугас дуу? Өскөтүн кинини көрүстэххинэ хайдах даҕаны көрүстэххинэ Көрүстэххинэ даҕаны хайдах билиэҥий, кини көннөрү доҕор дуу, аналлаах суос-соҕотох таптыыр доҕоруҥ дуу буоларын. Бу кини аттыгар Мэхээлэ иһэр, эмиэ доҕор, көннөрү доҕор. Ол эрээри кини үнүрүүн оройуоҥҥа бараары туран быраһаай диэн баран илиитин биэрбитигэр сүрэҕэ тоҕо эрэ ыарыылаахтык нүөлүйэн ылбытай. Оттон анараа икки уол бырастыылаһарыгар оннук буолбатаҕа эбээт. Уонна ол кэнниттэн өйгө-санааҕа бу сэмэй, боростуой уол мөссүөнэ тоҕо мэлдьи күөрэйэн кэлэ турара эбитэй? Кинилэр үрэх хааһын үрдүгэр кыстаммыт сылбахтан кыйдаран, ойуур саҕатын диэки сыыйа үрдээн тахсыбыт булгунньах үрдүгэр ыттан тохтоотулар. Мантан күнүс Үрэх сүнньэ да, алаас киэҥ эйгэтэ да харах ылбатынан нэлэһийэн көстөөччү. Билигин бу түүн үрүҥ тумарыгар ити барыта чуолкайдык көстүбэтэр да, Михаил хараҕар хас томтор аҥхай тумуллаан киирбит тоҕой тыа барыта көстөргө дылы. Оо, алааһым, дойдум барахсан, арахсаары туран санаатахха олус да кэрэ ээ. Михаил иһиллэр-иһиллибэттик эттэ. Кини куолаһа төһө да кыра буолтун иһин, кини сүрэҕэр киһи сүрэҕэр тиийэр, өйгө хатанан хаалар дьикти күүстээх курдук. Дьэ бу бэйэлээх үтүө дойдубуттан бар дьоммутуттан фашистар сэриилээн ылан колония кулут оҥостоору тарбачыспыт дьүһүннэрин ыттар. Онно кыргыһыыга эрэ тиийэ охсубут киһи. Уол тохтоон өрө тыынна уонна умнан кэбиһэн баран өйдөөбүт курдук Маринаҕа хайыһа түстэ. Көхсүбүттэн туох эрэ баттыга түһэриммит курдукпун. Киһи бу колхуоска үлэлиирэ төһө суолталааҕын, туһалааҕын өйдүүрүҥ да иһин, фроҥҥа илэ бэйэтинэн өстөөҕү утары кыргыспытыттан кыбыста саныыр буолар. Онно доҕотторуҥ өлө-тиллэ, кыа хаанынан уста охсуһаллар, арай мин манна кинилэр көхсүлэрин хаххатыгар өлөр кутталын билбэккэ олоробун диэн санаа арахпакка муҥнуур этэ. Маннааҕы үлэ төһөтүн да иһин көмө эрэ буоллаҕа дии. Ол онно өстөөҕү кытары сирэй бэйэҕинэн уун-утары күөн көрсүһэҕин эбээт. Билигин миэхэ бары барыта дьэҥкэ. Аны ыытыахтара дуу, ыытымыахтара дуу диэн мунчаарыы суох. Барабын. Онон бүтэр. Михаил эмиэ эргиллэн алааһын диэки көрө турда. Ол эрээри урут ханна да ыраата сылдьыбатах буоламмын дуу, үөдэн дуу, дойдубуттан, дьоммуттан арахсан барарым кытаанахха дылы. Кыһалҕатыгар кураан дьыллар буолан хааллылар. Дьоммут-сэргэбит хайдах-туох олороохтууллар. Михаил маннык сүргэтэ көтөҕүллүбүтүн тыла-өһө сытыырхайбытын Марина урут көрө илигэ. Кини санаатыгар урут Михаил ис санаатын таска быктарбат, сэмэй, ону ааһан кэлбит да курдук этэ. Оннооҕор мунньахха тыл этэригэр бэрт быһаччытык, кэмчитик саҥарар буолара. Оттон бу билигин кини иннигэр дьиҥнээх эр санаалаах, модун кыахтаах, сиппит-хоппут тыйыс киһи турар буолбат дуо? Дьэ бу киһи кырдьык да хорсуннук геройдуу кэхтэр, дьулайар диэни билбэккэ кыргыһыа. Ол туһунан кыһаллыма Михаил, Мэхээлэ кыыс сибигинэйэ былаан эттэ. Мин мантан суруйар буолуоҕум барытын. Уол кини эппитин истибэтэх курдук турда. Суостаах, алдьархайдаах кыргыһыыга барарбын билэ билэбин. Билэбин, онно кытаанах, сүрдээх кытаанах буолуо, Михаил санаатын салгыы этэн барда. Ол гынан баран өлүөм, эргиллиэм суоҕа диэн санаа өйбөр букатын киирбэт. Кыайыы кэнниттэн хайдах курдук кэрэл оҕо олоруохпут этэй? Мин онно хайаан да тиийиэм, сэрии бүттэҕинэ үөрэнэ барыаҕым, агроном буолуоҕум уонна эмиэ дойдубар, колхуоспар кэлэн үлэлиэҕим. Дьэ, сэрииттэн кэллэрбин эрэ, хайаан да үөрэнэ барыаҕым. Мин эмиэ хайаан да үөрэнэ барыахпыт. Михаил кыыс диэки дьиктиргээбиттии көрө түстэ. Субу кэмҥэ быһыт диэкиттэн оҕонньор санаата саҥата «Оҕолоор, оҕолоор, Марыына, Мэхээлэ, кэлиҥ эрэ» диэн хаһыытаата. Уоллаах кыыс сырсан тиийдилэр. «Тугуй, туох буолла?» «Ханна сүтэн хааллыгыт?» оҕонньор кыыһырбыт курдук саҥарда. «Уу, улаханнык эбиллэн эрэр. Ээ, дьэ, дьуһуурунай да бөҕөлөргүт дии!» Михаиллаах быһыт үрдүгэр тиийэн өҥөйөн көрдүлэр. Оҕонньор уу урукку таһымын бэлиэтии аспыт син уһун соҕус маһа төбөт эрэ чоройон көстөр буолбут. Халлаан сырдаата, илин саҕа кытара, кытара кыыста. Онус. Уу быыстала суох эбиллэн истэ. Сарсыарда күн ойуута колхуос дьоно бүтүннүүтэ кырдьаҕас оҕонньоттортон, эмээхсинтэртэн кыра оҕолоругар тиийэ быһыт таһыгар муһуннулар. Субу күн кинилэр олохторугар биир бэлиэ быһаарыылаах күнүнэн буоларын киһи эрэ барыта өйдүүр этэ. Бары туох эрэ сүҥкэн үөрүүлээҕи дуу эбэтэр улахан алдьархайдааҕы дуу көһүппүт курдуктар. Ол иһин даҕаны бары сирэйдэрэ дьиппиэрбит, тыйыһырбыт, саҥа-иҥэ да аҕыйах. Дьон бары хамсаабакка үрэх иһин супту одуулаан тураллар. Арай Петр Егорович биир сиргэ кыайан тулуйан турбакка, биир кэм быһыт устун төттөрү-таары сүүрэ-хаама, аргыый саҥаран дьоннорго ыйыы-кэрдии биэрэ сырытта. Үрэх киэҥ сүнньүн устун уу холкутук наҕыллык устан иһэн эмискэччи быһыкка кэлэн кэтиллэ түһэр, охсуллубут омунугар үрүҥ мөһүүрэ таас буолан үрэл гынар, төттөрү тэйэр уонна көҥүл босхо баран испит суолун бүөлүү түспүт улуу күтүрү көҥү көтөн барар күүһэ суоҕуттан абатыйбыттыы будулуйар, буруук буолан күөрчэхтии эргийэр, көһөҥө муустар аа-дьуо түөрүллэ сыылан иһэн эмиэ хаайтараннар ийэлэрин барар-кэлэр суолларын бүтэрбит үөр куба оҕолорунуу тула холоруктууллар. Уу таһыма үрдээтэр үрдээн быһыты ыгар күүһэ эбилиннэр эбиллэн истэ. Быһаарыылаах мүнүүтэлэр. Быһыт бу сүүһүнэн тыһыынчанан туонна уу ыараханын уйуо, кини иннин диэки дьулуһар улуу дьүккүөрүн тохтотуо дуо, тулуйуо дуо? Уу өссө билиннэ, хоруу төрдүн таһымын кытта тэҥнэһэрэ адьас чугаһаата. Оо, итиннэ тиийэ оҕустаар, уу хоруу таһымын ааһа түһүөр эрэ диэри тулуйдар, быһыт туох да буолуо суох этэ. Уу хоруунан таҕыстаҕына быһыкка быһыкка анньар күүһэ арыый мөлтүү этэ. Оо, тулуйа түстэр, дьоннор дириҥник үөһэ тыыналлар, бэйэ-бэйэлэрин сирэйдэрин утарыта көрсүһэн кэбиһэллэр, саҥа-иҥэ суох. Арай долгун эрчимнээхтик охсуоланан күллүргүүрэ, муус-мууска хабырыйсар бүтэҥи тыаһа иһиллэр. Үрдээтэ, үрдээтэ ол хоҕоруу таһымын кытта тэҥнэстэ. Дьэ, Дьэ, өссө билиннэ, уу хоруу төрдүгэр киирдэ, бу хаатыйаланан турар хаайыыттан манан куотар сирдээҕин итэҕэйбэтэхтии эрчимнээхтик маҥнай аргыый аҕай сыҥан-сыылан истэ, онтон эмискэ үөрбүт-көппүт үлүһүйбүт курдук хоруу устун сүүрүгүрдэр сылбырайан барда. Ону кытта тэҥҥэ уонунан сүүһүнэн куола сураах аһыыта ньиргийдэ. Киһи эрэ барыта көҥүл босхо тыыны түстэ. Сүрэхтэр үөрсэн битигирии тэптилэр, харахтар чаҕылыйа мичилийдилэр. Быһыкка аҕыйах киһи манабыл хаалла. Эр дьоннор, оҕолор, дьахталлар, оҕонньоттор, эмээхситтэр хоруу аттынан алаас сики сырыстылар, хоруу устун уу эбилиннэр эбиллэн түргэтээн, кыра оллуру-боллуру мэһэйи тоҕо солоон өрүһүспүт курдук дьон илиилэригэр түһэн дьулуруйа турда. Иннилэригэр түһэн, алааска урукку улахан күөлтэн ордон хаалбыт көлүйэ аттыгар кэлэллэригэр хоруу уута хайы-үйэҕэ кутуллан күллүгүрүү-халлыгырыы күүгэн аллан баргыйа сытар эбит. Тохтоон одуулаан турдулар, субу кинилэр көрөн турдахтарына көлүйэ иитэ кэҥээтэр кэҥээн истэ ол урукку уу кытыытыгар кыра үрдэл соҕус сиргэ баар сылбаҕынан отунан оҥоһуллубут отуу сыыһын уу эргийэ барда. Ити Бечехов кус маныыр дугдата. Кини бу кэнники бириэмэҕэ үлэттэн адьас тэйэн кустуурунан эрэ дьарыктанар буолбута. Өр-өтөр буолбата уу уу отууну бэйэтин ылла эмискэ отуу үрэл гынна, саа тутуурдаах киһи ойон турда да ууну кэһэн уҥуор сүүрдэ. Хонууга тахсан дьонтон арыычча тэйиччи уу кытыытыгар турар Михаиллаах Маринаҕа кэтиллэ түстэ. Утуйа сытар киһини ууга эппиэттиэххит, эппиэт диэн иһэн дьон күлсэн тоҕо барбытыттан тохтуу биэрдэ уонна түүл дуу, илэ дуу диэбиттии хараҕын туора-маары хотунна, тула көрүннэ, онтон дьэ барытын өйдөөтө быһыылаах, сапсыйан кэбистэ, уора-кылына умуллан умса көрөн дьон хараҕыттан дьалты хаамта. Уйбааҥҥа Дьокуускайга телеграммата ыытыаҕыҥ диэтэ ким эрэ хантан хатан саҥата «Саамай сөп, колхуостаахтар барыбыт ааппытыттан махталла биллэриэҕиҥ» диэн дьон хаһыытаһа түстүлэр. Уу эбиллэрэ түргэнэ сүрдээх, дьон кэннилэринэн тэйэн биэрдилэр Михаил абылаппыт курдук ууну одуулаан турара. Үгүс күннээх, түүннээх, күүрээннээх үлэ түмүгэ бу буоллаҕа. Үчүгэй даҕаны, бэйэ үлэтин үтүө түмүгүн илэ хараҕынан көрөн астынар. Кини кэннин хайыста. Ити тураллар кытаанах Тан чаҕыйбатах бу үтүө суолу айбыт-оҥорбут айылҕа күүһүн утары күөн көрсөн кыайбыт эдэр санаа эрчиминэн үрэх үлүскэн сүүрүгүн өҕүлүннэрэ туппут туйгуннаахай доҕотторо, дьүөгэлэрэ. Ити тураллар аймах-билэ дьоно-сэргэтэ, ити турар Бечехов Михаил кини диэки көрбүтүгэр анарааҥҥыта киэр хайыста уонна таҥаһыттан-сабыттан уу чоккуруу-чоккуруу тыа саҕатын диэки хаама турда. Аттыгар тоҥолоҕунан бигэнэн Марина турар. Марина. Михаил кинини кытта өр бииргэ үлэлээбитэ. Маринаны кини үтүө үлэһит эрэ курдук билэрэ. Михаил холхуоһун биригээдэтин кыргыттарыгар биир тэҥник сыһыаннаһара. Кинилэр бары үчүгэй дьоннор, үтүө үлэһиттэр этилэр. Марина буоллаҕына Михаилтан хайдах эрэ арыый тэйиччи турар курдуга. Кинилэр икки ардыларыгар быыһыыр бөҕө истиэнэ баарга дылыта. Марина орто үөрэхтээх, фельдшер кыыс, Михаил кыра үөрэхтээх, хара үлэһит эрэ буоллаҕа дии. Оттон билигин, билигин кинилэри араартаабыт, тэйиччи туруортуур истиэнэ суох. Билигин Марина үтүө үлэһит эрэ буолбатах, үтүө доҕор, истиҥ чугас киһи, туйгун уол доҕор курдук истиҥ. Суох ити өссө дубук, эдьиий балыс курдук чугас, суох ити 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 да итэҕэс, быһата, үтүө күндү кэрэ Марина, субу үөрүүлээх мүнүүтэҕэ киниэхэ үйэ-саас тухары умнуллубат сылаас тыл эппит киһи, туох диэн Марина, Михаил кини тоҥолоҕун ытыһынан ыга тутар арыый да нөрүс гынан төбөтүн кыыс кулгааҕар чугаһатар, бу кини Сүүһэ кыыс баттаҕын таарыйан кычыгылатар, кини аргыый сибигинэйэр, «Суруйаар, суруйуом!» Эн эмиэ, Марина биллэр-биллибэттик уоһун хамсатан хардарар. Михаил махтаммыттыы кыыс диэки көрөн кэбиһэр. Уонна тугу этиэххиний, бу киниэхэ туохтан да чугас, истиҥ буолбут аттыгар турар киһитин сүрэҕэ. Битигирэччи тэбэр тыаһа иһиллэр. Михаил санаатыгар кыыс да сүрэҕэ, кини да сүрэҕэ тэбис-тэҥҥэ тэбэргэ дылылар. Кырдьык оннук. Ити элбэҕи тылынан сатаан этиллибэти этэр. Үөрэнэ барыахпыт, диир кыыс уонна төбөтүн уол санныгар өйүүр. Ити хаһан? Биллэн турар, сэрии кэнниттэн, кыайыы кэнниттэн эргийэн кэллэххэ. Ама, хайдах эргийэн кэлиллиэ суоҕай? Барыахпыт, иккиэн, диир Михаил кыыһын тоҥолоҕун күүһү күүһэ баарынан ыга тутар, ону бэйэтэ да билбэт. Бука, ыарыылаах баҕайы буолуо да, кыыс айыкка диэбэт, арай кини диэки көрөн кэбиһэр уонна мичээрдиир. Мичээрдииллэр дьон барыта, оҕонньоттор эмээхситтэр, уолаттар кыргыттар, дьахталлар оҕолор. Кинилэр иннилэригэр өҥ-быйаҥ, уйгу уута, кэрэ кэскил килбиэннээх суола буолан нэлэһийэ кутуллар. 1948 сыл.